Welcome to the grand semifinals. Hey Sheaves, I'm super excited. I mean, watching these players and how they talk about each other and how much they respect each other, we're in for a treat here. Oh, absolutely. I mean, you can definitely feel the respect. But I also want to go back something that DM said in an interview. He said that he doesn't see the players, he sees kind of heroes, which I can definitely see what he meant by it, because in every single game, you don't really care whether this is some guy named X, whether that's whatever his name is. You're like, how do we counter certain heroes? Maybe you need to, it's pretty basic, but definitely something to make yourself easier when you're playing on the stage to relieve your hello ဒီနေ့အကောင်းဆုံးပွဲကတော့ကျွန်တော်တို့မကြာခင်တော့စတော့မယ်နိုင်ဝါတဲ့အသင်းကတော့ champion ပါဖြစ်သွားပြီလို့တော့ပြောရင်လည်းပြောလို့ရတယ်เนาะဘာဆိုတော့အောက်ကဘကုန်းကကောင်းတယ်ဆိုပေမဲ့တို့ကအဲ့လိုအချိုးချောင်လေးတွေကိုကြိတ်ပြီးတက်လာတာဒီဘက်တော့ Pvision Yandex ကြီးကတော့တော်တော်ကျန်းတယ်လက်ရှိနှစ်သင်းနေထားတယ်ကဲအဲ့တော့စပြီ draft ညီလေးဘက်မှာတော့နေရင်လည်းကွာ Yandex ကောင်းနေဆိုပေမဲ့เนาะ Pvision ကလည်းဒါနောက်ဆုံးဆော့သွားတယ်တို့နှစ်သင်းလုံးက champion ပေါ့လေဟိုရှေ့ပွဲကလည်းဒါဟို black မှာတော့ဒါ Pvision ကဝင်မဆော့လို့ Yandex က champion ပြောတာဒါပေမဲ့အဲ့ Yandex ကို Pari ရောဝင်ဆော့တဲ့ရှေ့ Dreamly လား PGL လားကြတော့ကျွန်တော်တို့ Pvision champion Get his hands on that one. It's first pick going the way of Yandex, and they've banned out the Kez, the Largo, and the Lone Druid. With the second pick going then Pvision, and we have Undying, Treants, and Center. ကဲတော့ကျွန်တော် Undying เนาะ Melody ကို rest ပေးကြပါ Treant ရောရှုပ်လို့အဲ့ Undying နဲ့စိုးနေတာမနေ့ကပွဲလေးဗမွန်နှစ်ပွဲလုံး Undying maybe slightly more because he just lost Undying နဲ့စိုးကြပဲ since he entered the pro scene. This was his go-to hero if things didn't go too well. ဟိုမှာတဲ့အချိုးချောင်ပြောချင်တာအဲ့လိုသဘောများပောက်သွားသလားမကြီးတော့မကြီးပဲပေါ့ဒါပေမဲ့ဟောပုံမလင်းလင်းဝေဖန်ရရင်တော့လေအဲ့လိုမျိုးကြီးတော့ဖြစ်တော့ဖြစ်သွားတယ်ပုံတော့ငါမလည်းဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးခုန visit game ကလည်းဘာမှမလုပ်နိုင်Yandex နဲ့ Pari ကိုကတော့ Pari ကြိုက်တယ် Yandex ငြိမ်နေဆိုပေမဲ့သိမလားနောက်ပိုင်း Pari ရဲ့ stop ပေါက်ကအဲ့လိုတော်တော်လေးထားကြလာဟိုစစ်တန်းနေဆိုမျိုးစုံရလာတယ် carry အထောင်ရယ်ပဲမဟုတ်အလဲလားနော်တဲ့လားအဲ့လိုမျိုးအငြိမ်လားမှန်းလားလိုက်ချလားကုန်ပြက်လာပေါ့တော့ no way ပြောတာကိုလည်းစိတ်ဝင်စားပါပါတယ်လက်ရှိသူတို့ကဒါ Papi ပြောတဲ့အတိုင်းအကုန်လိုက်ဆော့နေတာ Papi ကသူတို့ Pvision အကုန်လုံးပြောင်းလဲပေးထားတယ်အဲ့ဒီအပေါ်ကသဘောရမ်းကြတယ်လို့ပြောထားတာဆိုတော့နောက်ချင်းနောက်ဆုံးသူတို့ဝင်ပြိုင်တဲ့ tournament မှာလည်း Pari က champion ဆိုတော့အားတော့သူတို့ရဲ့စိန်ခေါ်မှုကြီးမားတယ်ပဲပြောရမှာပဲ Esports ကဒါ Papi တို့ no one တို့ရသွားခဲ့ဒီတစ်ခေါက် TI ကတော့ဒါ Pvision က favor တော်တော်ဖြစ်သွားလောက်ပြီကဲအဲ့တော့ဒီဘက်ကတော့ Yandex ကျွန်တော် Dexia နဲ့တော့စထားတယ်နည်းနည်း DS န်တော့ဘန်းကန်လာရဲ့နောက်မှာတော့เนาะသူရဲ့နောက်ထပ် hero တစ်ကောင်ဖြစ်တဲ့ Dexia ဆိုပါဦးဘာညာတွဲပြီးတော့ Clover တို့เนาะအဲ့လိုမျိုး Deska တွေပါတယ်ရှိတော့ရှိတယ်တော့Also, by having the Darkseer, they break half of the Earth Spirit plus Darkseer combination that Pvision are so good at. Yeah, a lot of the teams don't really respect Darkseer when it comes down to picking SF straight away. It is not a counter in lane, it is countered throughout the whole game because you are creating a strong illusion. ဒီဘက်ကတူနီနော်ကျွန်တော် Dexia ကောင်းလားကောင်းတယ်အဲ့လို free တွေပါရမြမြရှင်းလိုက်လို့ရတယ်တူနီကြတော့နော် easy အဲ့မနေ့ကလည်းအဲ့လိုမျိုးလေစကေတာတို့အဲ့လိုလုပ်နေတာအဲ့ဒါကြောင့် win run ကို carry ပို့ပြီးတော့ဒီမှာ Dexia နဲ့တိုင်မျိုးကလိန်းတုတ်လိုက်တယ် You can't really threaten in the lane to be killed with the Darkseer +1. He's way too tanky. His strength gain is 4 per level, which is all time favorite ထဲမှာ no one ဆိုတာပါတယ်နော် no one miss ဆိုတာလေတကယ်ဟမ်နှစ်ပေါင်းများဆိုတာကျန်းနေတာရှားတယ် no one လို့ consistency ရှိရှိဆိုတော့ Dota မှာဒီတစ်ကောင်လောက်ရှိတာTI2 တွေကကွာ TI2 3ထား TI3 လောက်တည်းอ่ะဟို TI ဘယ်လောက်ဖြစ်ပြီ6သင်းလားဖြစ်သွားပြီ6သင်းလား7သင်းလားအဲ့လောက်ကြီးကဘယ်ကောင်စော့နိုင်လဲပြော73နှစ်မြစ်ပဲနော်ဘယ်သူမှမရှိဘူးဟလားas a 4, I mean, you have one of the အဲ့တော့ no one ကလည်းအဲ့လိုအရန်တနာကိုကောင်းပါတယ်စမေးတို့ Miracle တို့နဲ့တူတူပေါ်လာတာဆိုတော့သူ့မှာသိရမလားဟိုနှစ်ကောင်ရှင်ပြီးတော့လူကြိုက်မခံရအောင်ဒီကောင်ကြိုက်တော့ကြိုက်ပေမဲ့ဟိုကောင်နှစ်ကောင်ကတော့ပိုလူကြိုက်များတယ်နော်ဟုတ်တယ် TI ဒီမှာ TI 15ဖြစ်သွားပြီကိုကဆိုတော့73နဲ့12နှစ်လောက်နော် bit တစ်မျိုးနဲ့ဆိုတာ no one off carry ပါညာနည်းနည်းရောင်းနေဆိုပေမဲ့ခဏပါပဲအဲ့ဒါသူမေးတော့ဘာလို့ ਨੇ အသင်းဖွဲ့တော့ကတော့ no one carry ဖြစ်သွားသေးတယ်ဟုတ်တယ် notice နဲ့ DN စုပ်ရည်လည်းရှိတယ်ဒီပွဲကတော့မိုက်တယ် final ထက်တောင်ကိုကကြိုက်သေးတယ်ဒီဘဲကောင်နှစ်သိန်းတက်တက်အသိမလားအမုန်းနဲ့ဆိုအဲ့လောက်ကြည့်မကောင်းဒါပေမဲ့ Pari နဲ့ Yandex ကျတော့တော်တော်မိုက်တယ်
good, just not good enough to be banned. ကဲတော့ဒီဘက်က Bane ban နေပြီးတော့ keeper လေးကျွန်တော်တို့နော်တေချာလေးတော့ ban ထားတယ်အဲ့လိုပပီးကြိုက်တဲ့ hero တွေပေါ့အဲ့တော့ IO တွေဘာလို့ရှိအောင်မစောင့်ကြည့် IO တိုင်နေအမေဒီကောင်ကြီးကလည်း Dexia ပစ်ထားတာဆိုတော့ဒီ IO ကြီးကိုတမင်ဟပေးလိုက်တာလေဖြစ်တော့ဖြစ်မယ်ပပီးရဲ့တကယ်ကိုကြိုက်တဲ့ IO ကြီးကတော့လွတ်နေသေးတယ် no one တဲ့လားဒီကောင်မလေးဆိုသေးလားနော် Is there any particular hero you game sense တွေပါရှိတယ်တကယ် no one ကိုအားပေးတင်တာ TI လေးရသေးခြင်းနဲ့ကွာဖတ်တီးလေးကိုဟုတ်လား plans to ban out the Earth Spirit if they don't want to pick no him? one ဆိုလေစူးစမ်းနေဒီကောင် TI လေးတော့ရသေးခြင်းနဲ့ no one Is that a strong enough combo to ban if you're not planning on picking it? I think Earth Spirit အဲ့တော့ DM နဲ့ notice ကတော့အပြန်လန်စုပ်ရချင်းရမယ်ပါရီကလည်း DM မလို့ခြင်းဘူးဒါပေမဲ့ Yandex ကတော့ဘယ်လိုပြလို့ notice ကို kill လဲတော့မသိဘူးကိုစိတ်တင်တော့အဲ့ trade မှာ Yandex ကပတ်စံအများကြီးရမှာသိရမလားအဲ့တော့သူတို့ကလည်းပျော်ပျော်ကြီး trade လိုက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောပဲကိုစိတ်တင်တော့ I do think for the Stark အော် DM ကိုဘယ်သူမှမခေါ်ခြင်းတဲ့အချိန်ကြီးမှာဟို notice ဆောင်ဝန်းနာမည်ဟော့နေတဲ့အချိန်မှာ trade ရတာဆိုတော့ Yeah, so far Yandex တော့အဲ့လိုပတ်စံတွေအများကြီးရမှာတယ် play any melee heroes. He has been playing exclusively range ကဲ support. အဲ့တော့ပွဲရတော့နော် with Darkseer, not in a sense or you're ရေးတော်တော်ကြီးပါပြီ with the Iron Shell on Rough face, you, yeah. but also just for to stabilize lane instead of just completely ဒါပေါ့ bro ကြီးကနော်လာပေါ့ဒါကြီး like position force melee oriented heroes. Definitely gonna be Clockwork, definitely gonna be Tusk. အားကြီးအခုမှပဲရောက်လာတော့မျောနေတာဒါကြီး The hero has everything. Hoodwink, this hero just stabilizes quite a lot of off lanes. It gives you everything, good laning stage, good scaling. ဟို hero ပဲကြည့်ရမှာဆိုတော့ no one ဒီပွဲဘာဆော့မလဲ Yeah, you pick our blind and now you have this kill combo. ဟောဒါပေမဲ့ပြောမဲ့လာပြီးတော့ Chia Junior နဲ့ကလည်းကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့အဲ့လို After the laning stage ဟိုအတာကြီးတော့ဆော့လို့ရမှာမဟုတ် Chia Junior မြစ်ကလည်းလက်ရှိ mid ထဲမှာတော့ GPK Chia Junior no one မျှတယ်ပြောရမယ်ကျန်တဲ့3ကောင်ပါလေနော် Chia Junior ရဲ့ invoker တွေဘာတွေဆိုလဲကျွန်တော်တို့တော်တော်ကြီးကောင်းနေတာဆိုတော့ပြောလို့မရဘူးဒီပွဲလဲ like we saw ဒီကောင် invoker တွေဘာတွေဖြစ်ရင်ဖြစ်သွားနိုင်တယ်အခြေအနေက one good movement would just equal a tower in the early game. ဟိုကတော့ဒီပွဲပါရီတော့ပိုကြိုက်တယ်မဟုတ်ခုနကကိုပြောလို့ပေါ့လေ bias နည်းနည်းလဲပါတယ်ပါရီကိုဖြစ်ထုံးစေချင်တာဒီကောင်လေး Quite a lot of times we do see Snapfire Clockworks just being paired up together. Beastmaster Coddle in the lane that also ခုနမြန်ဦးတဲ့တဲ့အာကြီးတွေပါလာတော့ plus Coddle. Any kind of these 1-2 combos is gonna feel nice. မားနေလို့ပါတားကြီးရတယ်နော်ရှိသေးတော့ကွာ So you're never gonna lack damage between နော် these. နောက်မလုံးနဲ့ Pvision has banned out the Lina, and they took a long time to think about Die that. dingen er precies, Only hè, nou Red melon Shadow nee, Fiend hoor. was in that same conversation. It does seem like both teams ကဲတော့ဘာရွေးလိုက်မလဲကျွန်တော်တို့တက်စကာလားဟောရမရာနာဟုတ်တယ်မရာနာတက်စကာဖြစ်လောက်တယ်အတူပဲလက်ရှိတော်တော်ဟောနေမရာနာတက်စကာ come up with proper answers to what they throw at each other. As we got the Mirana picked up by Yandex. Yeah, Sox has looked incredibly good on this hero, more so than any other Mirana in this tournament, in my opinion. Maybe with Save as well being in that conversation, but there's no setup right now for her. တော်တယ် She does over look best when she's played ပြောလို့တော့မရဘူးအခုက 2C တွေကြီးပဲဖြစ်နေ so တောက်ချက်တောက်ချက် Earth ကျွန်တော် Spirit တို့ doesn't do that for her. နော်ကြည့်ရသလောက်ဆိုရင်ပွဲတိုင်းက 2C တွေကြီးပဲ Big fan with နေ့တွေကလည်း 2C တွေကြီးပဲ Mirana, but also you have Iron Shell on you. You buy Mage Slayer with your Flame ကဲ Guard. တက်စကာလေးတော့ကြိုက်တယ်ဟေ့နော်မရာနာတက်စကာဆိုရင် Dexia နဲ့လည်းကျွန်တော်လိမ့်နေပါညာတွေ့ဒါပေါ့လက်ရှိဟောနေတဲ့ supporter ဂျီကိုပဲ Dexia Mirana Just one of the best pairings overall with the Darkseer. It တော်တော်ဟောနေတာအဲ့အတွေ့ကြီး has been very, very good. ဟိုကျွန်တော်မြန်မာချတဲ့ battery ဆိုလဲဆောင်းပါတယ် Dexia Mirana နော် smoke gun တို့ပါတော့ Like his scale, ability to take down any tanky hero, Tiny is ကဲအဲ့တော့ပါရီနေနဲ့နည်းနည်းကာတဲ့ကောင်တွေပါပြန်ဆော့ with the tag team, that's never going to be a problem. Yeah. လက်ရှိ I ကတော့ do ဟို feel ဝင် like တိုင် Watson has to be thinking about Terrorblade now that he has this tusk. Just No, that Amber. burst No, damage no against one. the Tiny. ဟောင်းနေလက်ရှိ meta မှာတကယ်ဟောနေတဲ့ Such a hero good ပဲ one-to-one carry matchup. I mean, you could throw in any ranged hero, but Watson does love his Terrorblade on 18, his PL on 18 if it's possible. Maybe not with the Ember coming in. And we've seen, like Yandex picked up Tusk plus Mirana. သူတို့က good luck thisပါဝေးရေ season, okay ပါ well အိုင် against Falcons. Yesterday, it looked extremely strong because of the hero pairing, because you can always play Good luck ချင်ပါတယ် together. You have the combination between two of you. You can always play with the mid laner. ကဲတော့မတဝဲ Does လို့ feel nice. On the other side, Dark Willow, a hero that maybe coming into this tournament. ဟောဒီဘက်ပါရီကတော့ Poppy ကအဲ့လို meta hero တွေတော်တော်ဆော့တယ်ပြောရမယ်လက်ရှိ၄ကောင်က meta hero တွေပဲကျွန်တော်တို့ဟောတဝဲလို့ဟိုးဝင်တကယ်ဟော့နေတဲ့ 4 တွေပြီးတော့ Amber ပါညာနဲ့ with the bigger AoE on Terrorize. Vodka so much in terms of scaling. Like ပြောလို့တော့မရဘူး Vodka လေးဆိုလည်းကောင်းလောက်တယ် Sunstrike နဲ့ Dexia Mirana position 4s with the AoE control. You would rather see ဆိုတော့နော် Vodka လေးတော့မစိုးပြီးတော့ Vodka ကတော့ Pvision လောက်နီးနီးနော် Vodka ကြီးထွက်လာရင်တော့ Party Game 1ကနေသွားနိုင်တယ်ဒီပွဲ I think Man, Nightcrawl's oh, has Slada, just man. a little, but it is funny to Yeah, see darling, them don't know, playing don't on show. the same team. I don't think that ကဲ Junior ဆော့တဲ့ hero တွေမှာတော့ power bar Pretty Slaughter similar to what was happening in the previous
patch where we Slaughter could be Dexia. playing Rubik, so some Yeah, Templar teams up, man, my army. these two are Templar so they're good gone, that maybe. we might even take them together in the same lineup. ချီယာဗုတ်ကကိုလည်းဗုတ်ကမြတ်ထွက်လာမလားမဲစလာတော့လည်းကောင်းတော့ကောင်းပါတယ်ဒီကောင်ကအဲ့ At this stage, you just have to counterpick it. And ကိုနေ့က sprint နဲ့ပွဲရဲဆိုလေစလာတော့9Z လား 8Z လားနော် idea for counterpick. အောက်လျှောက်လိုက်ရိုက် Just move towards the Slardar to punish the spirits from the mid lane, and CJ has looked the best out of all of the mid Slardars in this tournament. Well, we got 2 picks needed still at the end of it all, as we are now in the final ban phase. On the side of Yandex, it looks like we are still needing a hero for Watson, and if he's gonna lane with a Tusk, we're probably gonna see some ranged carries being banned out. Shadowfiend and Drow both still in the pool for now. On the other side, we are looking for a hero for Notice, the offlaner of Pvision, and we already have Dawnbreaker removed from the pool to make sure he doesn't get his hands on that. Yeah, Dawnbreaker would have been a great hero for him because it counters a lot of the ranged heroes on lane, like the SFs and the Drows. I do wonder if Terrorblade is in contention. I mean, I feel like every carry player. ကိုကတော့ဒီ၄ကောင်မှာတော့ draft ရဆိုရင်တော့ Pori drop ကတော့နည်းနည်းတော့ But they also တာတယ်လို့ခံစားရပါတယ်စလာလာ Dexia နော်ဒီဘက်က Amber တွေပါတွေကလည်းရှိနေဒါပေမဲ့အဲ့လို Yandex က drop အားသာကြကတော့ damage တော်တော်များပြီးတော့တည်ရမယ်အဲ့လိုအားဒီပိုင်းတီးတုံးအဲ့လို smoke ကနေပါဆိုလဲမိုက်တော့မိုက် stat လည်းတအားတော့များ really matters. You're gonna be ကဲညီလေးတိုင်နေခံနိုင်ရှိဖို့တော့မျှော်လင့်ပါတယ်နော်ဒီပွဲ school carries, which a lot of teams do go for. I would be okay if they go with something like maybe like a Clinks, maybe potentially. duration over တော့ကောင်းတယ်နှစ်သိန်းလုံးကဆောင်းဝန်းလက်ရှိမှာထောင်းနေတာဆိုတော့ ဟိုစောစီပွဲပြီးမယ်လို့တော့မထင်ဘူးဘယ်သူတတ်တာ synergy that they have with Slardar. ခြေပွဲတွေလည်းအကုန် under တွေပဲဝင်တာတော့ကိုယ်စိတ်ကျင်တော့ duration ရော KO ပြန် over ပေးမယ်တင်တာပဲဒီပွဲ 3 or 4 hits. ဟို quality ပွဲလေးတည်းရမှာကောင်းကောင်းလေးကြည့်ရပြီးတော့ To Clinks, just because I think Clinks is susceptible to tossbacks, whereas TA, you're just going to be taking those objectives way earlier and bursting that tiny faster with Slardar. here let's bit But looking at Yandex's draft, they have this first pick Darkseer, and there's no. Did you 1080ပဲလေ bro outside of Pvision, outside of picking a strong laner in Tiny, like there are no 1080ထားထားပြီးသားအော်တက်မလားမပန်းဟိုသွားပြီဗောပါရီရဲ့မင်းတို့ကမခန့်တာပဲနော်နေကောင်းပါပြီ two items. This ကဲ Yandex on ရင်ကတင်သွားပြီကွာ Yandex Templar ယူတမင်လွတ်ပေးလိုက်ခုနကတော့ကိုပြောနေတယ် Solana Task က Dexia နော် Templar ကြီးကဘန်းတော့ဘန်းတင်တယ် Poppy ရတာတော့မဖြစ်သင့် A lot of damage. This ကျန်တဲ့ Shadow Fiend တွေပါရှောက်ဘန်း TA Slardar. အမှနေကောင်းပါပြီ TA Solana ဟိုမှာဟမ် Task ကနဲ့ Extra bit of like evasion coming out from this one, the shadow realm, so you ဟာ have သွား some တယ် protection. Templar For the off lane, အဲ့တိုင်နီရမတန်တော့တိုင်နီလို့ဒမ်မီအောက်ဖို့ကျန်တဲ့ကောင်ကအဲ့ Templar နဲ့ဆိုတော်တော်နှိမ့်ချတာ guy that is sitting at 1.3 average deaths per game. So ကဲနောက်မှာ end law နော်ကျွန်တော် Templar refreshing ပေါင်းညာနည်းနည်းဖြတ်ဖို့အတွက်ပေါ့လေ controlling what they အဲ့တော့ကောင်းတဲ့တစ်ချက်ကပြန်ပြောမှရင်တော့ပါပီးကတမင်လွတ်ပေးပြီးတော့အဲ့လို Sapura နှစ်ကောင်ကတော့ Templar တော်တော်ထိန်းလို့ရတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် Amber လည်းဒါ refreshing နဲ့ဖြတ်လို့ရတဲ့အနေအထားမှာရှိတယ်ဆိုတော့ဒီမှာပါပီးကတမင်လွတ်ပေးပြီးတော့ want to be doing in တော့ကျွန်တော် Waxen ရဲ့ Templar ကိုတော့ဒါ respect မပေးလိုက်တဲ့အနေအထားကတော့ပြောလို့တော့ရပါဘာလို့ဆို Templar ကတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ gain ကောင်းတယ်ဆိုပေမဲ့ Purification မဲ့ hero တွေက Templar ကိုထိန်းလို့တော့ရ Shivas from any Amber တဝဲလို့ you're going to be buying is going to feel အမဟူးဝင်ဆိုတော့ yeah, even an early Crimson. Templar အရင်ပြခွင့်ရဖို့ကလည်းထင်လောက်တော့မလို့အဲ့တော့ဒီဘက် Sapura တွေနဲ့တော့ဆိုင်တော့ဆိုင်နေဒီဘက်ကဟို Melody တို့ ကျွန်တော် Saxa တို့ဘယ်လောက်ဖန်နေပေးမယ်ပေါ့ဘာသာ If any play is made, you have this gate to come in. ဖပီချေရကငါဖန်မှုမင်းပါဟုတ်ပါအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ Whatever it's called. လိုပြောရမလဲနော်ဒိုတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ data တွေရဆိုတော့ Waxen Templar ဆိုတာဘယ်တော့မှဘတ်ကန်လို့မရဘူးနော်ကိုပြောထားသလိုအဲ့တော့ကိုတော့ game 1 Yandex ပဲတော့ကြိုက်တော့တဲ့ဒီပွဲစားတော့ Pari ထဲမှာပဲဒါပေမဲ့ Waxen Templar ဆိုတာဘယ်တော့မှဘတ်ကန်လို့မရ I ဘူး think Pvision rounded it out very nicely with the Underlord. It fits in very well. Both drafts look very Okay. strong, and it feels like for me, Yandex's is more tempo based, so they need to kind of get the Oh, ball no, yeah, rolling but- and take every single objective, whereas Pvision are content to, you know, sit back and maybe pick their fights more carefully, respond to things. both drafts they look very very solid. Waxen Templar ဆိုတာဘယ်တော့မှဘတ်ကန်ကိုမရှိ and Slardar can do. This is also Watson Templar Assassin that we're talking about. He is the best Templar Assassin player in the world. He just really shines. ဟုတ်တယ်ရရင်လည်းကပါပေါ်ကြီးနော် because he's going to be pushing မာတော့မှာ dominance, Separate တို့ Pari တို့ပါ maybe slight edge to ပေါ်ကြီးနေကြ Yandex, but I feel like both of the teams kind of got the draft that they wanted in this.
How are we feeling on timings? What are we looking for here? If you're saying that Pvision is happy to sit back and farm. ကဲတကယ်မိုက်မဲ့ပွဲပါဒီပွဲကတော့ Effie, do you think that they have what it takes to, if this game goes, you know, the 95 minutes that Milos wants it to go, do they have the advantage there? Yeah, I do think so. And by sit back and farm, I don't mean play defensively the whole game, because if they're giving away Tormentors and Roshan objectives to TA lineups, she's going to snowball out of control. But they don't necessarily have to take any bad fights in that 10 to 15 minute period of the game. So just make sure that they're able to contest around these key objectives, and I think Pvision are in a good spot in that case. They can pick and choose their battles. Absolutely. I mean, this is just an insane amount of အော် damage. ဒီရန်နဲ့ notice ကြားရလဲကျွန်တော်တို့သိမလားအပြန်လဲအသိအောင်ကျုံးနေနေတဲ့စိတ်တွေကချိတော့ချိမှာပဲ Hero on the map and TA plus Larder are going to sorry off lane နဲ့ကောင်းလဲ sorry ရှင်းရ into Tormentor as ဘယ် off lane ကပိုကောင်းလဲเนาะဒီနေ့ဒီရန်နဲ့အားနေချက်ကတော့သူက hero ပူတော့နည်းနည်းကျင်းတယ်အဲ့လိုမျိုး Sandor တွေ Dex စီရတယ်သူဆော့တာများတယ်လို့ Pvision in our grand ဟောပြီးသွားရင်ကျွန်တော် Enigma တွေပါတယ်ရှိမယ်အမေဒီဘက် notice ကအားသာကြကြတော့ hero ပူတာကျဲ Have been eliminated. Falcons, Liquid Tundra. It's time for a new set of season champs. Pvision have been incredibly consistent, and this is the best. ကျွန်တော်ပပီးတကယ်လွတ်ပေးလိုက်တဲ့ဒါမှမဟုတ်ဘယ်မှမေ့သွားတဲ့ Waxan Templar ကိုเนาะသူတို့ကောင်းကောင်းထိန်းချုပ်နိုင်မလားတော့ Nobody beats. အဝါစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတဲ့အနေထားတစ်ခုအနေနဲ့တော့ရှိတယ်ဒီဘက် traffic ပြီးမှာ Have had a podium finish at every event they've attended, barring an errant PG of Wallachia. 9 tournaments of top 3. ညီလေးတိုင်နေဟဲ့အောင်အေးဒီပွဲကเนาะ တကယ်ကြီးတော့မိုက်မှာညီလေးတိုင်နေနဲ့တစ်ဖက်ကDM ကျွန်တော်ပြီးတော့ထိုးနေပြီနောက်က Aero setup တွေကြားမှာညီလေးနေကောင်းသွားပြီတော့DM first player ကဲအဲ့တော့နော်ညီလေးတိုင်နေရတော့စာရဲတော့ကျုံးကန်လိုက်ရပြီဟော Waxan Templar နဲ့ညီလေးရဲ့တိုင်နေနဲ့အဲ့တော့ညီလေး hero တော့မဟုတ်ဘူးကတိုင်နေဆိုတာနော်ပြောရမယ်ဆိုရင် We're still going to have a bit of a bounty split because we've seen these Darkseers have some issues in these lanes, but I feel like this is a lane thatသူခွင်းဖို့ကောင်းလဲရ Decision's not great with Mirana. ဒီကတက်တယ်နော် first blood လေးနဲ့ rank လေးပြေးစား You're just eventually going to try and get to the Dom. You can do some creep cutting, you can do some jungling, but it's not a high pressure lane. Satanic is going to free farm down here pretty much no matter what happens. So like, notice ခွင်းကတော့ပိုကောင်းတော့ပါတယ်အကျဲနော်အကျဲအဝန်းပါညာ could free up the Mirana to roam a little bit earlier. Maybe you go in towards that mid lane. Maybe you go top. Those are the two lanes that I can see going Yandex's way in this early game. If the TA and the Slaughter get off to a fast start, it almost doesn't. ဒီလေးတိုင်နေရတဲ့ဝင်ဝင်91နဲ့အမေကိုပြောလို့ပဲနော် Waxan Templar ဆိုဘယ်တော့မှဘက်ကန်လို့မရဘူး before the armor, before the မထည့်ရင်ကြော်သွားဟလားဘက်ကန်ရတာရဆောင်းအန်နေများ I think we should have seen more TA over the course of this tournament. I'm kind of excited to see what Watson can do on it here because I don't think this hero is broken by any means. I don't think it's the strongest state it's been in compared to some of the previous patches. But some of these games, it sneaks through the draft. Like people later pick these pucks or some of these melee heroes that get abused by the trap cutting. You're like, man, it looks like a great TA game. I think this is a solid TA game. It's not absolutely free, not S tier, but Watson is a master on this hero and he has a lot to play with here. So hopefully he can make it shine. Well, we'll see how he gets through the lanes, though, because this is a bit of a tough lane. You've got a lot of ways to burn through. အဲ့တော့ analog ကတော့ဖုတ်တယ်ရောနော်ဖြဲတော့ဖြဲတယ်ဒီမှာဒီ Waxan နှစ်ကောင်မဲစားတနိုင်ထိုင်လို့အော်တနိုင်နေပါကြပဲရောင်းပေါ်လာမှာ Waxan Creek ကောင်းကောင်းစားလို့မရဘူးပြ A lane dominant find position up against these two heroes. There's not much he can ဟု really တ်တယ်မရသေးဘူး And နော် if Pvision notice punishes က one hero in this game, I feel it's အဲ့တနိုင်နဲ့ like this is gonna be a rough one for ကဲ Mal. တနိုင်၄ကောင်နော်တကယ်တန်တယ် Creek နှစ်ဝေးမှာ Creek တစ်ဝေးလောက်ကြီးဖြတ်တနိုင်ပလိုက်တယ်လော You're gonna have to play into the pits, AoE avalanche, a chains, a bramble, a terrorize. The bushwhack is another AoE stun. Like there's so much AoE control for you to go in next to your heroes in this game and have impact as a Tusk. It almost looks impossible to ever get a snowball save off in the late game unless you have BKB on top of it. ရိုင်း Waxan Templar လေးကပြပြီလားမသိ The ဘူး reason why I think if you're Yandex, you want to get ahead in this game because if you're behind and you have to play defensive Come lanes on, and Miss rely Hart. on your two supports to kind of bail you out, I don't think it's possible. There's too many follow-up stuns. There's going to be a global AoE pit. Like you just can't disengage from these fights. So you either have to rely on a very strong BKB timing or just kind of gain an edge and never let go of it and abuse fast Roshans. And you certainly have a very low cooldown lineup that if they can get ahead, they can kind of just keep us with ဟော non-stop. ပေါ်တော့အသေးတန် game မှန်ပြနေ Waxan တော့ From what I assume. Creek တွေအကုန်လွှဲနေတာဟော Waxan ဒီပွဲ Tower ရှိက Creek တွေပါလွှဲတယ် You looked like he was going to take a lot of damage. Gets bailed out very nicely here. Chainmail already online for this Underlord though. A lot of early armor investment. I like it against this pure physical lane. It's going to pay off very nicely here.
And I think this game is going to come down to these two offlaners. Maybe this series. These two offlaners have had some crazy games over their runs in EWC here, and these teams are relying on them to help control the map. That's the biggest thing that I think they share in terms of similarities. They both play these dark seers. Oh no, မကလည်းကျွန်တော် Emma နဲ့နေမယ်ထင်ရပါမယ် no one နော်တဘာနဲ့ထိန်းစောနေလားအောင်မရအေးဆေးပဲစလာတာနဲ့ဟုတ်တယ် Waxan T ကတော့တကယ်ဘတ်မကန်ရဘူးကိုလေ That also gives them a lot of farm. ကိုပါရီချဖို့တော့မှအခုနည်းနည်းတွန့်သွားတော်ပြီဒီပွဲပြစ်သက်ပဲလုံးနေလုံးလိုက်တော့မူကတော်တော်ဒေါင်းနေတောက်ချောက်ဒီဆိုဝက်ကရှယ်မောင်းနေတော့သားတော့ပါရီနဲ့လိုက်ဖို့ပဲဒါပေမဲ့တမ်ပလာကြီးပြောက်သွားတော့ဟုတ်တယ် Waxan တမ်ပလာဘယ်တော့မှဘတ်မကန်သင်ဘူးဆောင်းဆိုလေဂိမ်းထိ damage ထွက်တာသူလောက်ကြည့်တယ်နော်တမ်ပလာဆောင်း It's just been too powerful for these two teams. What do you make of this Dark Seer lane? Because he's matched up against him. ဒီကဒီကာမှာဆိုလဲသူပဲဆောက်ရတာပါတမ်ပလာဘယ်သူမှအပတ်မလုပ်တော့အဲ hero At the same time, it feels like there is almost no value to the wall in this game. Pretty terrible wall game. Now you're using it as the slow and chaos in the fight rather than any illusion hero. Tiny is very good against Darkseer for a lot of these reasons. Hard hero to burn out with shells. The wall is not really effective against. ခုနကပွဲနေတော့ကွာတယ်ကွာဒီပွဲကတော့တကယ်မျှတယ်အကုန်လုံးကဆရာကြီးနေဆိုတော့ထားရင်းနေပဲဟုတ်လားလိန်ထဲမှာဘာမှနှစ်သိန်းလုံးကပျောက်သွားစရာအကြောင်းမရှိဘူး You get a nice courier snipe with some boots. အဲ့လိုဖြစ်နေရမှာမင်းဒိုတာပွဲတွေဆိုတာသိပါလို့လိန်တောင်းပျောက်သွားရင်ဆောင်းကြည့်ရဆိုတယ်ဒိုတာ Not going to be the best at being able to stop that. DM does lose the aggro there for a second. And this is going to be soon the time where Sox is going to be freed up to make rotation where he wants. ဟိတ်ကင်းကဒီပွဲကမျှတော့မျှတယ်တားလေးနည်းနည်းပေါ့ Pvision နည်းနည်းပါ55 45လောက် Secured this helm for DM before he leaves entirely. Thought you might have left. ကဲဒီမှာ DM နော်ကိုနှစ်ဝေးပါခေါ်ပါမှာ First blood injection, like maybe DM dies if you leave him, but easy fan if you can make something happen on the other lanes, it probably feels a bit better. As no one, he's about to hit level 6 for free on this Ember against a Slardar, and no pressure went into him at all to get here, so he's very happy with this situation, even getting aggressive. ကဲဒီမှာ Slardar နောက်မှာတောက်လျှောက် no one fire ram နဲ့ဆိုပေမဲ့ crash တွေအောက်မှာတဲတယ်မင်းနော်နှစ်သိန်းလုံးနေနေရတော့ဟျောင်းရေးကေးရကနေလေးတွေကနေတော့ Slardar လည်းတစ်ချက်စာလေးနဲ့တော့ escape တော့ဖြောသွားသေးတယ်မင်း into that mid lane, still holding on to it. ကောင်းတာတကူကတော့အပေါ်မှာ analog ရင်းနဲ့သူတို့ Titan 9နေတာ notice ကတော်တော်ကြီးမိုက်တယ်နော်ကဲဒီမှာ Aisha Douglas အောင်ဆုံးကျွန်တော်တစ်ချက်မပြောင်းအောင်ညီလေးရဲ့ ambulance ကြားမှာပဲကျွန်တော်အသက်ရှင်ခွင့်ရဖို့တော့မလွယ်ဘူးနောက်မှာတော့မလက်တေးကျွန်တော် snowball နဲ့ပြန်တော့ try မိထားပြီးတော့ကျွန်တော် online မှာလည်းဒီဘက်က Dexy က ion share တွေနဲ့နည်းနည်းတော့ pressure ပေးနေနေတာစစ်တန်းတွေကို Be careful on support, Satan. အဲ့တော့ပုံမှန်လေးကျွန်တော် notice ကတနိုင်အကောင်20ဆိုတော့နော် Templar ဒါ jungle ပဲသူ fan ထားတယ်လို့ပြောလို့တော့ရတယ်။အဲ့ဒီတော့ Waxan အဆင်မပြေဘူး။ You have a lot more map mobility to respond to some of these. ဟုတ်တယ် notice ဒီကတင်းအောင်ပြန်ကြဆောင်းဝမ်းကောင်းမှဒီပွဲကြီးဟာလား final ထက်ကောင်းမယ်လို့ခံစားရတယ် Slardar, Darkseer, TA, these are all heroes that naturally. မျှမှာအဲ့ဒါဒီပွဲအဲ့လို duration ကတော့ over 90တော်တော်များနှစ်သိန်းလုံးကအရန်ဟိုသူတို့ပြီးပေါင်ဖြစ်နေတဲ့နှစ်သိန်းဖြစ် It's a very strong Pari နဲ့ Yandex က across the map. Underlord can always ကိုပြောလို့ပဲပြီးတော့နှစ်သိန်းလုံးက champion ကိုစီဖြစ်တာလားအောင်ဆုံးပွဲမှာ Yandex က champion နော် Pari ကကျတော့အဲ့နောက်ဆုံးပွဲဝင်မပြိုင်လို့ဝင်ပြိုင်ရင်သူတို့အမှလည်းတွေ့ရင်တွေ့လောက် well here if you're Yandex. နော် Pari ကလည်းသူတို့နောက်ဆုံးဆော့တဲ့ပွဲမှာ champion အဲ့လိုမျိုးကဲတော့ဆို Waxan ဒီလိုမှဟျောင်းတဲတယ်မ fire strong နေတယ် For fear of being caught by just a single disable into the firestorm might be the death of him. Meanwhile, 7-minute wisdom shrines are coming up, and it does look like no one is a bit more free to rotate if he wants, but he has opted not to. So we're just going to have a split. No early aggression from either side, making an invasion or anything like that. Pvision way happier with just static lanes that the Ember's doing fine and the Underlord's doing fine, because there's not... ကံအများကြီးကျန်နေတယ်နောက်မှာဆောင်းတွေမှာထုတ်ထားတယ်အမတာ Razor တို့အော်လောလောဆယ်ခဏလေးဒီဘက်မှာ Chia Junior Aero လေးနဲ့တော့ Saxa ပြေးလေးတော့ကဲပေးသေးတယ်ဟျောင်းကြီးမင်းမှာတက်ချက်ပဲနော်မင်းနှစ်ကောင်လုံးကတင်လို့လေးနေနဲ့မပြတ်ဘူးဖြစ်နေအဲ့တော့ပေါ်မှာ Templar တကယ်မော့တာဟျောင်းကြီး notice ကဒါအသင်းဟောင်းဆိုတော့သိရမလားနော် Waxan ရဲ့ကစားကွက်တွေကိုတိနေလို့များလားကျွန်တော်တို့ analog ကြီးနဲ့ share ပြင်းနေတာပေါ်မှာကဲနောက်မှာ Tesca လေးပါရအောင် And he'll get it on the creep way. Will he get far enough? No wall အမေနော်မလို့တော့ကဲ left pick ကတော့တကယ်ကောင်းတယ် notice က lane လဲတာတယ်နော်အခုမှပေးနေပါရ 23 denies. Complete lane control. He's going to be a beast in this game. ဘုံနဲ့ VC ကအပြတ်ကြီးပဲ VC ဘာမှမလုပ်နိုင် Especially the supports. Even the Slardar kind of suffers. You need BKBs or you need to get to a point where you just overwhelm his armor.
entirely, which, again, when you're behind, it becomes harder to do. He can have a fast Lotus Orb. There could be Greaves in this lineup. Dispels are going to be great for both teams in this game. Chia Junior Arrow no one ခါရပြတ်တော့မပြောက် Flame Cap နဲ့အဲ့တော့မှကျွန်တော် AC Regeneration Room လေးကမရှိနေသေးတာဆိုတော့ Okay ကျွန်တော် share နေခဲ့တဲ့ 9 class ကိုတော့ကျုံးဖို့တော့စဉ်းစားလိုက်ပြီးတော့ပဲအဲ့တော့ Andalo ကျွန်တော် LD နဲ့တော့စဉ်းလာရဲဆိုမှချုပ်စရာ no one မကြံနေလို့ရှေ့မှာလဲ Okay notice ကျွန်တော်ဝင်းတုပ်ကိုမမြင်ဘူးထမင်းတုပ်ကိုပဲမြင်ပြီးတော့ဆင်းဖို့ကြိုးစားနေတဲ့နောက်မှာ Templar ဘောလုံးမှာတက်သိန်းနဲ့ share ပစ်ပေးလိုက်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော် Andalo အနေနဲ့ကတော့နော် plane တော့ရှောင်းသွားပြီမြစ်ကိုမျောနေတဲ့ချိန်မှာ Needed the experience as well. You can always go into the jungle or do stacks as a TA, but right now Darkseer is kind of taking your triangle, so you just have to exist up here for. ကိုကဒီဝက်ချောင်းလိုက်တယ်ပါရီထဲဖို့တော့ရွေးထားပြီးမှနောက်ဆုံး let's bit တမ်ပလာဆိုတော့ရန်တက်ကြီးလည်းမထည့်ချင်ဘူးကိုကပါရီနိုင်မယ်လို့ခံစားမိနေတော့လေဒါပေမဲ့တမ်ပလာကျတော့လည်းဘက်ကန်လို့မရဘူးဆိုတော့ or just the slow helping you disengage from some aggression. And it's DM who has quietly overtook the Tiny and the Underlord in net worth. မခန့်တာညီလေးတို့ရောက်ရေးဝိုင်းတော့ hair နေပြီ Evelyn လည်းမရှိတော့ဘူးဟုတ်တယ် DM ကောင်းနေတာတော့အသင်းအောင်နဲ့တွေ့တော့မှာဟုတ်တယ်နော်မင်းတို့မလို့ရင်တော့ကစ်လိုက်တဲ့ off lane လေးကတကယ်လုံနေပြီ network ထိတ်ဆုံးနဲ့ Yandex was struggling there in the first 6 or 7 minutes of this laning phase, but now ဝေးရ Telegram လေးမှာဒိတ်ခဲတွေပါရောက်နေတယ်လီကောငါစိတ်ညစ်ပါတော့မှလည်းအဲ့ထိုင်မန်းနေတာကွာဘယ်လိုရောက်လာမလဲ That's kind of why I wanted to see the Mirana leave earlier. တော့စိုးနေပြီ Darkseer's mega fat. He found some clutch kills with this Mirana. Now he ကစ်မ has ရမယ်သူဘယ်လိုကစ်ရ 2 urn charges, still has a blood grenade. ကတို့ဒိတ်ခဲတွေပါရောက်တာဒီအဲ့လောက်ကြီးတာ Power right now. and it's below gonna be you, quite a Lula, difference get of map control too, because DM is slowly Ah, going to so chip below away at this kaya. bottom tower. They're going to bring the Underlord mid to try and fight ဒီ this ဝင် room. မှန်းနေရ Big investment. Terrorize onto underneath the pit with the brambles out. That'll easily kill ကဲ Cheer အဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော်ဟောရဆလာဒါကြီးတော့ပြန်ရလိုက်သေးတယ် Telegram ကိစ္စရှင်းနေတဲ့နောက်မှာ into the mid lane, but it does pay off. Absolutely. The second you get caught in any of these little routes, you're going to get chain stunned forever. There's just no way to take advantage of mobility in this game as Yandex until you have. ဆေးမေးလိုက်လေမတက်နိုင်လို့လို့ပါတော့ Like maybe Greaves plus ကဲ Lotus. ကျွန်တော်တို့နော်ဒီဘက်မှာ Telegram ကိစ္စရှင်းနေတဲ့အချိန်မှာဟဲ့အောင်ဒီဆလာဒါတော့ short There's a short ပါ lot of gold to get to. So in the early game, you have to be wary of just getting caught. ကဲဒီဘက်မှာ Amber Trying to get aggressive with another Bedlam, low cooldown. It's going to end up in the bramble. နောက်မှာ Bushra နော်အချိန်ကြီးကဘော်လာတွေပဲစုထားတဲ့ Telegram မှာဆိုမှဒိတ်ခဲရောက်လာပါတ The ယ် same reason it's ကျေးဇူးတင် a ပါ terrible Tusk game. It also makes it a pretty အော်ဘယ်အောင်များဆောက်ခွင့်ဝင်ပြောင်းလာလဲမသိဘူး very dependent on their Oh, dude. mobility. Hate the lockdowns that Pvision is going to be thrown their way. So it's going to beအော်ရ no one ရကေးထပ်ပေးလို့တော့မရအောင်နော်ဟောရှိတော့နေ Slardar. We'll see if Malady Hey, ever man. gets a BKB of its own. I like Pvision's odds in a lot of the fights until those big items come out. Then this game will change a lot. But until then, they have spell advantage. The more they can force some skirmishes, particularly through this Ember, the more pain they're going to inflict on some of these heroes that just can't get out of the chain stun. Templar တပြေးပြေးတော့ recover ဖြစ်သွားပါပြီနော် Templar အပိုင်းဆိုတော့ Jungle fan ပြီးတော့ပဲအေးစေး Anna Slardar, obviously Roshan is a big advantage for Yandex when they hit that BKB timing and second vision နဲ့ကြောက်ပြီး I do wonder if Pvision will have the chance to take a Roshan. ဒီ game မပြောနဲ့စိတ်ပဲတော့တစ်ခါမှမစားဘူးဟုတ်လားပြန်ဝယ်ပြီးတော့ ဒီ game ဆိုတာဝေး Their lineup is not very good at doing it. No, this is not a Roshan priority lineup. ကဲဒီဘက်မှာဟဲ့ဖြဲလိုက်လား9 glass ကသူများ Jungle တွေပါလိုက်ရ Better efficient rate. ကဲအောက်လမ်းမှာ taxi ရညီလေးရဲ့ရိုက်ချက်တွေအောက်မှာတော်တော်မျောနေပြီ Analog တွေပဲဆင်းလာပြီးတော့ no one အကုန်စင်းကျုံလာရောက်ရေးအသင်းဟောင်းကောင်လေးရောဟမ်ဒီဟန် Surrounded and အောက်မှာအရင်ဖက်နေတယ်ဆိုတော့အကုန်စင်းလာကဲတောင်မှာလက်စာနေနေတော့ no one yeah, mid lane they're going to run down. Tesca လေးပါထပ်တော့ကျုံမယ် hit တော့နဲ့ကွာအဲ့မှာ Protection for it. Yeah, they got him. ဒီဝက်ဆလာနာမင်းလေးနဲ့ကွာတယ်လို့ပဲနော် notice အေးပြောရင်းဆိုရင်ဒီကောင်လေးတော့ထပ်မှားမြန်ပြီနောက်မှာ terrorize ကဲ backland တွေရောသွားပြီးအောင်ရေး maze တွေကို share တိုးနေပြီးတော့ပဲ Cheer Junior ကျွန်တော်အောက်လျှောက်ပြေးဖို့ကြိုးစားပြီးမှ CRN chain ဆိုရဲနောက်မှာပဲအိုး Annie နဲ့တော့ no one Damage takes ကဲကျွန်တော် hero game တွေတော့တောက်လျှောက်တော့ရသွားသေးတယ်နော်အခြေအနေကအိုးရော notice လည်းမပြောပါဘူး and complete. အဲ့ကိုကြည့်ရတော့အကုန်လုံးမျှတယ်ဒါပေမဲ့မင်းလေးနဲ့ကွာနေလားလို့လောက်ကွာနှုံးကသဘာနဲ့ထိန်းသွားပြီကွာဒီပွဲကတော့ This Slardar ရှေ့မှာရန်ကောင်းပါတယ်ဆိုတော့ Cheer Junior ဒီပွဲမှာလောက်ကွက်ပြောက်ချက်ပဲကျွန်တော် Slada vessel is dark. ပြီးတော့မင်းမအဲ့လိုတောင်းအသာကြီးပစ်ပြီးတော့မှာဟမ် That is exactly ပြန်မှာနှိမ့်သွားတာဆိုတော့မစ်ကတော့တော်တော်ကွာသွားပြီ
မမဆလာတာတာနေရမှာအမ်မာနဲ့ Yandex in a little trouble across the map. Too much mobility for them to deal with right နောက် now. ၄စင်လာမသိဘူးအောင်နားလိုက်တာ what This the TA is just not powered up yet. You're still looking for that Deso. You're still looking for the blink on the Slardar. Then this threat will come together. လေကင်းကပါရီဘက်နည်းနည်းတော့တာတယ်ဟိုအကွာကြီးတော့မဟုတ်ဘူးပါရီဘက်မှာ Satanic down. 55ရန်တက်45လောက်ဖြစ် Those armor items are online. But he has sat down here forever. You want to deny the ဆက်ဆန်တော့ဝေါ်တော့များတယ်နော်မရနာ Bait someone in for it. We saw the power of these tier 1s in our series yesterday. No doubt. It is a really nice objective to play around for as long as you keep it up, though. 9 HP, I mean, surely. HP Well, there's a limit, right? At Yeah, the same deny like time, Bobby, you know, finally it's gonna a- deny it. DM just keeps on kind of throwing help. အဲ့တော့မစပရစ်ဘက်တဲ့အစိုးရပြောသွားပြီအမ်မာနဲ့မော်စရီဟိုဗာလေဆလာဒါနဲ့ထင်ရမယ်အမ်မာမနေပါဘူးအဲ့ဒါကြီးတော်တော်သိတာတဲ့အဲ့တော့မဒီယန် Stuff anyway. ကျွန်တော် scam လိုက်တာတော့လုံးဝ right time လေးပဲဆိုတော့ဒီဘက် Shrion Winston ကိုလာ chase မယ်ဆိုတော့သိသွားပြီနော်အဲ့တော့နှစ်ရုံလုံးပေးမှာလား And it does mean it's တကယ်ပေးတယ်ကွာနော်မစ်ကလောက်ကွက်နေတော့သိရမှာဒီဘိုင်းနေကြတော့နည်းနည်းချရတာတိုင်တော့ပတ်တော့ပတ် Little timings here. And ချီယာဂျူနီယာဒါကမရသေးဘူး stronger right now, so even if the item timings are the same, you're still advantaged in these fights. You just can't get impact out of your Tusk Marana here. yeah. Yandex တစ်ကတော့ဒီဘက်ပြောခတ်တယ်ဒါပေမဲ့ the read. They ကို made သာ the ဆိုရင်တော့ decision. Yandex ပဲနေမှာ I think they made the overall call. We Other should than fight right now. Waxan တန်မလာကလုံးဝကိုကဆောင်းဝမ်းဆောက်တင်ကြည့်တာနော်အဲ့တော့ There's the blink dagger on တကယ်လည်းအားကိုးလို့ရသူ့တန်မလာလေဂိတ်ဒီပြီးတော့ဒီပွဲကတန်မလာ You still kind ဟို of တဲ့ want ပပေးထားတယ်မစလာလာတဲ့ Dex CI Dex ကာတွေနဲ့ two boots, You right? can get pickoffs now. You can threaten some of these cores pushing the lane. Waxan ယုံရင်တော့ Yandex ကောင်းပါတယ်ဒီပွဲ You're gonna go there and slay him. The Ember mid might be a tough grab. You'd have to chain stun him with an arrow. Likely to threaten no one here. It's kind of same with the Tiny, who, by the way, is about to have a full Shadow Blade. They're gonna go for the Underlord, but it's not in a ကဲစလာလာထဲကပါလာပြီ notice တောင်းတော့နေ Atos နဲ့ပြန်မထိမ့်မိထားတာမျိုးနောက်မညီလေး TP တန်းဆင်းလာပြီးတော့ချီယာဂျူနီယာဒါကအဖွင့်ရတော့မလာတော့လို့ရှေ့မှာလည်း no one ဒါတော့အစားရဆွဲပေးထားသေးတယ်နော် AC mid div နေတာကွာမနာဘူး no one တကယ်ကောင်းတာဒီပွဲကဲ mid tower ပါဟဲလို့ရရတယ် Yeah, I was gonna say, Roche. ဆလာလာပို့ဆိုးသွားပြီကွာဒါကရရချင်းမှာထပ်သေးသွားတော့အဲ့လိုနတ်ဝေါ်ရနော် mid တယောက်အနေနဲ့အရင်သိတာတယ်ပြီးတော့ ဆလာလာလို့ fan ခတ်တဲ့ကောင်ကြီးဆိုတော့ Like, we have Slardar Blink, we need to do something with it. Yeah. That's not the area that the TA can connect to unless you're already ဝီ running. ယိုရုံရင်တဲ့ Yandex လိုက်မလားဒီမှာမတန်မလားအော်ပြစ်လို့မရဘူးဖြစ်နေတယ်နော်စပူရာငကောတော့တန်မလောက်တော်တော်အာရုံနောက်အော်မဲအောင်ရပြီကဲဒီမှာစလာတာတကယ်ကောင်းတာရောက်ရင်ဒဲဂါနဲ့နော်ဒီမှာချီယာဂျူနီယာကေးပြန်ရမှာဒီယန်ရောက်ဟေးလာပြီးတော့အဲဟုတ်ချက်လာတင်သွားတယ်တစ်ချက်စာရိုက်လိုက်မှာကေးရတော့မှာ Fast response, and that response was important. One, you needed to stem the bleeding here, but two, that was the Shadow Blade Tiny running in there, ready to join that engagement. It just didn't get set up properly. So you ဆလာလာနှိမ်သွားတာဆိုးတယ်ဒီကောင်ကလင်းတာဆောရတဲ့ဒီမျိုးတွေဆိုတော့အဲ့လို crazy like that. လိမ့်မှာနှိမ်သွားရင်ဒီကောင်ကအဲ့လိုဖမ်းရတာအရန်ကြာတယ်ဟီးရိုကြီး Saw there, try and re-engage. So both teams have shown that they can defend their own side of the map. Neither team has shown that they can really offensively, get in there. Which makes sense if you look at these two lineups. Like, there's a lot of turnaround. There's a lot of annoying spells to run into. You're doing it blind, especially. ငါမဖွဲဖဲချိန်လဲတဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဩဂတ်73မှာလာကြည့်တော့ဟေး TI ညမှာ So that was Deso charges for TA. You're on Yeah, the board that already. was fast. He picked up Deso, got a kill, now has Blink. It'll be highest net worth here. It's kind of inevitable. အဲ့ကနောက်မကြောက်လေ bro Come down to those Roshans. ဒီနေ့က line ကကောင်းကြပဲတက်တာမတက် Objectives. Or killing more Dom creeps. It's number 4, number 5, I don't know. အဲ့ Marine က Amber မဆော့တတ်ဘူး Marine ဘာလို့မကြမ်းလဲတကယ်ပြ Marine က Amber တော်တော်မကောင်းဟိုးရင်းနေကသူက initiator ကောင်းနေပဲမှယူ He was gonna Marine go Greaves. We just don't see this item a lot. This is a pretty good Greaves game, but he just wants the treads. Wants to keep the farm rate up, be a little tankier. ကဲအဲ့တော့နော်ဒီဘက်ကတော့အဲ့လို main နည်းနည်းလေးတာသွားတော့အားလီပိုင်းကတော့ Pvision ကပိုချလို့ကောင်းသွားတာတော့အမှန်ပဲဒီဘက်မှာ no one ဆိုလဲကျွန်တော်အေးစစ်စစ်ဟမ်တာဝါတွေပါလာဟဲနဲ့ Shard is not one that I think of as, willing to buy. အော်သွားပြီအောင်ဒီဘက်မှာ Templar 10တော့ပြတ်သွားခဲ့ရပြီကျွန်တော် sharp shooter တွေနဲ့ဟော Really quickly. Avalanche ကဲ Bedlam. တော့စစ်တန်းနေနော် Cherry Blade လေးနဲ့တော့တစ်ဖြတ်တော့နှိုက်ပေးလိုက်ပြီပေါ့ဆန် Dies. That was a smoke bypassing multiple wards that catches Watson off guard. Big connection for this Tiny. Not only do you get his Shadow Blade involved, you take. ဟုတ်နာ fight နေမဟုတ်ဒီပွဲနိုင်တဲ့ကောင် fight နေတော့ရမှာလို့ Pit, Rod, Atos into the pit. ကဲနောက်မှာ Desk က Trying to get off a ဟုတ်နေတဲ့အချိန်မှာတော်တော်ကြာနေပြီဟောင်းအော်စလာရာကြီးကဘယ်လိုကြီးပြေးတိုးသွား seconds.
သွားပြီအမားတွေလောက်ကုန်ပြီနောက်မှာ1 2 Jet Junior ကျွန်တော်လွတ်လောက်သေးလားနောက်မှာတောက်ကျော် Taxi ရ Vacuum တော့ပြေး3မိနစ်ဆိုပေမဲ့တယောက်ချင်းစီနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က Yandex နော်ကျွန်တော်တို့အမားတွေတော့တကယ်များသွားခဲ့ရပြီ Jet Junior လုံးဝလောက်ကွက်ပြောက်သွားပြီဒီပွဲအဲ့လက်ရှိအချိန်နေနေဆိုရင်တော့ Watson Tambler ကြီးဆောင်းရမ်းကောင်းမှာပဲတော့တို့အချိန်နေကောင်းတော့မြစ်ကအားမလုံးလို့မရတော့နောက်လျှောက်သေးတယ် This is you talked about this tusk chart. I'm not sure this would have been my first. ညီမတို့အမှထုံးလိုက်တော့ကောင်းမယ် You're just getting pitted, chain, brambled. You don't have an opportunity to do anything with this shard. You have to kind of preemptively use it. ဟိုတကောထုံးပြီးတော့ dagger နဲ့ထွက်ချင်တာလားနော် Your terms, but so Yeah, far dude, it's yeah. all aggression for Pvision. Yeah, Lotus Orbs are going to be very helpful. DM, he does not go the full helm of Overlord, but picks up a faster Lotus. လက်ပြန်ဆို final တဲ့ဘွဲတတိယလူတဲ့ဘွဲကိုရီဝေါကတ်လို့လိုက်လို့တယ်တော့မြတ် Maybe one of his ဒီမှာအင်္ဂလန်နဲ့ဟိုပါလို့မျိုးအင်္ဂလန်ပြင်သစ်ရှိတယ်လို့မျိုးပဲမနေ့ပြန်ကြရင်ကျွန်တော်တို့ right. BC game နဲ့ဒီပွဲရှုံးတဲ့ကောင်နဲ့တပွဲရှိအောင်စား One of his ဒိုတာကိုတတိယလူပွဲလောက်တာ That ကောင်းတယ် makes sense. I feel like if you know that you're winning the game. အဲ့တော့လိုဝမရှိတော့တတိယအဲ့လိုဟိုလုံးလို့မရပုံမှန်ဆိုရင်တော့ This setup, Oh. it feels like Pvision. အပါလိုဝနဲ့လုံးလိုက်ရင်တော့တတိယပေါ်နေပြီးသားပေါ့လေဒါကတော့ we'll see who gets it. သူကဘောလုံးပွဲလိုမျိုးချုံထွက်ပုံစံပဲလောက်တာဆိုတော့တတိယတက်တက်ပြန်လူရ Take it for sure. They might just smoke down there and prioritize it, even from the dire side. ဟာဘာမှရှောပါဟုတ်တယ်ညီလေးတော်တော်ကောင်းနေတာကွာ Shrinking right now. At the same You're time, tiny and nice, more yeah, man. aggro. The Shadow Plate Harpoon, now a Silver Edge to be finished. No, they're Dom creep as well. You just have to get BKBs at some point in this game. That's what it's starting to feel like. It's just too much spell power. The Ags is already done for notice. To look at Shiro Jr.'s net worth, he's 3,000. ဒီကချီယာဂျူနီယာကြီးတော်တော်ဒစ်လေသွားတာဆိုးနေတယ်သိလား ကောင်းတယ်ပြန်ချဖို့ To get out alive here as the gate comes in a little bit late. You have to win team fights and big objectives for him to eventually get there. There's just not enough space for the starter to farm anything right now. You have to start looking for some kills. ကဲ taxi ရလို့ that's Well, all if they wanted to, ဒီ they က could make a play for that Tormentor right now. Gates on cooldown. It's Yeah. a big spell. No gate, Pvision mostly playing middle and top. They're collapsing towards mid. But a different kind of objective ဖရှင်လေးကကောင်းလိုက်တာကွာချီယာဂျူနီယာစတန်ဒါပေမဲ့ဒါဝဲလို့နောက်မှလည်းကျွန်တော် pair of melee ကြားမှာတော့ notice အားလုံးတော့ထိန်းတိုင်း vacuum war နောက်ဆုံး 9 glares ကျွန်တော်ပြတ်သွားမှလားကျွန်တော် no one ချီယာဂျူနီယာတော့လုံးဝသူ light တော့ chase ဆိုပေမဲ့မရအောင်အဲ့တော့ series 2 man နဲ့ပဲ no one ကျွန်တော် Emma နေနေရန်တဲ့တလောကလို့ပြေးထိန်းထားပြီးစစ်တန်းနဲ့1 2တွေအောက်မှာပဲ Yandex game 1တော့တော်တော်ကြီးတော့ကျုံးကန်လိုက်ရပြီးတော့ပဲအဲ့နောက်မှာ3 man နောက်က 9 glares က terrorize တွေပါကင်းမေးလိုက်ပြီးတော့ပဲကဲကျွန်တော် mid tip သွားတဲ့နောက်မှာဗတ်တဲ့တော်တော်ကြီးတော့ဆိုင်ရတော့ခတ်သွားပြီနော် Emma AC2 ရုံပဲဟောပွဲအာဆက်စာကြီးကိုပြေးတက် Two of them on the high ground. The fight's just Why? limited. You can't single target focus anybody down, and now you're just stuck in roots for days. It's just miserable. ဆောင်းဆိုးတယ်ကွာဟိုဆလာတော့ဘာမှမလုံးနိုင်တဲ့အချိန်မှာ Emma ကြီးကအရင် damage ထွက် Dodging a decent ဆိုင်ရတာဆောင်းကတ် the roots, but it's just overwhelming. Still more. အားစားတာကွာပါရီထဲမို့နော်ဝက်ဆန်ကလည်းတန်ချုံမဲ့တူတန်ပလာကြီးလာပစ်ပြကြောက် Spell. It's just too much to deal with right now. That was a risky fight to take. You paid a big price. over ဘူးတော့နည်းနည်းခတ်သွားမယ်နော်ပုံစံကဘာလို့မစ်ကြီးရမ်းကွာတော့ I think Pero so Pokemon cut is very good for split pushing at times, and I can see how it's helpful, but I also feel like you're very Que tiny much a saver limited que by- hapon right? eh. You need to get to this 30, 35 Bien minute night, timing where you have these DKBs, It's delaying it. ways to get rid of these. It's weird that they feel like the shard is worthwhile when you got to get to these ကဲ other တန် items. ပလာထက်နိုင်ပြန်ပြီဟော Like this happens, and there's just no way out. Yeah, he's just stuck. Nobody has any force staffs. Nobody has a Lotus Orb in that situation. As DM is bottom lane right now, trying to get to Blink. Have to find a way to create more map pressure without getting picked off, or win the fights. အားစားတာတော်တော်ဆိုးတယ်ဒီ Here's Evo က Yandex, as Unlord is just going to control this game. ခဲမအော်ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဟိုဟာပြတ်သွားတာဗာလေနော်တန်ပလာကြီးပစ်ပြလိုက်တော့ Don't ဟဲ့ have the တော့ core items to escape from it. yeah Unfortunately, the Darkseer can put pressure on the map without showing his hero, thanks to Yes. the Helmadom creep. That's a That big is the deal. one way you can combat this Underlord. He's doing a decent job. He's constantly forcing somebody back bottom. Fortunately for Pvision, they have very mobile heroes. Like you can run the Ember down here, chase him out a little bit, and still connect to some play top if you. ဟိုကစိမ်းချောင်းကြောက်ပြီးမနေ့က over နှစ်ခုတက်တာဟမ်အမစိမ်းချောင်းဝယ်လိုက်တယ်ပြီးသွားတော့ဗောကြီးကဘယ်လိုရတော့ There he goes. Right, he chases him out bottom, instantly back top.
You still have your threat up here. ကဲ Watson တန်မလာလို့တော့ပြောတာပဲတဲ့ Watson ရေးမင်းကိုပြောနေပြီသားကြီး Gotta get a kill. ပြပြမှရတော့မယ်နော်ဒီမှာဖြတ်သေးရလူတွေ comment နေရလူတွေ Watson တန်မလာပါလဲဆိုတော့ Pretty soon. အဲ့နောက်တော့လည်းနဲတော့နဲသွားတယ်ဒီပွဲညီလေးကကျတော့ကေးတောက်လျှောက်ရနေတော့စစ်တန်းတွေကတော့အများကြီးပုံပိုင်းနေဒီပွဲနော်ဖန်မင်းရောကေးရောတော့ Boarding game is really important for these pickoffs leading to the objectives. It's all going to start with the vision. That's where you can maybe rely on some of these TA traps to give you a little extra boost. You're not getting killed right now. No gem on the side of Pvision. This could be a game where they pick one up very soon just to try and eliminate the extra pickoff threat that would snowball into something like a Roshan. Chira Jr. still hunting down here. Saksa almost has a force staff, so they will have a little bit of extra help. Problem is, force staff only gets you out of one of these pits, which with the Ags, he's got. ကဲအဲ့ smoke တွေနဲ့ဒီဘက်မှာပြေးတော့တိုးမယ်ဒီကတော့ဒီချိန်မှာစစ်တန်းတွေကလည်း Happen Saver Rush နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုတကောင်မိရင်တော့ပြေးပြီးတော့အဲမိကဆောင်းပေးလို့ရတယ် Where they take over all the objectives if they get the right kind of pick off. အေးအမထပ်မိ Watson နဲ့ပဲတွေ့နေတာဟဲ့အောင်လေး၄កောက်လောက်ရှိပြီနော် pick off ခံရကြတယ် that's ကကဲဘူးကျိုးစားပြီမယ်နောက်ကတဲ right ဖြတ်တားပေးလိုက်ပြီကျွန်တော်စစ်တန်းတွေသွားတဲ့တိုင်းမှာတော့ဒီတွေကတော့နော် share ပေးနေရတာချိန်နေရ There's just no way the Tusk is going to bail you out of these situations. Again, the shard Pick is off something the that doesn't tropa. actually get you fully out, and it only pulls the Tusk into danger. At least you get to hold hands. ဒီကမှာထွက်သွားပြီ It's true. And Satanic playing a carry tiny when you've got this kind of control. နော်ညီလေးပလင်းစတိုင်ကအဲ့လိုနှစ်မျိုးစော့နိုင်သွားတာတော့မိုက်တယ်ဒီကောင်ကလို့ fighting နေပါအခုနောက်မှာတော်တော်စော့လာ On the bottom tier 1. I also love the 9 class blink here. Because I think Dark Willow is a hero that like early items don't really mean as much as you being able to have presence around the map, get that extra wave and not die. And it မမတီးမဟုတ်ပဲဒီမြပုံမှန်ကောင်လေးယူပြလိုက်ရင်တော့အဲ Fari ကတော်တော်ကောင်းပါပြီ your support duo that scales in a way where it's so obnoxious to kill them as a core, it almost becomes futile. Dark Willow can take အဆန်တန်ဘလာဝဲအောင်ရေးနော်အများကြီးယုံကြည်လိုက်ပြီမယ် pick off တွေ share မိနေတာဒီပွဲကကျွန်တော်တို့၄កောက်လောက်ရှိမှတယ်ခန်း very annoying for these heroes that want to blink in and stun you. Saksa's gonna get one စစ် shot. တန်းတွေတက်ချက်ပဲတောင်းတုံလိုက်တာမဖမ်းတော့ဘူးတဲ့ဆရာကြီးကအနာမ DM He's not able to split push. DM able to get rid of the ကဲ cursed ဒါမှ crown. ကျွန်တော်တို့နော် It's gonna AC show him that လေး the lotus နေတော့ blink ပြန်တော့ပတ်ပြီ And because there's no gate for another 15 seconds, he is able to get away. အေး damage ရဆို damage We've 900 seen this development on Saber supports over Ash. the course of this event, and maybe like the previous one or two, just meta-wise. We're seeing a lot more earlier blinks, not as an initiation tool, but as a I'm gonna rat the map or set myself up somewhere that's really. စလာလာ BKB လောက်လို့ရမှာပြင်မယ်ကွာဒီကောင်မဟုတ်ရင်ဒီကောင်ဝင်ထောင်းမှုတော့မလွယ်တော့ Development of the item that I don't think we've really seen as consistently before in Dota. And the heroes that can take advantage of it tend to be more popular. I think Hoodwink's another great example. Like we've seen a lot of early blink Hoodwink, where ဟို no way ကပြောထားတယ်သူတို့အတင်းက puppy ပြောတဲ့အတိုင်းပဲအခုဆော့နေတာတဲ့အဲ့ဒါဆောင်းသူတို့နဲ့ final စစ်တန်းတွေကအစားတဲ့ စစ်တန်းတွေကို puppy ပြောင်းလဲပေးလိုက်တာကိုလေသူဆောင်းသဘောကျနေတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတာ it's very high skill. It pays off when you. အဲ့တော့ပေါင်း puppy များတကယ်ကြီးဖြစ်သွားပြီလားတော့မပြောတတ်ဘူးနော်ငိန်ပါတယ်ဆိုတော့ Yandex ကိုပါအသာကြီးတော့ like ဖိနေတာကဲ camp battle လေးဖြစ်သွားမှာ no one စတန်အဲ့တော့ arrow set ဟုတ်တယ် melody ကြားမှာနောက်ဆုံး snowball နဲ့မပြတ်သေးဘူးလား Watson ကဲကြတော့ရသွားပြီပဲ Daxi ကအစားတွေဆွဲဖို့ကြိုးစားဆိုပေမဲ့နောက်မှာ Andalor ကျွန်တော် LD နဲ့တော့ဆင်းလာပြီးတော့ပဲဒီဘက်က channel ရဲ့ melody ကိုတော့ပြန် try မေးလိုက်ပြီးတော့ကဲ Slada light crash ပို့တော့လိုနေပြီ Slada crash ကဲနောက်မှာ Templar ပြင်နိုင်မလားဆိုပေမဲ့စစ်ချမ်းနေထောက်လျှောက်ဖျက်ရိုက်တဲ့နောက်မှာ Chia Junior အသက်ပါထွက်သွားခဲ့ရလို့ဒီဘက်ကကျွန်တော် Templar ပြစ်တဲ့ damage တွေကလည်းရမ်းကြီးတော့တိုးနေဘူးဘက်ကစစ်ချမ်းနေအစော curious ပါလာပြီးတော့နော်ပွဲကအော်ကျွန်တော် Yandex တော့ကတော့လွယ်ကူရိုးရှင်းမမ sorry Pvision တော့ကတော့လွယ်ကူရိုးရှင်းတော့ဖြစ်နေတော့မယ်အမပြတ်သွားပြီမဲ့၄ယောက်တည်းဆိုင်နေနိုင်နေတယ်နော်ဗတယ်တွေက An assault Kuros on Satanic, by the way. So you kind of have to respect the armor in this lineup. ကမ်ဘတ်ပတ်တယ်တော့ဖြစ်ပြီးတင်တာ MI show အောင်သိရမလား sorry No one is very. နော်ဘာမှလည်းအဲ့လောက်တွေးရပါတယ်မနေဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော် channel ၄កောင်နေနဲ့ဆိုင်တာမလား I think he does live there. Oh yeah, 100%. And they're going to have the triple armor item. They're going to have AC, they're going to have Shivas, they have Lotus. So this was one of your better chances to take a fight if you were Yandex when it comes to the offensive damage. Maybe they can still take another one when they have their BKBs, but for now, hold on, they're gonna take Dark World on the map no. as an attempt to do Saan something may about lura siya, Roshan siya. is denied.
That's a big roche to gain here for PG. ကိုကပါရီကြိုက်တာဒါပေမဲ့တမ်ပလာဆိုတော့ကိုကဒီဘက်ရှောင်းလိုက် The Yandex lineup than what you even need. တမ်ပလာကျတော့ဒါပေမဲ့လည်းဒီပွဲတော့တမ်ပလာလုံးနိုင်ဖို့ကတော့နည်းနည်းခက်တော့ခါသွားပါပြီအိုက်ဒီကတကွာလောက်ပြောက်သွားတာရေနော်ကျွန်တော် level လေး Denying တော် this. တော်ကြီးဟာတော့ဟာစစ်တန်းနေနေဒီဘက်က Makes it work so ဆန်ကြ much မှာ harder for Watson to play the fights. He's kind of relying on getting a second life here at some point to be able to go in. There's a real risk even with the BKB now when you go in, you pop BKB. If you get kited a little bit, if those big stuns don't land when you're there to deal the damage, and that BKB starts to wear out, that fight does not look so great over the long run. Yeah. They do at least get Tormentor, and then you get a Marana shard, so all the shard buying didn't really pay off here in the long run for that at least. I mean, I'm not a TA player, so I don't know how influential the Templar Assassin shard is. I guess your refraction can be cast while disabled. It's actually potentially important when you're getting tiny Shadow Blade initiated. Oh yeah, I was about to say, it's good against Tiny, and this is supposed to be a decent matchup for TA in terms of playing the map. But a lot of the disables in this game, like casting the refraction while you're in the pit or something. ကဲတော့တက်စကရှော့ပါတယ် Satanic. Again, night Satanic dava, wow, nine, Satanic. 2, and 7. This hero looks unstoppable in the right hands this event. Yandex are just getting more and more desperate to rat out the map, leading to more and more pickoffs. They can feel it, the map just closing in around them. Pvision, thanks to the fact they've got a Shadow Blade, they've got an Underlord with this global presence, combined with an Ember Spirit with global catch as well. But there's the 2 BKBs for Yandex. TA and Sard are both online. This means you can full commit in the fight and try and take down that big juicy target that ကဲ you အဲ့ want တော့နော်ဒီမှာမှာစစ်တန်းနဲ့ to. Aegis, it looks a lot more. စစ်တန်းနဲ့ကစစ်တန်းနဲ့ပါထပ်သွားတော့ Is it like, are they going to do damage, right? They have the defensive That's a big capabilities to allow them to push through. ဒီကတော့ mid div သွားတော့ပွဲရနည်းနည်းလေးဟာသွားနော် mid game မှာချဖို့ Because they're လုံးဝ ahead ကောင်း for သွား Pvision now. ပြီးတော့ဆလာနာလို့ကွာသိမလားအမ်ဘာခတ်တဲ့ lane မှာသူတောင်းဆော့ There's just so much armor in this lineup already. 41 armor on Tiny right now. ချက်သားတဲ့စစ်တန်းနဲ့ကအရင်လိန်ပါလားအခု So much, you know. ကဲအေးဂျင်စီနဲ့အကုန်လုံးရိုက်ခွဲမှာနော်အဲ့တိုင်တွေကနှစ်ချက်လောက်ပဲကြောင်းပြောင်းရပြီ successful အဲ့တော့မထပ်ပြီးတော့ slaughter တဲတန်နေတော့ပြေးထွက်နေရ test ကအိုးဘလို့ကြီးတော့ပြန်နောက်ကိုခေါ်သွားတဲ့နောက်မှာပဲကဲကျွန်တော် melody ကျွန်တော်ပြေးတော့ melody ကြားမှာထိန်းခံလာပြီ daxi อ่ะအိုးနောက်မှာ templar ကတိုးလေးတော့9 class ကိုပြေးတော့ night ပေးထားပြီ amber ဘိုင်ဘက်ဒီအားကိုတွေနဲ့တော့တောက်လျှောက် Yandex ဆိုင်မှုတော့ကြိုးစားနေတယ်ဆိုပေမဲ့လို့နောက်မှာပဲတကားတဲ့ slaughter BKB နဲ့တော့ကျွန်တော်အဝေးကိုပြန်ဖတ်သွားခဲ့ပြီးတော့ပဲဘိုင်ဘက်ဒီပေးလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော် test ကောင်းမလို့နော်ဘာမှတော့ဝင်လုံးလို့မရဘူးဒီဘက်ကတိုင်နေအကုန်လုံး2ချက်3ချက်လောက်ပဲနော်ဒီလေးကအပိုင်နေရိုက်ခွဲပေးနေတာဆိုတော့ဘာလို့စမုတ်တယ်တကယ်ချမို့လားတိတ်တန်းနဲ့ကဘယ်လိုထိလို့ရလို့လဲပြောညီလေးကိုထိကြည့်ပါလား arrow ဟုတ်တယ်မရဘူးအိုး pair of melee 4 man guys အဲ့တော့မှာ sector ချင်းနေတော့ show တယ်နောက်တစ်ချိန် pair of melee တကြားမှာ note တဖန်တော့ထပ်ပြီးတော့ဆင်းလာတယ်ဆိုတော့နောက်မှာတော့စစ်တန်းနဲ့ share ရိုက်ဒီဘက်က WhatsApp မျိုးနေပြီးတော့ပဲနောက်ဆုံး sharp shooter တွေကြားမှာတန်းမချောသွားခဲ့ရပြီ AC ပဲကျွန်တော်တို့စစ်တန်းနဲ့ကတကယ်ကိုကောင်းတဲ့တိုင်ကြီးနေပြီအိုးချီခေါ်လိုက်ပြီအောင် sorry man Another 30-minute win. ဟိုရမရဘူးကညီလေးနာကိုဘယ်သူမှကတ်လို့မရဘူးပြောသွားနော် Watson Templar လိုက်တာတော်တော်ပေါက်သွားတော့ပြီသူရဲ့ signature hero ဆိုပေမဲ့လုံးလို့မရဘူးခင်ဗျာပွဲကြီးကအပြတ်ကြီးဖြစ်တယ်အများကြီးမျောလင့်ထားတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်တိုင်ကြီးတကောင်2ချက်3ချက်ပဲဟပ်ပွန်းနဲ့ခေါ်တယ်1 2နဲ့2ချက်ရိုက်တယ်ဆိုတော့ဘလို့မှဆော့လို့မရဘူးပြောသွားအဲ့တော့အဓိကတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့လေအားလေးပိုင်းကျွန်တော်တို့ Templar နဲ့ mid game လောက်မှာဖိရမယ်ဆိုပေမဲ့ Amber ကတော်တော်ကြီးပွဲထိန်းသွားတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့နော်တကယ်ကို stable ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ Yandex လို့တော့မထင်ရဘူးဒီပွဲဘာမှမလုပ်နိုင်ပါဘူးကဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော်တို့မကြခင် game 2ပြန်တွေ့မယ်เนาะဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်တော့ဒါ calendar ကြားရအောင်2စီးနဲ့များကျွန်တော် Pvision နေနဲ့ထိုက်တန် high ground မပေါ့ high ground လို့ပြောတယ် grand final ကိုတက်သွားမလား high ground နဲ့ကဲအဲ့တော့เนาะကျွန်တော်တို့ grand final ကိုတက်သွားမလားတော့ကြည့်ရမယ်အဲ့တော့ bye bye guys ကျွန်တော်တို့ game 2ပြန်တွေ့မယ် graphics side
hello ကဲအားလုံးပဲပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော် Pvision ဘက် Yandex came to error ဒီတစ်ခေါက်မှာကျွန်တော် Yandex အနေနဲ့ share of first bid နော်ဒီဘက် Pari ကတော့ nature prophet နည်းနည်းတော့ဆန်းတယ် nature prophet carry လာနော်ညီလေးကတော့အဲ့လိုမျိုး nature prophet carry တွေပါတော့ hair တော့ hair ဒီကောင်ဒီကြ prophet carry ဖြစ်လောက်မယ်ကိုစိတ်တယ်မစပူတော့တိတ်မစော့ပါဘူးဒီကောင်စီစဉ်သူပါပြီဆိုတော့ပါပြီအမြုပ်ကွက်တွေလောက်ကွက်တွေကလည်းကျွန်တော်တို့เนาะပြောလို့တော့မရဘူးကဲနောက်မှာဟူဝင်နဲ့ Sheriffin ရယ်ကျွန်တော်ဟူဝင် both still in compared to previous game. And the keeper is the big one that you have to have. အပိုင်တော့ပက်တာပဲเนาะလက်ရှိအဲ့လိုမျိုးဟော့နေတယ်တော့ I understand that this hero just gives you damage and she wins you lanes and it But doesn't for my Sheriffin ကိုအဲ့လိုမျိုးထိန်းတဲ့ deck စီယာကြီးကတော့မရှိဘူး Pvision, เนาะ you ဘန် have to အောင် be ready to play against Ember Spirit again, which is kind of where my concern is for Yandex because if their Ember Spirit response is Slardar, they have to move away from that. It just didn't ကဲ work နောက်မှာ out. ကီပါ I would imagine that they will have a plan against it. If we see it coming, they will too. So Keeper of the Light already picked up. We'll see what combination they'll take with it. You can only imagine that if you don't pick Ember here, maybe you will get your Ember Spirit stolen. They have the other options as well. They have Pango, they have Earth Spirit. I think, like if they pick Earth Spirit, it's kind of locked in. Nature prophet keeper Because Keeper of the Light, they don't really play it from position 5 like Okay, and I'm we a see P-Master. certain teams do. But I like this pairing. This has been one of my နော် favorite 15 ပုံစံမျိုးလေးတော့တုံးလို့တော့ကောင်းတော့ကောင်းတယ်တဲ့မလားဒီဘက်က nature prophet ကို P-Master အဲ့တော့မှာ keeper he If this is going to be position 5 Hoodwink for this reason, you are going to be kind of removing all the trees, and then Hoodwink can't really find the angle, and it gets very difficult. ကဲတော့ဒီဘက်နော် Yandex ကတော့နည်းနည်း pressure တော့ဝင်သွားလာပြီသိရမလား game 1ကသူတို့ဘာမှတော့မလုပ်လိုက်ရဘူး You can just do clockwork. Let Headwing play for. pressure တော့ဝင်သွားလောက် Yeah, clock is always fine. Even a broken clock is correct twice a day, they say. But I do like the Beastmaster being shown here because it's still very ambiguous in where it goes. And had they gone for the Earth Spirit mid right off the bat, then you just get the Slardar for Yandex, which they've looked really good on, just not against Ember Spirit. Yeah. Taking their time here. This is the time where they get to pick Okay, two and I'm heroes. They'll go Enchantress. for the Enchantress, not a very popular hero. We have ဟူဝင် seen ရယ် some people Enchantress pick it ရယ် up. Sheriffin ရယ် Why here? Why now? She's a good hero against Beastmaster if he's played in her lane because she can ဟော interact Yandex with the ကတော့ board နည်း and နည်း take ပျောက် away နေတဲ့ hero လို့ half ပြောရ of မယ် his lanes Enchantress ကြီး very ကိုရွေးရွေးပါကြည့်ရ quick. Beastmaster lane ကိုတော်တော်ကြီး Beastmaster mid in that case, ခြေထောက်ချကျင်တာလဲ you're ပါ not တော့ going ပါ to မယ် lane ထင် against ပါ the Enchantress. Yeah, most definitely Enchantress. we've seen Beast being kind of flex between 3 other roles. Like we've even seen in mid Beastmaster, as you mentioned. We've seen carry Beastmasters on top of that. I feel like they need a body. They need something that's going to be soaking သူ up သိ the ပြီထင်တယ် damage ပြောလို့တော့မရ from ဘူး their lane. Like ဟို when ရ we're talking about some Underlord, because most of the heroes that the DM has played so far have been banned out. We're talking about Darkseer and အာကွန်ကအစမ်းနေရောက်ရင်ဘာလဲ Enchantress တွေရောကွန်ကာတွေရော That was the one that I was about to mention. တင်မောသားပါနော်တင်မောသားတွေပါထုတ်ကုန်ပြီစီမန်တွေပါထုတ်ကုန်နောက်ဆုံးတိုက်ကွာ item that you need, but we're တော့ talking ပျောက်နေတဲ့ about hero ကြီးကွာ Vessel ကွန်ကာဆိုဒါပေမဲ့ Beastmaster for against ကတော့ကောင်း any aura. It does feel good. ဟို raw တွေပါလေဆိုတင်မတင်မောတိုက်ပေးလိုက်မသေးတော့ဘူးအဲ့ဒါပြောတယ်မှာနော်ပြီးတော့ကျွန်တော် nature prophet တွေပါလေလဲကျွန်တော်တို့ H-man တွေတော့ခေါ်လို့ရတယ် DM ချော့ပါတယ်ကွန်ကာကတော့ကွန်ကာ off Will like throw away the opportunity. အစမ်းတော့အစမ်းလေးနောက်မှာတော့ Amber ပဲနော်ဒီဘက်ကတော့ no one အနေနဲ့တော့အရင်စဉ်းစားမနေတော့ဟုတ်လား I
I would be a little Diba, bit Emma. disappointed if they ran back the Slardar. I just don't feel like it gave them enough. Like I want to see the Vipers. And the Kung nga Huskars pwede, run kaya down kaung for nilo CJ lang, no? because Yak nila, ay James hero Penta ito is going dyan. to give you that body that you mentioned, Lacoste. It's going to give you that anchor, that team fighting. So don't Wine kung nga. overreact and run back the Slardar. I keep mentioning it, but I just don't think it did enough against the Ember on lane. Like when Ember is shown, you have to punish it. We'll see what the bans are coming out from Pvision, as I'm sure they're going to target some good counters to that Ember Spirit as well. On their side, we still need a hero for most likely Ducalis, unless there's going to be some role swaps with the Nature's Prophet, which we're not really expecting, but we should always keep in the backs of our minds. Yeah, I'd be okay with maybe something to stabilize the lane, like Lich potentially. Wyvern could come out. Big fan of Wyvern as a hero. I feel like this hero is insane Kaya good naman, at what it Volgar. does in the lane, the scaling, like we've No, seen. yeah, let's get good Volgar or combos, even Resipapa. combos that don't really feel like combos, where people have been using Darkseer Vacuum, for example, to pull them back in, and they're going to be removing the hero that we mentioned relatively early on, like this Invoker, CJ Invoker, one of the best ones out there, had some really good performances so far at TWC, and in terms of cash, Hero ကအဲ့လို ammo ကိုတာတဲ့ကောင်ပါချင်ခုနကပေါ်ရတော့တော်တော်တိုင်ပေါက်သွား very cheap and potent combo. ဒီဘက်ပါဆိုပတ် I တွေ like ပါ the ပြန် idea ဆော့ of မှာ Lich ပတ်လည်းမ just ဆိုး because when you play against Enchantress, you know she's going to make some early moves towards your tier 1s, and Lich is the hero that can just press his armor on the tower and maybe mitigate some of that stress. The Wyvern can work in terms of clearing the lane with the Splinter Blast, Nature but Prophet ကတော့ yes not as carry တော့ effective ဖြစ်ဖို့ in များ terms of ပါတယ် the ညီလေးက defensive နောက်ပိုင်း game. နော် carry တွေတောက်လျှောက်ဆော့ဒါပေမဲ့ကွန်ကာနေတော့နည်းနည်းတော့ထိန်းရန်ခက် If not Wyvern or Lich, ကွန် if ကာ they both ဂိမ်း can တော့ have မ that ဆိုးဒါပေမဲ့ Wyvern matter supports တော် play တော်တော့ more အောင်နေတယ်အဲ့ hero က stabilizing ပြီးတော့နောက်မ early ချိုက်တာ game. တကူက Yandex ကအရေးကြောင်းဆိုတက်တမ်းမရှိဘူးသိရမလားအရေးကြောင်းစမို့သွားကမ်းဖို့တော့မှ I feel like has been ဘဲတန်ဆိုတော့ဒီဘက်က ammo ကိုဘာနဲ့ဖမ်းမလဲနော်အဲ့ကိစ္စကလည်းရှိတော့ရှိအဲ့တော့ပတ်လောက်ရွေးမှတော့နည်းနည်းအဆင်ပြေမယ်ထင်တယ်ဒီပွဲ But don't check. something to soak up the damage because like at level 1 like even ပတ်ကြိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဆလာနာထပ်ဆော့ရင်လည်းဆော့မကျင်နိုင်နော် ammo ကိုတောင်းပြန်ဆော့ 35 attack speed and gives you good amount of move speed as well, 6%. So let's see what they're going to decide for. I think Lich gives them slightly more control. It gives them slightly more team fight as well. What about Earthshaker? I know that's a BZM specialty, Shaker. but I remember CJ was playing against 1W and he Shaker stole လေးရဒါပေမဲ့ဆ Earthshaker. လာတော့ It ပို looked ကြိုက်ပါ quite good. Shaker ကြီး Like, တက် it တာ could give you a lane versus the Ember. ဆလာဒါမှမဟုတ်ခုနပြောလို့တတ်ပေါ် stun for that I'm hero. down for that. I feel like also this hero ဘိုက်ဘူးကပပီးကဘယ်လောက် control လဲဆိုတော့ပုံမှန်ဘယ်တော့မှပါရီဘိုက်ပူတွေပါဆော့တာမဟုတ်လားအရင်တော့ off lane လောက်ဆော့ရင်လည်းဆိုတော့အခုကဘိုက်ပူ support တွေပါဟမ် many other position 5s are ပပီးရောက်မှာတကယ်လိန်မာတာရောက်ပါရီ vision အထုံးမတက်ဟုတ်လားဒီပါရီဘိုက်ပူတွေပပီးရမ်းကြိုက်တဲ့ hero တွေ build into 4 staff solar crest anything that Pero- your team needs and it's gonna feel တော့ relatively ပတ် good. တော့ရှိတော့ရှိမယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ကဘိုက်ပူနဲ့ဖမ်းမှာကပတ် Pvision's ဟမ် draft, though, and the Why same way would that less bit? Yandex felt very one note and good at the one note that it does. Pvision is very like single target heavy. Even with the ogre as your 5, it's not giving you team fight, it's giving you လီနာမစ်တော့မ stuns ကောင်း and ဘူးလို့မ your ရှင်းလုံးဖင်းလို့လီ character နာ just want ကဲ attack နောက်မှာ speed. Maggie King But your Beastmaster also တော့လုံးဝတော့ကောင်းတာတော့ထောက်လိုက်ပြီဒါပေမဲ့ကိုကပတ်လောက်နဲ့ထောက်မယ်တင်တာမမဲ့ကိုကလိန်ထဲမှာခုန How do we တရား feel ဂျူနီယာ about အနေနဲ့တော့မနိုင်ခဲ့တဲ့မြတွေကိုပြန်တော့ hair လို့စဉ်းစားထားတာ game that Maggie at King least I've seen so far at TWC where people စိုး try to တော့မ counter စိုး this Ember Spirit Nature with Prophet လည်းရှာလို့ရတယ်ပြီးတော့မြစ်မှာနော် Monkey King, Amber but ကို I feel like this hero is- တာရဲတော့လုံးဝတက်ကြည့်ရမှာပေါ့လေခုနပွဲလိုမျိုးပဲတဘာနဲ့ထိန်းပြီးတော့သိရမလားမြစ်ကိုမနှိမ့်အောင်ဆော့သွားပြီအဲ့ဒါဆိုရင်တော့တန်တယ် At the Amber ပဲ moment, it feels like with all these nerfs ဦးစီးလားဒီဘက်တော့ရန်တက်ကြိုက်တယ်ကိုက There's a good synergy between their heroes that they have, like the triple core with the physical damage. Oh, Monkey and Pit whatnot,လည်းမဆိုး but, I feel like it's a little lackluster what it brings. အလုံး to the လုံးဖို့တော့ table, များတယ် Monkey like, Pit က in the mid game, especially if you die once or twice. Yeah, that's the issue with Monkey King is that 1 or 2 deaths kind of just slow you down. But I do think the lane is still very good versus Ember Spirit, and I think CJ can make it work. But I do like the scouting and vision aspect that Monkey King provides because you're playing against Carry Nature's Prophet and Keeper of the Light. These are heroes that you need to scout, heroes that you need to see in the backline, and Monkey King is a hero that can find them and set up for them. So it definitely makes sense within this context, but I need CJ to pull off that laning stage. Sounds like they are the ones that want to set the tempo in this game, which we saw them not being successful in game 1.
Again, it's a lot on shoulders on CJ because he needs to be the one making all these moves. Because support duo, they're okay when they are going to be playing. Like Enchantress, I feel this hero has also been underpicked in a way. Two Because what the what the hero hero brings, I feel like it has a very strong place in meta. Even from position 4, Falcons played it a couple of times. It looked unstoppable in the games that they played it. But I just feel like this Monkey King, it's like hit it or miss. In the cases that I've seen him, it's been more miss. A bit worrying. A bit worrying for this game, Effie. Not if he pulls it off, Sheaves, because I really do think if CJ has a great laning stage and manages to... Game 3 လေးတော့ကြည့်နေတယ်ဒါပေမဲ့လည်းเนาะပြောလို့တော့မရပါရီကလည်း game 1တော်တော်ကြီးကောင်းခဲ့တာ They're going to be able to set the tempo. ဒီပွဲလေးလိုမျိုးပေါ့ no man ခုနပြောတဲ့ point ပဲအဲ့ Ember နဲ့မင်းမမနှိမ့်အောင်ထိန်းလိုက်ရင် CJ တော့ pulls it off. I really favor Yandex's draft here. ရိုင်းတော့လိုမျိုး main ကြီးကလိုက်ထဲလို့ရမှာမဟုတ်ဒါပေမဲ့ drop တော့ခုနပြောလို့ Yandex တော့ကြိုက် carefully there. No pressure, though. I will say CJ has been very strong in the mid and definitely a standout player. So if anybody can apply that pressure to propel himself forward, it is him. Can he do so? Can they force out a third game to this semi-finals? Or will Pvision lock in their place in the grand finals? We're finding out with Cap and SBG. At the start of the series, Avery, you said that Ember Spirit is a hero to look out for, and a clash between these two teams is a hero that has been doing very well at this tournament. It's been hard for teams to be able to shut it down. And for Cheer Jr., well, you're not going to draft the Huskar. They tried out the Slardar. Now they're going to try the Monkey King. What do you think about this, Avery? Is this going to be the answer to Ember? I think Monkey is the most volatile answer you can pick against Ember right now. Okay. In terms of hit or miss. It either flops real bad or it succeeds to such a large margin you can just 1v5 the game. This is a great Monkey King game outside of that lane too, though. He has a good matchup against Furion. He has pretty good matchups against the other just like low damage bodies in this game. You know, it's like Ogre Coddle you can get on top of. Beast can sometimes be annoying with boars, but I think in a game like this where there's no removal for Jingu, like you should be really confident just going in playing aggressive with your two supports. You have two really aggressive supports to help you snowball this game, gank mid, put a lot of pressure through this mid lane, just snowball the map. That is a very scary thing for this Pvision lineup to deal with because Ogre is not the best at early fighting anymore. You're kind of picking him for the scale with the ကဲတော့နော် no man တော့ဒီပွဲအဲ့လိုမျိုး body later on. Ember ပဲတော့ထပ်တော့ရွေးထားတယ် This နော် player တွေအကုန်လုံးကတော့ hero ပြောင်းသွားမယ်ဒီကောင်ပြောင်း a lot of explosive potential coming through these three အဲ heroes. ဘိုက်ဘူကိစ္စတော့တကယ်စိတ်ဝင် nature proper 5ပဲလိန်တော့ကောင်းတော့ကောင်းပါဖျဲလို့ရ execute that. I agree that there is not a lot that stops it just running the map over. Like you don't have heroes that trade well with the Monkey King without any sort of Jingu purge. So it looks pretty solid in that sense. It's going to come down to a lot of execution here. How much can Chiro Jr. get out of this mid lane in the early stages, and how much of those support rotations come through? Getting the early advantage, Satanic using the Treants very well, managed to deny one of the bounty runes, so it is a 2-1 split. Very nice. They actually hear that one. We're going to start off with a early bit of action here as Watson going to be ganked from behind. Okay, Bomaro Watson trying to body block him as much as they can. It's အဲ့ Enchantress နဲ့ General Pain မှာပေးသွားရင်ပြောဖို့မကောင်းဘူးဟမ်အဲ့ notice ကသိရမလား Watson ရဲ့အထာများအရင်နက်နေတာခုနကဘယ်လဲ Watson တက်မလားလိမ့်ပေးသွားဒီပွဲလေးကျွန်တော်လက်ရှိဘာသာမှာအရင်ဟောနေတဲ့ hero ပါဟမ်လိမ့်မှာနည်းနည်းနှိမ့်နေတယ်လို့ပါလေလို့ဘိုက်ဘူကပါပြီအဲ့ဒါပြောတာပါပြီးဘယ်လောက်ထိချုပ်ကင်ထားလဲဆိုတော့ဘိုက်ဘူတွေပါပြောသွားဘိုက်ဘူဖိုက်တယ်ဒီခေတ်ကြီးမှာဘယ်သူစောလို့လဲဘိုက်ဘူ free monkey game, potentially a free enchantress ဒီ game. ခေတ်ကြီးမှာဘိုက်ဘူဖိုက်ကို let's play Yandex are very well set up for at least the first 20 minutes. They should be, and they should be confident in that. SF's a great hero you can roam to. The Kunkka's maybe like a little odd piece out. I don't know if he has that much early aggression to synergize with this lineup, but it is a hero that DM's super comfortable with. If you get a fast boat up, like maybe you get that cheeky kill. It's a solid Kunkka game. It's a hero that sets up, like if other heroes are having a good game, he sets them up very well. For sure. Right. He can give you a lot of sustain, a lot of extra team fight power, and he's a very tanky body himself, which my biggest concern with the Pvision lineup is getting to that point where the damage comes online. If they can scale their cores up, get some big damage items, and bloodlust everybody, it's going to be insane. You got to get over that threshold a little bit, otherwise this support duo is not giving you that extra
You have some nice sustain from the Coddle, a little bit of ကဲဒီပွဲကတော့ DPS, mega တော့ over တာသွား 3 ပြီနော် damage. Manky It's မမတာ all နဲ့ about the course here. In နော် my စလားလားနေတော့မတာတော့ဒီတော့ပူတာမဲ့ Manky တော့ပစ်လိုက် of Coddle Beastmaster. We've seen this before earlier in အဲ့ the မဲ့မကုန်းကောင်ကြီးကတော့ထင်သလောက်ကြီးတော့အဆင်ပြေမနေဘူးအေးဘိုက်ပူနဲ့တော့တိုင်ပတ်နေပြီနောက်မှ DS Sprout တွေနဲ့ပဲ First Blood It's two of ညီလေးနော်ကျွန်တော်တို့ First Blood နဲ့တော့စားလိုက်တယ်တကယ်ကောင်းတာရောက်ရဲ့ပါပီကပုံမှန်ဆိုတော့ကုန်းကနေချဆိုနေချနေနေဒါပေမဲ့ဘိုက်ပူအားကိုနဲ့တည့်ရပါလိမ့်လိမ့်ရ beat his ass. There's no way ပ around တေး it. လေးပြန်ဟော sorry လိမ့်လေးနဲ့ပြန်သားနဲ့ဘိုက်ပူအားကိုနဲ့အောက်က Trees are just soဆောင်းတော့ဆို Unless you have like some way to steal them or instant give them, which doesn't really exist on too many heroes. The Coddle Beast should be strong up here in terms of pushing the wave out. If you don't feed that early kill to the Enchantress, you can look for it with the level 3, but otherwise you're probably looking for the roam. Best thing you can do against it is block camps. Don't let the stacking go out on that triangle. They အကုန်က all တက်လေပြီ camp ကွာ with a sentry. နော် There's တာ always ကျွန်တော် a nature chance prophet you ကြီးလိမ့်မှာ if လို့ you keep ပစ် the လိုက်ပြီ pressure မ high, ပါ you ဘူးပြ should punish this Coddle every time he leaves the lane. So I like the deep lane ward. That's why this exists up here. You want to see where 9 class goes. If he leaves the lane to go stack, and one of those camps is already blocked, instantly you're going on the Beastmaster. You have the all-in potential with the raises. So very heads-up early warding game should set you up to punish this lane. All those little things come into play. အော်ဘိုက်ပူ So far, he hasn't really thought about leaving lane at all, just charging this Beastmaster up for wild axes spam over and over and over again at the SF. It's beginning to build up. Malady has the heal, so he can take away the boars. He can help keep the SF topped up against this constant spam. I'd like to see them Even go for the still. beast kill here. They have level 2 and enchant coming back up. You have raises. You have Lotus double fairy fire on Watson. He's not as low as he looks. I don't think you want to sit up here Oh, and for let money, Lotus yeah, continue you to know get chip my damage on you. အင်း You want to make these big trades that are in your favor and then make some moves elsewhere if you can. Manky ပတ် Well, this time we got a bug inside of the game. Well, that's the monkey the team. pause. I mean, that's the classic. Of course. But, so. အဲ့ဒါကြီးကလည်းဒိုတာနော်ပုတ်တယ်မဖစ်နိုင်လေအဲ့ဒါကြီးက Manky စားထွက်ပြီးသိမကြရပြည့်နေတာဘယ်နှမိနစ်ကြည့်ပြီ Manky အဲ့ပတ် Lots of denies. I mean, we saw in game 1 a heavy laning phase lead for Pvision, largely off the Underlord and the amount of denies he got there. But Chiro Jr. is Putting in work. he's putting in the work. And that's what you want to see out of this last pick. He has the early boots. He has a deny advantage, which turns into a level advantage here. Will easily outpace no one to that level 6 territory. So you're going to have a nice window to punish this Ember before he has the Remnant online. And you really have to keep a check on these supports in this game. မက်ကတော့ Cheer Junior နဲ့တနိုင်14ကောင်မက်ကတော့ဒီပွဲမိုက်ပါတယ်ကွာ No one Yeah. ခိမ်းများနည်းနည်းပျောက်သွားမှာပေါ့လေနော်ဒီပွဲကျွန်တော် Ember လာဒီမဲ့မှာဘယ်လိုမှအဆင်မပြေ He's ဘူး been using to keep the Ember Spirit in range to get those stacks. attack speed ရောတော့ movement speed ရောနှစ်ခုလုံးရ Bracer built up for DM. အဲ့ဒီလေထိုးတာ Getting a little tankier down here. Need to get these side laners as independent as fast as possible if you are Yandex. That is the MO here. The sooner that Watson and DM can stand on their own, then you get that roam going, play to the monkey, happy you're going to be. Alternative is you bring monkey to one of these side lanes, but I just think giving Ember that kind of freedom when you counterpick this matchup, it's not as efficient. It doesn't feel as good. It's a viable option, for sure. But I guarantee you every monkey king in this matchup is like, I want to kill this guy. I want to smack his face. I want to force enemy supports to try and bail out this Ember Spirit and join a bad engagement. Right. That is ideal if you can line it up. Chiro Jr., I'm watching. When it comes to the CS, he's prioritizing denies. He really wants to keep no one down in experience, first and foremost. He's a full level ahead. အမေဟိုဒီကူနောက်ပိုင်းပွဲတွေ NRA ပဲဝင်တယ်ဒေါတာနောက်ပိုင်းတီသွားပြီက over ဝင်ပြီဆို over တွေဝင်တာ NRA ဝင် NRA ဝင်တာဆိုတော့တောက်လျှောက် Kill attempt. Catapults online. This is an option to look for. Yeah, where's the Enchantress move to take advantage of this catapult? Where's the hoodwink to try and go for the kill? Prioritizing side laner morale right now. That's fair enough. This Beastmaster is so annoying for SF to deal with. Okay, Actually, di ba ma? rotate Notice. Saksa in. He's going to wrap around Saksa. He's going Okay, to Saksa တွေပါရောက်တော့ရောက်လာပြီအောင်ရင် boost red မိသွားတယ်ဆိုပေမဲ့နောက်မှာ bite ပူတကောင်စိုးနေတာ nature prophet တွေနဲ့ရော Waxan ကျွန်တော်နိုင်ခံလိုက်ရပြီးတော့ပဲเนาะ Poppy ရဲ့ secret weapon bite ပူပါတကယ်လုံးလုံးနေ But his death was inevitable as soon as the ogre. အာလီဘာရဲ့ဒီ bite ပူထိနေတာ Going to the မနာဘူး as the index. To me, this is not the point you want to attack. The Furion is going to counterplay that every time. Heads up. Rotation from Ducalis though. He's just already there. Yeah, he read it really early. ပြီးတော့ Waxan ဟိုမဟုတ် sorry notice ကိုချီးကျူးနေတာတော့သူကလိမ့်မနေဘူးဗျာ Waxan အဲ့လိုမျိုးလိမ့်နိုင် It's a ကြီး big တွေ blow. Committing
need support. ဟုတ်တယ်ရှေ့မှာ5ဘူးစတန် Still catching YS Lotus is not enough to No. keep him alive. Pvision ရောက်ရင်တကယ်တ level ရောက်သွားပြီလားမသိဘူးည Yandex ကိုပါထုတော့ထုနေပြီဒီပွဲလဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ9မိနစ် He's တော့ rotating. Mangi ဝကုန်းကမန်းနေပါနေတော့လူချင်းလူလို့ရ Set up Who's- early on this wisdom. This is not. I think he can fight all three here. To be Yeah, I honest. think so too. In fact, it's more of a question of how many heroes are Pvision going to lose thinking they can take this. Nice ward to place down too. This is really ကော cool. င်းတဲ့ net တယ်မ Fusion ပေး could လိုက်ရ be in here. They don't know the Monkey monkey's King already is behind low this though. play. Well, no one is definitely saying Monkey's missing, guys. For sure, Monkey you gotta hasn't been assume. here for a while. And but he had you two know he's about already Yao behind and I'm them like, right now. And he's setting up. ဆင်းတော့ဆင်းလာပြီ Now he's ဝကုန်း jumping. ကမန်းလိုက်မလား Trying to getအော် up ဒီ the ဘက်မှာဝ Wukong's ကုန်းမ command, ကုန်းမ gets န်းရ slowed သေး by ဘူးဘောင်း fire လက် blast. try See if he can get အော်မ this 2 one glass kill at least. ကဲ And they do. တော့ Chia Junior လက်ချက်နဲ့တော့ show သွားခဲ့ရပြီးတော့နော်မစိုးပါဘူး Western တို့လည်းပြန်တော့ရလိုက်တယ် Yandex Chia Junior was hoping that was going to be a bigger splash than it was. He wanted a little more out of that. That's okay though. You got what you came for. You got some Jingu to play with. Get another Boundless in 5. You can maybe look for some cheeky kill top. အကုန်းကိုင်းနေသွားတာတော်တော်ဆိုးတယ်ကွာအဲ့လိုသိမလား It's gonna linger. ငါဒါဟီးရိုးလည်းမဟုတ်အဲ့တော့မနေသွားတာ Gets this low ဆိုး on ရတာမ notice. တန်တော့ Actually, he ကဲ stops ဘောင်း his လက် bounce try shot for a Chia second. Junior Finally gets ပေါင်းနေ off. နောက်က He's ကျွန် gonna တော်စစ်တ require န်းနဲ့ beneath that heal. တော့ wax sound ပြီးတော့ပြတ်တော့ပြတ်နေပြီပဲနောက်ကကျွန်တော်ဝကုန်းကမန်းဆိုပေမဲ့ Amber ချိန်မီလေးတော့ရောက်လာပြီဟောဒီဘက်မှာတောက်ချောက်ပဲကဲနောက်က Chia Junior အကောင်းဆုံးတော့ကျူသွားခဲ့ပြီပဲစစ်တန်းနဲ့ကဲတယောက်တစ်ချက်နဲ့တော့နောက်ဆုံး verifier ပြတ်သွားခဲ့ရသေးတယ်နော်ဒီက support နဲ့ကောင်းတဲ့ physical damage တွေကလည်းရှုပ်လို့တော့မရဘူး For Yandex. As Saksa almost tied there to both the treants and the boar, but I think he is going to get နော် away. စစ်တန်းနေရလိုက်တာဆိုတော့ Yandex တော့ဆိုတော့မဆိုအောက်မှာနေနေတဲ့ကုန်းကလည်း You have 6 space တွေ on နော် the ပြန်တော့ရ Nexus, တာ still 5. You have a little carry advantage, and Satanic makes it work. Does pay with his price. Yandex very happy to see this Furion go down. Feel like every time he can kill Satanic. ဘုံကတကယ်ငါမအိုသေးကွာသူ့မြကတော်တော်အလုံးလုံး Power the Monkey King. Even getting disabled here, he didn't get the perfect strike off, but it's just so much big chunk damage coming out from these two, and then Wukong is going to be a problem. I feel like there was a Oh, split Maggie game between Timothy, no one wow. wants to kill the Okay. monkey while Satanic is hitting the SF. It feels like they could have gotten, Maybe a little bit. a better situation out of that. It's just awkward with this change in the guard. Like it makes him a lot harder to bring down. Yeah, no, they don't Wukong in matter. They general. are So if not you paid overcommit, he gets it out. off. The fight becomes really weird really quickly. နော်အခုချိန်ဒီဘာမှလည်းမလုပ်ဝင်လည်းမပါတာတော့ DN ကွန်ကပဲ DN ကွန်ကအောက်မှာပဲနေပြီးတော့ဒီ I ကောင် don't think these early skirmishes necessarily favor them until you have a lot more ဘာလဲ support ဆော့မလဲ this year. separate version We also Good. haven't seen the Kunkka really join anything yet. DM just quietly farming bottom. He's going for potentially first item Lotus. Nice read of situation. Satanic backs out from defending his safe lane tower. Leaves some treants behind to keep the tower up a bit longer while he farms some neutrals farther away. It's a wasted move. Rotation is going to be wasted. And this is the risk of moving the monkey to the side lanes instead of having the game flow through mid. Is every time this happens, the Ember gets time to catch up in this game. Whether it's just through jungle and his mid lane is getting absorbed by support, or he gets to farm that out. Will result in a nice little tower down here with the Enchantress Roam. And now this means your next move is to mid. Like, for sure in this game. You have to, both teams are going to think about it a lot. Right. ဘောဆန်တကယ်ကြောင်ပြောက်တာကွာတိလားဒီကောင် notice ကိုမနိုင်ဘူးပြန်တယ် Sequitur. ဒီဘောဆန်လည်းပြီးမှဆို sharing ပေးမယ် sharing ပေးရမတော့ဘူးနော်ဆော့တာဆော့နေတာ Has all the levels that အဲ့တော့ပုံမှန်ဆိုတော့ wax and carry ကငြိမ်တယ် AC တဲ့မှာအချိန်တန်သူရမယ့် idea တွေပါနေဆိုပေမဲ့ဒီ party နဲ့တွေ့တဲ့ပွဲနှစ်ပွဲလုံးမှာတော့ For sure. နော် wax and လည်းတော်တော်ကြီးနှောတော့နေတော့နေတယ် Not an easy thing to do. လိမ့်နေမှာမတော့ဘူးပြန်တယ် These notice ကို programs. It's just such a clunky hero early on. အဲ့တော့အခုဆိုလည်းကျွန်တော်ညီလေးနဲ့ဒီဘက်က wax and နဲ့ကြားမှာနောက်တော့1000နီးပါတော့ဟာ Into these fights with 1.x against some of these mobile heroes like Furion, Ember, we're gonna kind of choose when they commit. tip ကတော့ပြောခတ်တယ်ကိုကိုယ်တိုင်တော့ကြောက်တယ်မားနေတော့ကိုတော်မှဒီပွဲမထဲလိုက် he opted to. But game over လေးတော့ကြိုက်တယ် take ကွာ lane ဒီ here. ပွဲ He'll ချတော့ take ချအောင်မ control ချင် of that. The SF မသိပုံက no business playing that side of the map where he's likely to be interfered with by the Ember Spirit. No one has already shown that that's his game plan. Got his courier. No Jingu though. ဟုတ်တယ်ညီကြပြတ်နှစ်ခါကြာလာတာလည်းပါ Gotta Yeah, take DSR control load outside up of your already, own doing jungle ice area map. as best you can. Gonna trade Malady on the other Yeah, side though. And Ducalis is probably fine with that exchange. Like you're taking Enchantress off the map early for an ogre. Be my guess. Yeah. You're way more useful than me right now. What do you make of this very early Lotus Orb for Kunkka? That's why I was debating.
It's a good Lotus Orb game. There's no doubt about that. But is it a first item kind of? It's definitely not going to accelerate your farm or your like presence on the map. Yeah. Will be really nice for the Monkey King though. And if ကဲတော့ mid မှာเนาะ keeper ember ကလည်းကျွန်တော်တစ်ဖြတ်အတွဲလေးကတော့ဖြစ်နေတော့ manky နည်းနည်းလေးတော့ just stick in the fight. အနေတော့များတော့များတယ် mid မှာဆော့ပါကဲတော့မ DN It's going to help Cheer Junior a lot. is member ဘောမလို့เนาะအဲ့တော့ Yandex ကပြဿနာလဲ ember ကိုဖမ်းเสียကအဲ့လိုတိတိကျကျစတန်းရေတော့မပေါဘူး no one ဒီမှာလေးဘောတင်းတစ်ခွက်လောက်ဆိုလုံးဝတက်လို့မရတော့ဘူး What I ember would expect between these two drafts. เนาะ spread ပဲပြီးသွားရင်လေးဘောတင်းလည်းကောင်းတော့ကောင်းတယ် Ace မှာကြောက် Power of the Beastmaster. Seeing this hero be played kind of old school Beast style. Like just going for this helm build up into early tower pressure with some nice rotations. Even when you nerf this hero. ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီအတွေးကြီးကလည်းကျန်းတော့ကျန်းတယ် Beastmaster keeper เนาะ Yeah, there's always a way out for Beastmaster. ကဲဒုကလေး Calls. ဟုတ်နောက်ပိုင်းတော့ bite ဘူးမဟုတ်ဘူးဘိုက်ဘူးတောင်းလျှောက်လို့ရိုက်ခဲ့ရတယ် bite ဘူးလေး Cannot get that. Ali Banner of Choke there, It's isn't it? pushing Cheer Junior to a faster and faster Deso. This area of the map should be very difficult for Pvision to access. Against Enchantress Monkey that can very အမေဟောင်း quicklyစစ် connect တန်း these နဲ့ areas. တော့ show နော် If you never deward some of the Pvision obs in here, it becomes kind of a death zone. Very scary place to be. But you defended your mid tier 1, it's full HP. So that is a big tower to play around in this game for the Ember. You can always bring reinforcements into a dive situation. Kind of limits where this monkey can go. Oh, I was going to say Yandex. Look at this I feel ကဲ like နောက်ဆုံးတော့ကောင်းပါပြီရောက်ရေးနောက်ဘော်တွေများနေတယ်စစ်တန်းတွေကိုတော့မေးပြီ all they've gotten ကဲ support. တောက်လျှောက်ရိုက်တော့ရိုက်ခွဲထားပြီးတော့ပဲအဲ့တော့ raw manky king တော့ no one fire remnant အောက်မှာတော့မလက်သေးအနေနဲ့ပဲပြန်ပေးလိုက်ရသေးတယ်ညီလေးတော့ရှောင်းသွားခဲ့ရတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီဘက်က no one အနေနဲ့တော့တန်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ With the amp damage on no Hero one, King you haveနှစ်ကောင်တော့ပြန်တော့ရလိုက် how to turn that around before any sort of Wukong shenanigans come out. Is that worth it? Not really. You're giving so much Nakong la space to this gan one. He has ah, a full Satanic. vessel right now. Yeah, you got Satanic again. That's always going to feel nice. But you're losing your big accelerator in this monkey. His Desolator is getting delayed. The Ember's accelerating. This Ember's about to be higher net worth than your Monkey King in the counter pick situation. This is not what you wanted in terms of that overall game plan. Pvision just playing a little faster in this series. We're not seeing that same sort of momentum build up for Yandex that we saw. ကျွန်တော်တူးစီးပြီလားမသိဘူးစိတ်ထင်ရ Ember တော်တော် recover ဖြစ်သွားပြီနော် Watson has absolute free farm. There's been pressure kind of going. ကိုစီဒီအဲ့ကုံငါကြီးကမသိပုတ်မလားမသိဘူးကြည့်ရကုံငါလိမ့်ပါလုံးမလုံး He's also on the hero that ဆက်တော့ကြည့်ရမယ်ကုံ kind ငါ of needs the most levels to get activated here and is probably the most difficult to get involved. Yeah, he Okay, does smoke have a in higher there. Oh, level these are focus heavy, are we? now, so it is a bit easier for him. Smoke on Conga. smoke, but it is Pvision. တော်တော်တောက်မှာနော်အဲ့ကုံငါကတော့ Yandex. အမေနောက်က fire screen နဲ့အော်ဟဲ့ separate budget ရော Leave DM Yeah, behind. Keep the two supports ကုံငါ alive. ကြီးကပုတ်တယ်ကွာတောက်လည်းမတောက်ငါလည်းကွာနော် You have Vessel online. Spots a courier. That's a helmet. Hey, look, they're holding it. Kung nga on play here, di ba, ma? Definitely worth Oh, yeah. showing on the map. And you got Wisdom Shrines. Yeah, very It's honestly not a bad exchange for Yandex overall. pretty good. Pretty good. As Kunkka died in the corner of the map, so you're not really translating it into anything big. Even better if like Malady, not the right creeps for it, but if he can maybe like cut some waves in this top lane with the creep. That'd be super value, yeah. And he finished up the Deso on the monkey. So both these mid laners have their big damage item. Now it's about who gets to use it better. But this is where the Coddle can keep the Ember out on the map and power up that vessel with the Solar Bind. It becomes pretty nasty in terms of that DPS output. I guess the early Lotus on the Kunkka definitely will help with that too. Yeah, both lineups feature some interesting damage amp, right? Solar Binds and Axes amplifying versus the minus armor duo of SF and this Deso Monkey King. Oh, I thought you were talking about Rabble Rouser. ကဲ DM လို့တက်ဆိုအေးထက်ချုံးလားမသိဘူးက DM ပြနေပြီတဲ့နော်နည်းနည်းလေးဘတ်မတော့ရမယ် torrent အဆုံး Defensive torrent ကဲ keeps it no one up, ပြန်ပတ်လိုက်တော့အချိန်တွေက and he's just အဲ့ဒီနေရာမှာနော်ပုံမှန် on play လောက်ပဲပစ်လိုက်တော့ကျွန်တော် Yandex တော့မစိုး maybe bounce back a roar on the Beastmaster. That is the one problem, right? They don't have a hard save if Beastmaster gets a good roar on. Monkey jumping away into the trees. Did they spot him? Oh, I don't think they saw him. They knocked him down. Cheer Junior has to ကဲ move ချီယာ on. ဂျူနီယာ Strike အကောင်းနဲ့ the ဒါပေမဲ့ Manky King ဂျူးလို့တော့ရအောင်မယ် Jumps in one of the အော်နော်မလေးချက် property တော့သွားပြီအောင်ရေး CR chain နဲ့တော့ Manky Chains is taking him down. He ကဲ jumps to another ပြေးစရာနေရာ statue. မရှိတော့ဘူး The area is surrounded. ရှေ့မှာ They Bible spawn Satan Fire Blast, Yeah, Blood well, Grenade, no. and finally 9 class
Frost with the blast right on through. He almost got out of there. Yeah, it was ဟုတ်တယ် close ဟို call. Pvision ကြီးတော်တော်ကောင်းတာပါဆိုတော့ Just completely သူ isolated. စီးဖို့တော့များတယ်ဆိုတော့ fight တော့ရတယ် for ခု the နေ rest တော of င် the team to get to. I feel like that's been the MO of the series. We just haven't really seen Yandex kind of rally around the core they want to at the right time and make something happen. Sure. DM gonna push out this mid. He's not close enough to get caught. And Pvision starting to group up. They have that helm back completed on the Beastmaster off of the Courier Death. You have 3 points in the Bloodlust. You have 4 points in the Chakra Magic. The enabling is here. So whichever core you're running behind with these supports is going to be a beast. Or I guess the Black Dragon. ကဲ Russian တွေဘာတွေပါ force ပါဟုတ်တယ်နော် Pvision တေတက်တက်ရ Cleared out this မဲ area. ဒီဘက်ကလည်းတော့ Vision အားကိုတော့ရှိတယ် Do you just try and force them? This is a very dangerous Roche. This Yeah, is I mean- not guaranteed at all. Against a Monkey King, he does. Vision အားကိုရအောင်ရင် Pvision ခေါင်းပေါ်မှာနော်ဝက်ကြီးနဲ့ဆိုင်ရမှာအဲ့ဘက်တည်းကြီး Running in front line. တော်တော်အဲ့နေများတယ်နော်ဒီဘက်က Vision မဖြတ်ရ You ဘူး have to commit a Pvision Vessel Charge plus Solarbind, likely some other spells. Do you think Pvision never intended to do Roshan? They were just trying to pull Yandex into a potential fight. Probably yes. It's very scary to commit for that Roche without knowing where Yandex are. So Yandex are poke, playing smoke. very defensively. They're not giving that fight just yet, but you know Pvision is going to try and force it anyway. Slight Ember. James opening on Malady. Not the CR combo I wanna see. Certainly chain not. နေထားတော့ဟိုက Russian ကပတ်လိုက်တာတော့မှန်တယ်ပြောရမယ် Take this off lane tier 1 tower though with the Siege Wagon and the Beastmaster creeps tanking for it. Yandex are going to play more of the map. No one trying to deal with mid-wave. It's a little dangerous if he somehow gets chain stun here. There's not a lot of chain stun in this lineup. Would have to be some crisp execution to punish the Ember in this game. I feel like that has been the story of Ember this tournament. The hero keeps getting picked, keeps getting slightly counter-picked. He doesn't get demolished in lane hard enough, and then you have to play against Ember Dota, and Yeah. it becomes an issue. Grab a nice little shield rune here as well. This game is becoming a little bit of a stalemate. What do you make of DM's going to opt for Consecrated Wrap's second item after the Lotus? That signals it's go time to me. Like you're just saying 20 to 30 minutes, we have to get a lot done in team fights. And I think that is what this lineup wants to do. I think that is the correct ကိုရတော့ approach. တည်းမှာ Chanting လေးအခုချိန်ကြီးတော့မပြတ်သေးဘူးဆိုပေမဲ့ You အဲ့ have the 4 spites. You don't want to နော် let Mangi this က turn into Ember some နဲ့ split အောက်ရောက် push သွားတာ if ပြီး you're တော့ကိုက gonna go Okay back. တော်တော်လေးအဲ့လို Pvision တာရတယ်ဆိုတော့ vibe ပေးနေ Roar. Somebody needs to front Mangi line. ရတယ်နမ်းဝချင် Consecrated ဟုတ်တယ် Wraps, တင်မောတာအခုတော့ပုံနေတော့လေကင်းညာရင်ဒီကောင်ကြီးကသိရမလားပြီးမှဆက်ချာပါဟာ All he has to do is make space, right? He's got 2 pretty Well, yeah, hefty yeah. damage dealers in the Monkey and SF. For sure. You don't need more damage here. You just need to survive in the fight. One could argue Pipe is a little better for your other 2 cores than the Wraps here, which is more just for you. Chira Jr. Oh, the slide doesn't hit him, but it got ကဲ on Brendan. မမ Mangi လေးကထပ်တော့မိနေပြန်ပြီကိုကုန်းကမန်ဟုတ်တယ်လေကျူးကိုလိုတော့လိုနေပြီအောင်ရင်အသေးတန်မဲနောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့နော်လွတ်တော့လွတ်သွားသေးတယ် That's ချန်ကောင်း calm လို့ down though. Little resource taken away. But Chira Jr., I mean, I think he is okay with this game. No fights happening until he gets BKB. Which he almost has. ကဲဒီမှာကုန်းကနောက်ဆုံး finally ကိုရှေအခုမှပဲတွေ့ဘူးတော့ Take it, get out, especially with that mid tier 1 tower Okay. still standing. ရပြီ Nice little play for ရပြီ Yandex. မြကြီး At least you နော် get some Deso charges. Yeah, thankfully something. And push that monkey towards the BKB. Trying to chase down this helm. Tom creep, the Black Dragon. I don't know if you're getting it. This thing is It's in the river now, so it is running fast. very fast up there. So the split push this lineup has, all 3 cores can contribute to the lane pressure. They're going to ဟောဒီယန်အဲ Ace Man နောက်ကိုလိုက်သွားပြီအောင်ရင်ဒီဘက်က Lotus TV တဲထောက်ဆိုပဲ raw with a hurricane pipe, a Lotus, and try and go for ဒီယန်ပြနေပြီကွာဒီယန်ပြနေပြီသူကုန်းကကြီးอ่ะနော် And maybe Ah, that's the Mao, big I love one the that home. Pvision feel good enough to do Roche. This Okay, is the styleအဲ့တော့ of Richard game.လုံးလို့ရပြီ Lane's ကုန်းက going မရှိ in, တော့ someone's အေးဆေး trying ပဲ to kill a Black Dragon top. Someone's dealing with the wave they got pushed to tier 2 bottom. You find a roar pick off, that's going to translate into an objective. Yandex cannot group up and find the team fight. လေကင်းကိုတော့ Power ပိုကြိုက်တယ် The map ဟိုတောက်ချောက်မန်းရှင်းနေလို့ကုန်းကလေကင်းကြီးကပုတ်ဖို့များတယ်ဒီပွဲ That is where Furion shines. He loves this kind of, you know, you have to react to me, you have to split up, and then I just get to pick my moment. And I make those moments count for a lot more because I can always clean the waves up with Wrath of Nature. Manta is done for Watson, and the BKB
is going to be done very soon for Chira Jr. So we are going to reach this big timing for Yandex, but once again, it's a timing that is right as Pvision are kicking into gear with the first Roshan they claim. I don't think they should be afraid to fight into it if they can get a good fight going. You just can't be afraid to fight with the Monkey King pick here. Satanic straight into top. It's going to try and put some pressure on this tier 2. And this is the type of situation where you can take this engagement, and you should want to take this engagement if you. ကဲအဲ့တော့ agent တွေနဲ့ရောက်ရင်ညီလေးက tower ပတ်ချိုးကြိုးစားဒါပေမဲ့ Waxan ကလည်း no တော့ရှိပါမယ်အဲ့လို AFK ဖမ်းနေလို့နော် Waxan ကိုသိမတွေ့ရသေးဘူး And he invested in Lotus plus the wrap, so if I'm DM, hell yeah, this guy's hit my tower, let's take this fight. He has no BKB. He popped the glyph, but Satanic doesn't care. ကဲအဲ့တော့ side မှာလားမသိဘူးရောက်ရင်ဒီဘက်မှာ Monkey တွေ Shadow Pay တွေတော့တက်လာပြီနောက်မှာ Ace Man DN ကတိုးလေးတော့တွေးတွေ fan shot Yandex ကသူ့လားသုံးပြချက်တွေလည်းမပြတ်တော့ side မလို့မ side မလို့နဲ့အဲ့နောက်မှာ Monkey King boundless try ဒီဘက်မှာ 2 man ဖြတ်တော့တားပေးတိုင်း bite ဘူးရှေ့မီတော့မိနေခဲ့ပြီ Shadow Pay တောက်လျှောက်ပြခွဲချက်တွေအောက်မှာ 2 clays အောက် sharp shooter နဲ့တော့ပြောင်းသွားခဲ့ရပြီးတော့ပဲနော် no one ပြန်ပတ်လိုက်တော့ဂျန်နဲ့ကျွန်တော်စစ်တန်းနေတွေ့ပါတော့လေ Ace တော့ပြန်တော့ fan တော့ fan Way stronger there than it showed. If anything, I think that was a little bit of a risky push. Waxan လေးမြောက်ပြခွဲပေးမလားနော် game 3ကြည့်ဖို့အတွက်ဆို Monkey Kunka. Yeah, they've got two different cores that an extra life is not that good against, right? You die and you come back, you're surrounded by Wukong's command, or maybe you're getting point blank requiems because you don't have a BKB yet on Satanic. That's where I think that opening existed. He will have BKB for the next fight. You might even have the Beastmaster one. The Embers coming as well. It'll be a triple BKB lineup. The control goes out the window. You have nothing for the BKBs in this game if you are Yandex. You're also going Enchantress Ags for the Little Friends lockdown. It's a very obnoxious spell for the Ember. Yes. Will he have a window to use it before Ember has a BKB? That'll be the question. I mean, even if it means you just force him to use BKB, isn't Yeah, you have a ninja bro, but you're saying I'm here. And it could potentially do some serious damage with the beast creeps are around a target. There's treants in this game too. I'm Ember. CRT. Oh, ninja bro, Ember ဖြစ်နေတော့တော့ဒီဘက် Pvision နဲ့လုံးဝလို့စစ်စစ်ပြီးကျုံလို့ရတဲ့ကိစ္စလည်းရှိတော့ရှိ Do you think they see this as, well, like, we just have better late game, so we're not going to force any moves and potentially take bad fights when it's up to Pvision to end the game? Like, I would say it feels more that they think that way than not. ဟုတ်တယ်ရောင်း Whether that's true. ကဲဒီဘက်မှာ Melody လေးကိုထပ်တော့နိုင်အောင်ပေါင်းတယ်အပိတ်ကြီးဘလော့ပြီးတော့နေနောက်မှာရှက်နေဖတ်တော့ဖတ်နေသေးတယ်ဆိုတော့ထပ်ပိတ်ထားပြန်ပြီ ဟိုဒီဘလော့လလေးဆိုမှအေးရောင်းသွားပြီနော်အေးမသိဘူး Enchantress အဲ့တော့မစစ်တန်းနေဒါကြီးကတော့မှားသွားတယ်တော့ဖြစ်သွားပြီရောင်းရင် Enchantress ကမလုံးဝမသိဘူးပြောသွားအေးညီလေးဒါတော့နော်မှားကဲဒီဘက်မှာ Ace Man 9 class မှာတက်ချောပြီးတော့ bite ဘူးဒီနေ့တော့ show နေပြီး Amber Rapito ကိုစဉ်းစားပြီးတယောက်ချင်းစီနေပဲနောက်ဆုံး Shadow Fish ပြစ်စရဲနောက်မှာပဲ Waxan အော် Jabaki ဒီတော့ That's a huge component. The Ember was ကဲဒီလေးနော်ကျွန်တော် Enchantress ကိုမျောသွားတဲ့နောက်မှာတော့ကျုံးပြန်လိုက်ရပြီဒီနေ့က And that's the monkey matchup. Like, you drop the Wukong on Oh, him, he gets Enchantress မသိဘူး He'sဟို an absolute 3 dog.နဲ့ There's no way to win that ချက်ချက် matchup. ပြဖို့တက်လိုက် It's It's a almost like problem. Yandex lulled Satanic into this Oh, that you got a model up here. Yeah, let me tell you, we're fighting. Fighting him, yo. You gotta respect when all 5 of these heroes get to hit the same time. ဖိုက်ကြီးနဲ့မျောပါ It's လား an စစ် insane တမ်း amount of firepower. You have that boat back up. They're gonna be very tanky. Enchantress is gonna cause Okay, some now issues we're in up this here, game. yeah, They yeah, don't have an Yandex. easy way No, to no, bring no, Melody no. down on the front line. And he's gonna continue to scale pretty nicely. I mean, it's an annoying game when you play all these right clickers against the untouchable, the max heal. He already has Shard. He already has Ags done. Ags is really annoying. The very passive play from Yandex works out as they turn on the offense at just the right time. Get a good punish. Now let's see if they're able to snowball this a bit. Looking for another opportunity off his invisibility. Oh, They that's go for right. Talos, Bye, but the Ember Spirit was ကဲ right ရန်နဲ့ပြန်ဖိပြီလားတော့ကြည့်ရမယ်နော်ခုနအမားလေးတွေမကြည့် Waxan ဆိုနောက်ဝေါ်တွေပါပြန်တာသွားတယ်စားစစ်တန်းနဲ့2000လောက်တာနေရ Pvision to get into. မားလို့မရအောင်နော်နှစ်သိန်းတော့ဆရာကြီးတွေဟုတ်လားဒီမတ်တာမှာ SF. someone stay ပဲပြစ်နေတဲ့နှစ်သိန်းဆိုတော့ဘာလဲတပွဲတော့ဝဲရတော့တိတော့တိတာ To make a play to that side of the map quickly. Get a nice D-ward around that river as well. Vision is swinging their way. Yeah. They're getting some good obs out. Some nice areas to play around.
I do wonder when we're going to see the early gem for my yeah, Vision အောင်ကြည့်မနိုးဝဲ You got to be getting close to that point. အမေလည်းဒီဘက်က Mankey တို့ပါတော့လေနည်းနည်းလေးလှမ်းတော့လမ်းနေ This is not the ဟန်ကလေးနေတဲ့မေမသာဖြစ်ကြအောင်ဟဲ့ Enchantress တော့ကိုမျောသွားတာကိုရောသွားတယ်တော့တော့ဘုံမဲဆိုတော့ဆိုင်ပြစ်မှာမဟုတ်ဘူး I don't think he's getting to the hand of Itis here. ဒီထိုလေးလိုက်ထိုးနဲ့ vibe ပူပါ vibe ပူကြတော့ဖန်တာခတ်တယ်အဟီရိုမိုက်တက်ပေါ့ပြီးလို့မိုက်တက်နေပါသွားတော့အခုကဖက်တရယ်မရှိတယ်ဒူကလစ်က As these heroes like SF and Monkey King are able to hunt it down and kill it rather အဲ့ quickly. အခုလိုမျိုး fight တွေအားသိရမလားအဲ့လို impact လို့တဲ့ matter ကြီးမှာ fight ပူကလေကင်းကောင်ညာနည်းနည်းတိုင်ပတ်သွားမလားလက်ရှိနောက်တော့လည်းမရှိဘူးဒီကောင်က Item Đâu có pickups, left out, looks like fight của Satanic Lê Ghi wants to không? get a butterfly as his next item, which is fair enough. You have the AC and soon to be a BKB to be completed for Noticed, and no one just got his own BKB. စဉ်းစားစရာရတော့ရှိတယ် So they've hit a timing of their own, not enough that I feel confident taking a 5-on-5, but that's not really this lineup's forte လေ in ကင်း the ကော first တော့ place, right? They want to ပါ split ရီ you ဘက် up. နည်းနည်းလေးပို့သဘောကျ Satanic, whoops, think cheer အရင်ဟိုလိုလေကင်းတာတယ်လို့ပြောလို့ရတဲ့ Trees trap there. မျိုးတော့မဟုတ်ဘူးနော် Ops away. They're going to catch Malady on the other ကဲ side. ဒီဘက်မှာရောင်းရင်အချုံသားလေးမှာ Enchantress နဲ့တော်တော်တိုင်ပတ်နေတာနောက်မှာ notice raw ဝင်မှာမရအောင်နောက်ဆုံး finally raw လိုက်ပြီးတော့ sit နဲ့ high ground နဲ့ပြီးတော့ပြည့်တဲ့ဆိုရင်နောက်မှာ no အချိန်ရောက်လာပြီးတော့ပဲ Waxen ဒီတစ်ခေါက်မှာတော့မရတော့ Enchantress တို့လင်းမြမှုပိုင်းမှာတော့တကယ်ကို Pvision ရဲ့အားသာချက်တော့ဖြစ်နေခဲ့ပြီးတော့ပဲအဲ့နောက်မှာ Mankey no ကောင်းလိုက်တဲ့ 9 glass တို့လုံးဝ blind ခွဲပေးလိုက်တဲ့နောက်မှာပဲ Chia Junior အော်အပေါ်ကဆေးဒီကမပေါဘူးကွာဒီကတက်ပေးကွာ no one ဟမ်ဟုတ်တယ်ဒီကမပေါဘူးဖြစ်နေတာဒီပွဲမှာ DM will manage to make the TP. ဒီကစိတ်နဲ့ကိုယ်နဲ့ရောကတ်ရလားကျွန်တော်မပေါဘူးဒီကောင်တပွဲလုံးလဲတော့ဒီကမအောင်ဆိုင်လိုင်းကတော့ပြီးတော့ Mankey ကဘာမှမလုပ်တာပဲချော So သွား much damage, but they can't connect everybody there. They're too split on the map. The Kunkka ဒီကလင်းမြမှုပိုင်းကျတော့ drop ကကွာတယ်ကွာဟိုက keeper ရဲ့ Emma ရဲ့နော် nature ပါညာဆိုချက်ချင်းရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ a little better. Baka, nagnelit siya. Take advantage of it, and you get nothing off from the Monkey King. No BKB. အော် Mankey ကဟဲ့ဟောအကုန်ရှိတယ်ဝုခုတ်ကမန်အောင် BKB ရောဒါမဲ့နော်ဒီဘက်ကတော့9 glass က blind ခွဲတာခံလိုက်ဟာ high ground တွေမှာရောက်ကုန်ပြီချက်ချင်း Pvision ဒီကမင်းဝင်ပါမရတော့မယ်သားရေမင်းမပါရင်အသင်းကပြန်ရတော့မယ်နော် is a problem as the heroes are Đi coming em, Nguyễn Palma back. ya, This mày. edge is so much to ignore, and the range barracks does manage to stay alive. All right, it's something to salvage the situation. Early Shivas on DM does make him pretty strong, gives you some extra AoE clear. You just can't get the team fight going. I still think they're stronger in a straight 5-on-5, but of course, Can you get that? exactly. Pvision are a very intelligent team. They're not just going to give you that fight straight up. It's always going to be some rat action happening, some summons making your life annoying. Once again, they're trying to hunt down the Furion, and they caught him with a BKB on cooldown for a couple အော် of ရရ seconds. nature prophet Into ကောင်းတယ် summons, ရောင်းရင် Magic ပွဲမ Demon ပြီးသေး makes ဟုတ်လား it ချီယာဂျူနီယာပြန်တော့နိုင်ပေးတာလေ That's စတန်နေ absolutely ကို fine. He's very high level in this game, so he's တန်နေ been playing နော် for a long Mankey time. နောက် Every တော့တားနေ time နေ he တဲ့အချိန် falls မှာ back. စစ်တန်တွေကိုရလိုက် Gives you a minute to work with here. You know, ဟုတ်တယ် it's ချုံ funny နဲ့ is တင် that ရတစ်ခါရ exact ပြန်ရ point မှာ that ကျွန်တော် very တို့ early တို့ကဘောလုံးပွဲ format the နဲ့ opening for Pvision ကျောင်းဝင်တန်း to ပြန် find လုံးဝ a မရှိဘူး fight. Dota format နဲ့မဟုတ်ဘူး Trying to hunt down the Furion, they kind of botch the attempted gank, and then Furion's able ဘော to လုံး over မတင်နဲ့ NR လက်စများနေပြီဆိုတော့ဒီပွဲ and it works. And I Chao, think chao this is biết the chào area mà. that all of their good opportunities are coming. Sure. Yeah. Like, you really have to respect this lower jungle area. အဲ့ကောင်ကရခရီးပဲစားစားပြီးနေတာဟဲ့ They can get in there, the vision advantage they're going to have. That is just not an area I want to farm with anybody outside of maybe Ember pushing out bottom or using some summons to do it. Kind of surprised Satanic was that deep in there. ကဲ Vision အောက်ထဲမှာ Mankey ကင်းဖြတ်တော့ raw လိုက်ပြီးအောင်ဟိုဘက်လေးပြပေးပါဦး Knobs on the cliff. BKB လည်းမရှိဘူးဆိုရင်နောက်မှာတော့နော်ဘာလို့တာလဲချီယာဂျူနီယာဟိုဘက် jungle ရဲ့ဒီတော့ဖန် Earlier usage. Everybody's just dying in this lower jungle. Yeah. Oh, It is not a bacana, safe place to be. Mankey. And no one is keeping tabs on Watson here. They are both making a move to top lane. It's going to be Yule Scepter Okay, setting and into the Ember, pushback. The BKB. does go off Yeah, in time yeah, from no, no it's one. it. And now that they force that, they make a run away. They အမားရောလုံနေပြီးအောင် make Mankey it မရှိဘဲနဲ့ဒီဘက်မှာ Pvision ဆိုင်ဖို့တွေ is ကြိုး on စား their တယ် way. They're going to catch Malady. And Yandex are thinking, well, can we actually save him here? The sprint goes off. Oh, Torrent they're in the away. bushwhack. No, It's bien enough paro. disables that Malady has a chance here. And if they push too အဲ far ချင်းကြီးကတော့နော်နည်းနည်းတော့ကတ်ဆေးမရမပါသေးတော့အဲ့တော့ Ready to go with the Requiem. ဒီဘက်ကျွန်တော် Pvision နဲ့ Yandex ကအဲ့လိုမျိုး Enchantress ကိုတော့စာမအိမ်တင်ဘူးအဲ့ Melody နဲ့ပဲသူတို့တိုင်ပတ်ပတ်သွားခုနကလည်းတတ်လို့မရ Madness gives you the ဘူးကိုလည်း attack. တတ်တယ်နော်မရသေးဘူး You have that level 20 talent. Some extra souls. Pvision do not stumble into that, and now Satanic is trying to set up a play for Roshan. အေးလေ over ဦးပဲတင်တယ်ကိုယ်စိတ်တင်တယ်ကေရော generation ရောဒီပွဲတော့ They're missing the Ember BKB. This is an opening. အရှိအနေထားရ You can root him with little friends.
Land a bushwhack on him. No one can potentially die with that item on cooldown. So again, they're going to start the Roche, but not commit for it. That's not a fight you want to take with some cooldowns missing. ကဲ Russian battle လေးတော့ကြည့်ရအောင် Easy for Yandex to keep tabs of that area. Just torrent inside the pit or throw an enchanted creep in မ there. န်ယူပွဲရှိရလားဒီနေ့ဝိုင်းဘယ်လိုကြီးတော့ Certainly no way to be able to sneak this. Man, you Shiva's way. for DM and he's going to go an Aghanim Scepter next. So really just ရှိပါဦးရှိလို့လားမန် and, Tank spellcaster damage, Kunka in here. Will be nice over the long run in the fight. Not that good in the initial BKB exchange. Right. So you just got to think about Rồi, when you're Mankey pulling đã spells out, còn create some nó- value out of them, Trời protect your other two cores, create ပြေး some ပြီး space. နမောကတော့နဲလာ Roche getting stalled up for now as the Ember BKB back online. He'll scout it back out, but Pvision ready to fight. If the fight never comes, the Furion's cleaning up the map. So you're not in a rush here. You're not forced to make some sort of bad smoke. The onus is on Yandex a little bit more. I mean, I would say the onus is on Yandex, but also, like, Watson also saying it kind of seems comfortable if this stalls out a bit. If he ကဲ gets a စင်းတော့ BKB, စင်းသားနေတယ် like, ဒီဘက်မှာနော်ကွန်ကားလေကျွန်တော် H မဲ့လက်လျှောက်တာပဲ with him on that first BKB ဆိုတော့ team. ခြေနေရ He can get bored. အမန်ယူပွဲတကယ်ရှိတာဘယ်သူနဲ့တော့ Essentially connect onto him with, and it's mainly Fury on right click. So he gets roared, Satanic TV's on top. Man, you- Taking him down. ဒါပေမဲ့ဥ Love မာ those အင် skills ္ဂလန်ကောင်တွေတော့ပြတ်မလာသေးဘူးလို့မန်ယူက There's an ဘောလုံး AC မွေး already online. You have an inner beast aura as well. A lot of extra attack speed going to a lot of units that can just kind of swarm you, overwhelm you. That's where this ဒီရ SF ချက် can ပြော die. င်း And now we're back to a game of a single pickoff, maybe leading to that Roshan for either side, right? You've got ကဲ Russian နားလေးမှာတော့ရက်တီရက်တီလောက်ပဲမယ်နှစ်သိန်းလုံးကအရင်ကလိုမျိုးမတိုးရဲဘူးပြတ်တယ်အချိန်ကြီး Aghanim Scepter done for 9 class, which is a very big pickup in these set areas like the Roshan pit. At least Chira Jr. goes back to farming here. You don't want to just sit there forever in a stalemate watching Satanic's net worth go up. Yeah, again, that's largely going to be DM and Malady's post to hold. Ooh, actually teleported right onto CJ there. CJ, not certain he could take that fight. Oh, there's your SF BKB. တပူးမင်းသားပိုင်နေတဲ့အသေးမှာဟိုဘက်ကတော်တော်ချက်ဖို့ကောင်းသွားရဲ့အတင်းကိုသွင်းတာခင်ဗျာ While, ဟို Satanic ကောင်ကလီ1နဲ့လီ2တွေကကောင်းနေတယ်နည်း wants Daedalus next. He could potentially also hold buyback on the Furion. You force the Roche fight with 2 ဦးစီးက lives. ပြောလို့မရဘူးဘာလို့ဒီဘက်ကဘိုက်ပူနောက်ဝနဲမင်းနေလို့စက်ကြီးကြည့်လားပုံမှန်တော့နောက်ဝတန်းကြီးလောက်ကွာနေကောရီစီးရှင်းလိုက် baiting it a little bit. Now he's going to back off. ကဲမန်ကီကင်ပြေးနိုင်မှာတော့လွတ်မယ် Again, if No damage done. the monkey or the Ember Spirit make a wrong move here in their attempt to find a pickoff, get picked off instead. ဒီနေ့ပီးမီယာလီကတော့မိုက်တယ်မန်ယူရောစပါးရောလည်းကျန်းအောင်ပါကျန်တဲ့ကောင်တွေလည်းကျန်းပြီးသားနေတော့ပြေး ကဲ DN ရဲ့ဒါရေးအနေလေးစိတ်ကိုစူသီးလိုက်အောင်နော်ဘုံမော်တွေပြေးတက်နေတယ်အနေများလိုက်တာ Ward on the cliff. ကဲဒီဘက်မှာလည်း Watson ကတန်းလိုင်းတော့ဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော် Richard လုံးနေတဲ့ချိန်တွင်းမှာပဲနောက်မှာ Amber ကျွန်တော် Manky ရှိမှန်းတော့တီးသွားခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့နော်နှစ်သိန်းလုံးကတော့ကျွန်တော် ready to fight ပါပဲဒီကောက် Russian သွေးရလဲဒါတော့နီးမတော့ကိုင်းနေပြီဆိုတော့ဗတ်တင်ကတော့ဆိုင်မှာပဲရတော့မယ် On these deep orbs. It's going to time out now. Yeah, that is very good timing for Yandex. That it naturally expires. အော်အပင်ဘောမြောက်ကလေးစင်းတယ်လို့ပြေးဒီဘက်မှာအန်ရီတော့ထပ်များနေဆိုပေမဲ့နောက်က Lotus all ဟို DN ချိန်ပြီးတော့ကာကွယ်ပေးတာပဲမရှိမစီးရရင်ချိန်နော်ကျွန်တော် Amber လည်း +1 CRN ချိန်တော့ယူလိုက်ပြီအဲ့တော့ Enchantress Formation. ဘေးဖို့တော့ကြိုးစားနေတယ် Too far. ဟောကျွန်တော်လုံးဝတတ်လို့မရဘူးဒီ Enchantress က Yeah, it really is. ကဲတစ်သိန်းလုံးဝဟဲ့အောင်နော်တကယ်ချရဲလားဆိုတော့မချရဲအဲ့တော့နေတိုင်းနေချောက်တော့ကပျော်တာဗောကွာ Easy fan နေကကိုးကောင်အလုံးရှုပ်နေတဲ့ချိန်မှာ Shows here. နော်ညီလေးကဖမ်းရုံပဲဟောညီလေးကဖမ်းရုံပဲဆိုမှဆင်းလာ Trying to sneak in here, but again, there's too much vision. ကဲဂိမ်းလုံးမှာရုရှားသွေးတော်တော်ကြီးနေနေပြီဟဲ့ โอ้ยิงคงเนี่ยအကောင်းဆုံးခိုက်တဲ့နေဘောင်းလက်ဖက်ဘရိုချန်ကြီးထွက်ပြေးပြီးအောင်ဒီကဒီအောင် square ဆောင်သွားပြီးတော့အဲ့တော့မစစ်တန်းနေ BKB sorry တော့ကြီးလိုက်ပြီးတော့ notice raw ဆိုပေမဲ့ time မအောင်သွားပြီလုံးဝ purification နေတော့တယောက်ဝင်တယောက်ထွက်ကြကြားမှာပဲဒီကောင် Russian team fight ကြီးတော့တလွင်းနေပဲဘာမှတော့မဖြစ်ပါဘူးကျွန်တော်ဒီဘက်ကညီလေးပြေးပြီးတော့အပြင်ကိုပြန်ထွက်သွားတဲ့အချိန်မှာ notice ကဝင် raw လိုက်တာမျိုးအခြေအနေကတော့ကဲအဲ့တော့ Russian ကြီးပေးရပြီဒီနေ့ space လည်းမရှိတော့ဒီဘက်ကညီလေးလည်း BKB တော့ပြီးတော့ပြီးသွားပြီ
right solo as well. You can just whoop. သွားပြီအဝင်ထွက်တည်းကမင်းအောင် connection တော်တော်အောက်သွားတယ်နော်အိုး note ပြေးရိုက် BK WhatsApp snap တဲ့ ages ခိန်းသမီးသွားဖို့အခွင့်အရေးတော့ WhatsApp အကောင်းဆုံးတော့ယူလိုက်ပြီးတော့ပဲအဲ့တော့မှ space တွေမရှိပဲပြေးဆိုင်နေ Pvision နေတော့ WhatsApp ပြခွဲချက်တွေအောက်မှာပဲကျွန်တော်3កောင်ထပ်တော့ပေးလိုက်ရသေးတယ် slide off ဒီဘက်မှာ no one amper လွတ်နိုင်အောင်မလားထောက်ချတော်ရလားလေးတွေပဲ DN ထပ်တော့အစားတွေဆွဲပြီးတဲ့နောက်မှာပဲ Pvision လုံးဝကျွန်တော် connection တစ်ခါအောင်သွားတဲ့အချိန်မှာပဲပွဲရတော့တော်တော်ကြီးကျွန်တော်ဒီဘက် Yandex ကိုတော့ခွင့်ရတွေပေးလိုက်မိသလိုတော့ဖြစ်သွားပြီကျွန်တော် Russian လည်းပေးလိုက်ရတယ်အချိန်นี้ကတော့ဟိုးစပေးတွေမရှိတော့ပြေးဝင်တာကွာနော်ညီလေးကအဖက်တော့မလို့ You almost had the BKB the bushwhack. မလို့တင်ဘူးကွာစပေးတွေမရှိပဲနဲ့နော် Then you're left in a very bad situation with no roar. I don't think you can take this fight. You almost get the Aegis snipe. But even ဘောကဝုကုန်းတမဲနေတော့ BKB တော့ဟဲပေးလိုက်တာပြီးသွား nothing for Satanic to TP into here. Yeah. Power of the monkey and the SF around this pit. Their lineup is really scary when they can just set up on that objective and force you into them. That's kind of what they've been looking for all game. ဝိတ်ထင်လည်းနော်တားရမို့ရှုမဟုတ်ဒီဘွဲကချိန်တယ်နော် Pvision ပြတ်နိုင်တော့ပါဒါပဲဒီအမားကြီးကကြတော့နော်မဖြစ်တင်ဘူးဒီကောင် It's a big streak too. စပေးတွေမရှိတာဘူးမရဘူးတဲ့အေးပြေးစနဲ့မယ်ဆိုခုံလိုက်တယ်နောက်မှအကုန်လုံးဝင်ပြီးတော့ရောင်လိုက်တာဆိုတော့ Very fun. ဗရေရက်တွေမဆိုင်အပေါ်မှာလည်းဖြစ်တာပါဆိုင်မလို့မဆိုင်မလို့ကြားမှာ Waker build up for connection တွေအရင်အောင်သွားပြီးရောတဲ့အချိန်မှာစေတန်းတွေက BKB ကြီးပြီးထွက်ပြေးသွားတယ်အဲ့လိုလုံးလို့တော့မရဘူးเนาะတစ်ဖက်ကလည်းရမ်းတက်ဆိုတော့ Satanic gets him, but of course Soxa has Scurry. You're just တစ်ခါ connection အောက်တယ်လို့ဖြစ်သွားအပေါ်မှာလည်းတစ်ခါအောက်တယ်အောက်မှာလည်းဟိုဒီဘက်က Amber တွေပါတယ်မဝင်ကျင်တဲ့အချိန်မှာ notice က BKB ကြီးပြီးတယောက်တည်းဝင်သွားတော့ဟိုဘက်က live ဝင်တယ်တော့ connection တွေအောက်သွားအမှန်မှန်ဆို Amber ကိုရင်ဝင်ခိုင်းရမှာเนาะ no one ဆိုရင်ပြန်လဲထွက်လို့ရတယ်ဟိုဘက်ကအဲ့လောက်လည်း stand မရှိတဲ့ကိစ္စကဲပွဲရတော့ပြန်တော့မျှသွားပြီဒီနေ့က kite around these ultimates. You have to pick a really smart angle. Satanic and Aegis, and he's halfway there to 25. These are massive upgrades for the SF. Oh yeah. Like before, you said okay, you could still kind of all in the SF, Roar, and Satanic just. အားလုံးကတနာဖို့အကောင်းဆုံးကတော့အရင်ဒီပွဲကတော့ bite ပူတော့ right off of that game plan. တော့သူ့မှာပါတယ်လို့တော့ခံစားပါမလားမသိဘူး item ကလည်းမရှိဘူး hero ကလည်းပုတ်တယ်လေ game မှာငါလည်းကွာ Watch this straight 5 on ဒုက္ခလေးတော့ဒက်လည်နေတာဒီမှာပိုးဆက်တစ်ချောင်းနဲ့ဟမ် See ya. ဟောပြီးတော့မြေဝဲမကြနားထောင်ကြည့်လို့တော့သူ့မှာစော့နေရတာသိလားဒီ hero ramping up at 18 now. နော်ဒီချိန်မှာတော့နည်းနည်းလေးလောက်ကန်ရတာတော့တကယ်တိုင်ပတ်တယ် Jingu. Yeah. Get some Deso. Got to deal with the top lane. It's going to ဒီ be a range barrier. 43ဆိုမှတော့ဟော44 minute ပြောသွားပါပြီကိုပြောလို့ဒီပွဲကတော့ duration တစ်ခုလုံးကောင်းနေဘာလို့ဆိုတော့နှစ်သိန်းလောက်ကအရင်ကကောင်းနေတဲ့အချိန်ဆိုတော့စောစောပြတ်ဖို့ကတော့မလွယ်ခုနပွဲကကြတော့ mid tower fail သွားလို့ဟိုမနိုင်ဆိုတော့နှစ်သိန်းကဆောင်းမြ For both off laners, definitely helps your single target initiation. I just think you only have this Furion to get in there and deal the damage. Like, there's so much pressure on Satanic to basically have perfect team fights in order for Pvision to win it. Do you feel like 25s could solve some of these issues for Pvision? Say the 25 on Ember Spirit, right, where he's just spamming out remnants It helps. non-stop. Like, you have to find ways to pick up scale on your other two cores in this game if you're Pvision. More consistent disable, more ability to assassinate the backline. This is just a difficult backline to assassinate. Yeah. That's why Enchantress has a great matchup against Ember. I think it's one of the supports that Ember just never really အဲ့တော့ threatens. နော် Like, စစ် you တန်း doing နဲ့ this work ဆန် remnant dash, လေဂိမ်းကြီးကလည်းအရန်ကိုလို့ကွာတဲ့ carry မဟုတ်ကြဘူးဆိုတော့ဒီပွဲတော့တော်တော်ကြည့်ကောင်းမှာ come at me. nature ချင်းတော့ပြန်မြပါတယ် nature ဟုတ် nature တော့ကိုယ်နည်းနည်းပိုကြိုက် Yeah, Psychic Headband. And Wind Waker is such a cool choice, such an early item Oh yeah, it's great in this game. for a support to grab. One of the best items against the Beast Roar. Yeah. That you can manage to. ဘာရီကိုလည်းဖြစ်စေချင်တယ်လို့ no one ကိုလေတည်းမှာဒီ Esports World Cup မရရင်တော့ TI တော့ရတယ်ကြဟုတ်လား no one ကိုစစ်တန်းနဲ့ကိုရတဲ့နှစ်ကောင်လုံး What about the ogre scale? Is there some secret hidden ogre scale? ကဲလောလောဆယ်ကတော့ဒီဘက်မှာနော်ဗရှင်အားကိုးလေးနဲ့ We are in the ogre Midas, scale. man. We need the Midas. No, it is just. There's no way you could have gotten at this game. ဟုတ်တယ်တကယ် mind တက်လို့လည်း bite ပူစောချင်ပပီးကပညာကုန်မသိဘူးပပီးဆိုအများနဲ့ mind တက်သွားတယ် bite ပူဆိုဟောအဲ့ဒါမှလေဂိမ်းတော်ကကြတာသိမှာသူများနဲ့ fan နေတာပါညာနဲ့ Will Yandex hit high ground? interceptor BKB မရအောင် BKB ပြီးရမဖြစ်ဘူးလား Not to be with the Aegis anyway. They can ဟို still ချုပ်တယ်ဟာ go ချုပ်တယ် for ဟာ it, but, အမေတော်တော်ကြီးဆိုးတယ်လမ်းဖြုတ်ပြီးပြည့် pretty patient in this game too. Oh yeah. We're concerned about their lack of aggression in some of these early games, but
They just chilled out and ပေါ်မှာရောက်ရင် put နေချာ themselves perfect in နော် a ကောင်းလေးတွေ winning နဲ့လည်း spot push here. up push ထားတယ် Quickly, the man အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ has Aegis set က up တော့ against this kind of lineup. It does ဟဲ့ကလုံးလောက်ထိသွားဖို့ကလည်းမလွယ်ဘူးဆိုတော့နော်ပေါ်လက်တီ2လောက်ပဲတော့ယူမတော့ရ Feel အောင် comfortable Yandex က with your game plan. It doesn't have ဟိုတော့ to ဒီ be အချိန်မှာ power ကြိုက်တယ် best game plan that your lineup has. But as long as everyone's comfortable, you know what you're playing for. If you believe in your scale, sometimes you just scale စစ် harder. တန်းတွေကစစ်တန်းတွေသွားတော့ As မ you ယ် see it. They're definitely seeing it here. And I do think there is a lot of truth in that too. I think the scale is going to come on quite nicely here because the Monkey King is so fat. Also the supports too, right? I mean, Malady can start turning into a pipe clicker. He has so much gold, he almost has a hurricane pipe to be completed. And it's a good Enchantress game. They don't have an easy way to take him out. This is not a hero that the cores want to commit so much of their team fight time to. And so you put him on the front line every time, he's going to be a nuisance. ကဲအဲ့တော့ဒီဘက်မှာလည်းနည်းနည်းတိုးကြည့်နေတယ်နော် Aegis Arco နဲ့ Saxar ပြီးတော့ team မဲ့ raw ချက်ချင်းပဲဟောင်း instant notice Saxar ကိုဖြတ် raw လိုက်တဲ့နောက်မှာပဲအဲ့တော့ Saxar လိုရာတက်ပို့ပြီးကျင်လာတာကြီးကတော့တော်တော့ဆောသွားပြီရှေ့ကိုလေးဘောလေးမှာပြေးတင်တာနော်ဟူးဝင်နေရှေ့ကဥဆောင်ပြီးတော့ Thought Ember Spirit and Furion were out on the map, Yes. ranting and stuff, but In which case, that's a fine way to start the fight. But Pvision were just all there. Squirrel will bite the dust as little breathing room. does give Pvision an opportunity here. They push out a bit more on the map, take back their triangle, and may have an opportunity to keep these pickoffs coming. It's 45 seconds till the Hoodwinks back up. You've got this Blink Sight on the Beastmaster, so they've got ကဲချက်ပြောင်းနေရတော့နှစ်သိန်းလုံးမှာပါလာပြီ offlane ကိုစီမှာ the counter ချက် to ပြောင်း that လေးတွေ is နဲ့ supposed to be that win wave. Satanic took Bauble, huh? Interesting. Okay, might show you some long-term plans here. Well, certainly not going to need the cooldown reduction. He's almost 25. That's what I was saying. Like, what are you looking to bauble with here on a Furion? Is not the best bauble target. I guess you can infinitely bauble Audacious or something. Is that even a thing? ကဲအဲ့တော့အချိန်နေက possibilities are relatively unexplored. That's true. ငန်းကြီးကြတော့လေနော် hitter လုံးဝအဲ့လိုမျိုး item တွေကတော့များတော့မှာ MKB ပါထက်ရအောင် Do a pretty good job. One support pickoff. Feels like they got a decent amount of gold off the map. Swept through large areas, took an objective. It's a 1k gold difference in this game. Very even. အေးနောက်ပိုင်းမှာလိုက်ငါတို့နိုင်တဲ့ channel ပဲ okay ဗျာ thank you ပါနော် Just ပြော the feel တော့ of the game. It feels like their cores are hitting a little harder right now. They got to that SF25. They're going to get to the Monkey 25. Two big talents in this game. Maybe the biggest. Yeah. They'll For be the able races to of leverage the that Wukong. for ကဲဒီ another ဘက်က Roshan. fly နော်အဲ့တော့ MKB ကညီလေးကပြန်တော့ဘူးကွာ Park down this Wukong. တော့ပါ Who goes into that? Yeah. Fabulous Who ပြန် is ချ gonna အ run မ into chain that? တွေပါပြန်ချလေရ Do တော့ရ anything in this game. It looks impossible. Nullifier for DM's Kunkka. ဘယ်လို fire ဒီကတော့အဲ့လို item နေနဲ့ပဲတည်မလား Control. ဝင်ပြီးတော့ပါမရတော့မ hero ကတိတ်ပါလို့မရတော့ကုန်လာပြီးတော့ item နေနဲ့တော့ဝင်ပါပြီးလို့ရတယ်နော်ရှင်မာက lotus ဆို glove fire ချက်ပြောင်းပုံရှိတယ်သူ့မှာ Aegis on one of the two big damage dealers. Likely the Watts. ဒီပြန်ကယ်ရီမှာ friend နဲ့ကြည့်မယ်လေ ဟိုကတော့ဒီပွဲတည်ရမလား2 စီလို့တော့ထင်ပေမဲ့ To make something. ဂိမ်း3တော့ကြည့်ချင်ပါသေးတယ် Disrupt the status quo. One of the ways they might be able to do that around the Roche, but I talked about earlier, is just spamming buybacks into that objective. Okay, yeah. You throw one Furion life away on a Wukong, he buys, he comes back in the fight and wipes you. That is a way around some of these big ultimates a lot of times. Right. Wave Satanic account, should what about wave definitely machine, go for bro? it. I mean, that is one of the things you play for with the late game Furion, because you just run out of item slots. Did tank the treant damage and HP, by the way, so the split push from the ဟို treant ဗရေမှာပဲတော့ဖြည့်ရှိမှာ Russian battle လေးတော့ထက်ကြည့်ရ which is nice. Again, if you can ever split Yandex up. အမရှိပါကတယ် refresh အောင်လည်းဆိုတော့မစိုးဘူးနော်ဟိုက stand မရှိဘူးအမအဲ့လို We're at the point in the game where even if you fire ram နဲ့ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဆိုလဲဒီပွဲနေထားနေရမစိုးလား for Roche fight. Right. They'll give up some buildings to get the bigger objective here. But those are some big tomatoes. Ooh, Look at them go. MKB for the Monkey King with level အေး no no one ချက်ပြောင်းတွေဘာညာရှိတယ်နော် boundless right အေးအမချက်ပြောင်းမလို့တော့ visible နဲ့တန်းရှောင်းသွားပြီဟဲ့ no one နော်ဒါကြီးကတော့ဆောင်းလေးကြုံသွားတယ် Really important. You had the full abyssal there with the chain stunning, and there's မြောင်းကြုံရင်သတိထားမှာမြောင်းတွေမှာကြော်ပြီးဒီဘက်တွေမှာထပ်ပို့တယ်အဲ့တော့ very confidently. Russian battle ကြီးမှာ no one ကတော့မပါတော့ဟေးနော် even scarier.
Russian plane တော့ပေးရတော့မတင်နဲ့ 500 damage. I mean, the contribution is whatever, right? Like you probably needed it to get him there, but that shows you how much DPS Chiro Jr. is doing in this game. Yeah, in the future, it could be Chiro Jr. ပေးရတော့မယ်ဟောင်းရေး Russian ဘတ်တွေကတော့စိုင်မှုကမလွယ်တော့ And then boundless strikes. ဒီပေးကောင်းပေးတယ် okay ဗျာ bro Oh, for sure. He can 100 to 0 base anybody in this game with a preemptive Wukong. That's going to be harder to do, but. And that's a really big problem because it affects how much you're able to play the map, right? Like every single time the Ember pushes out. နောက်ကြော်ရင်လောင်းအဲ့ဒါပြောတာဒေါ်1နဲ့ရရင်အဲ့ဒါစဆိုပဲညောင်းကြီးကြော်သွားအဲ့တော့ Russian plane ပေးလိုက်ရ Yes, And sir. damage in the river. It's gonna make it super. အဲ့အမားတော့ကြီးသွားပြီဟဲ့ no one နော်ပုံမှန်ဆိုရင်စိုင်လို့ရတယ်ကျွန်တော် power vision နေနဲ့လေ AC Around that objective. As you see the map position for Pvision, it's very defensive and it's been defensive for some time. I mean, you haven't noticed literally like backpacking his AC just to try and hide the aura to get some sort of opening in this game. Oh yeah, that's a cool play. You got to do all the little things to try and salvage something here, but you do have 5 buybacks available right now. So there's a lot of extra gold sitting on these heroes. That's a pro and a con, right? Sure. Not as strong in the team fight, but if it's a high ground situation, you can abuse the extra lives. Could come in handy. Yep. Or it means we're going to have a fresh round of items, which there's one of them, Scythe of Ice for 9 class. They are going to have a lot of Scythe of Ices because Notice is trying to double up with a refresher. Well, double up on the Roar. Roar, Scythe, Roar. That's a long time to be ကဲ stuck. တချိုးဖို့အတွက်တော့နော်ဒီဘက်မှာ This game, he multicasted anything. He also wants the Scythe, but His is going to be the slowest build up here for sure. Ducalis is you he's on really the don't over think grind. that it's worth. You have level 3 multicast. You don't think the Midas pays for It's worth it, yeah. I think he probably should have gone in when you recognize this game is going to go really, really long. He probably regrets it now, you know, but... Well, no, I'm just saying, is it worth buying right now? Because level 3 multicast can pay it back so quickly. I mean this is what I know more thank you bro There's an argument if you can somehow get this Hex and make it work instantly in a fight that the Midas is just slowing you down. Yeah. But I don't know. I think the way you win this game is some ultra late game shenanigans, and it has to get really weird. Satana trying to get MKB to answer the butterfly on Bro Watson.မျိုးကျွန်တော် keeping 9000နဲ့ support ပေးတဲ့ thank you ပါ brother They are very much all in on the single target disables to lock down this SF, and then Satanic to deliver the damage. အဲ့ဟိုကောင်နေ AG ရှိပေမဲ့ဒီဘက် Yandex ကနော်ကျွန်တော်မတက်ရဲဘူးပြည့်နေဒီကောင်နေပူချီနေဟုတ်လား pressure ဒီကောင်နေဘက်မှာပါဒီကောင်နေသိရမလားအခုခုမှားသွားရင်ထွက်မှာ Pvision ကျတော့လုံရဲကြိုက်ရဖြစ်တယ်အဲ့တော့မတန် AG စီယူပြီးတော့အချိန်ပုတ် Into some burst damage, and then you're in a situation where do we take ခိုင်ကောင်တက်မဲ့ရိပ်အောင်လည်းမတွေ့ဘူးဟိုကောင်နေကလည်း AC ပဲ AG အောက်ကိုထိုင်ဆောက် high ground ပေါ်ကနေဆိုတော့ Monkey King. ဒီမှာ AG တော့ပေးလိုက်ရတယ်ဒါပေမဲ့ Pvision ဘာမှကြီးကြီးမားမားမဆုံးရှုံးလိုက်ရတယ် At လို့ the ပဲ same time, I think you'd want to force that fight. Like, you're not getting too much stronger on your 2 cores here. Yeah. So this is the time to make something happen. If either make some crazy smoke play, try and find a pick off into the high ground like we saw the Ember die earlier. Try and bait Pvision out of their base. If you can manage that somehow. You can just drop a banner and like ဒီဘက်မှာရောက်ရေးနော် Waxan That is တ another ကယ် option. ပြစ်ပြီးလုံးဝ challenging တော့စပြီးရောက်ရေး Pvision ဒီ high ground ကိုကျွန်တော်စိုက်မှာလား He's got the bonus attack rate. ဟောတယ်နော်ဒီဘက်မှာမြန်မာလူကြီးတော့တက်ချိုးသွားပြီ Waxan နေနဲ့ T3 တလုံးဒါမင်းတော့40ပေးလိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော် Pvision Throw the Amber potato up there. ချိန်နေနောက်ပြီးတော့ကြိုးစားနေပေမဲ့နော်ကျွန်တော်အရင်ဝင်မဲ့ One of the best spells in Dota. ကဲ B Master ဘယ်ကောင်စအေးမလဲ Banner almost dead, CR chain but not quite. Continuing the assault. အဲ့တော့ no one တစ်ချက်မားတာနဲ့ Aegis ပေးလိုက်ရတယ်အဲ့ Aegis နဲ့ပဲနောက်ဆုံး Yandex ပြေးတက်တဲ့ has all force တက်နဲ့အလားလေးတော့ backline ကိုပြေးတိုးပြီးတော့ Ember ဝင်တော့ပိုင်းနေဆိုပေမဲ့လို့ damage မလောက်နေဘူးနောက်မှ Jenny က Enchantress ဒီနေ့ကလည်းကျွန်တော်တို့ A6 ပဲနော်ကျွန်တော်တို့ဒီ Enchantress ကတော့အခုချိန်ထိတက်ရတာတကယ်ခက်ခဲနေတော့ဆိုတော့ Pvision နဲ့အရင်ကမကြိုးတော့ကောင်းရဖို့တက် Pvision can kill him quickly. အဲ့တော့ A6 ပါကျွန်တော်တို့ဒါဘာဖြစ်ဖြစ် T3 ပဲပေးထားရတာနော် A6 ကလည်းကြံနေသေးတာဆိုတော့ Pvision နေနဲ့ကျွန်တော်အရင်လိုက်ပြီးတော့ချမယ်အနေထားတော့မရှိဘူးပြီးတော့ပေါ်လမ်းမှာလည်းတို့ဒါ T3 ကပြန်ရတာသေးတယ်နော် A6 Right, that Need actually can be used against Scythe of Ice Nullifier, right? They get him. He's not BKB. You can't win Waker. Yes. Can't Stop force it. staff. You have to just commit to the fight. They do have a refresher shard from that Roche, and they did give it to Chiro Jr., so you technically have double Wukong here. Again, this is kind of your timing to end the game right now. You have a minute on this Aegis. The high ground doesn't get easier when this Aegis expires. Okay, well That is for sure. Now the MKB is done for Watson.
They get to this high ground fast enough to second force lead there, Pvision to fight into the Aegis. Will Pvision get a quick execution on him? Oh, ne baro. Oh, later try na mo. Just expiring. A whole lot of very important decisions to be made in this next 30 seconds. No, now the chain ကျွန်တော်တို့ထပ်တော့ကျိုးစားကြည့်မယ်ဒီနေ့ Maggie မှာ refresher ရှက်နေပါနော်မစိုးဘူးကုန်မနခါ Something is going to be pushing your top lane. Yes. And you might lose. ဒီမှာတောင်းဝေးပါချိုးတယ်ဘုံကုန်မပေးလိုက်လေမစိုးဘူးနော် အော်ခုနအတိုင်းပဲ force stand နဲ့နောက်ပြေးတိုးထားပြီးပဲ nullify share ပစ်စုံရဲနောက်မှာ ages တချင်းလည်းငင်းတော့ကုံဆုံးသွားခဲ့ရပြီးတော့ပဲအဲ့တော့ Amber drop back line နဲ့ဒီမှာ fire remnant တော့ပြစ်တွေးထားပြီးတော့ Waxan ပြန်ထွက်လိုက်တော့မလားဒီမှာ D ရဲ့ attention တွေတော့တောင်းနေတော့မတောင်းရနေပဲကျွန်တော်စစ်ချမ်းနေခဏလေးတော့ထိန်းကန်လိုက်ရတယ်လို့ဒီဘက်ကကျန်နေခဲ့တဲ့ Waxan အနေနဲ့ကလည်း ages ကတော့ဘာမှတော့လုံးမရတော့ဘူးเนาะဒီလောက်နဲ့ပဲတော့ပြီးသွားပြီ Maybe it's time to drop the Wukongs. Maybe it's time to. မဲဟောင်းဟိုကောင်နဲ့မပြန်နေဘူးဗာလေ ages မရှိရတော့တက်ချင်တာလားဟမ် You got to do something. Yandex ကလည်းကျွန်တော်တို့เนาะအချိန်ကြီးရှိုးနေသေးတာဒီကောင် It's really difficult for the Monkey King to get close to အဲ့ this. မဲ့ fight. Maggie လုံးတဲ့နဲ့ထင်တာပဲဒီကောင်မှာ refresher ချက်နေเนาะ Oh, and look at this. The creeps. ဘုံကမိန်ပေးလိုက်ရင်တော့မကချိုးလို့ရတာ Trying to catch some stragglers. That plays really hard to make work. You have to be very preemptive with it. You kind of have to pre-read when they're going to. ကျွန်တော်မေးတယ် force နဲ့တုံးထဲတယ်ကြက်ပြောင်းနေတယ်เนาะဝိုင်းရိုက်တယ် First guy TP's top. နှစ်ခါလုံးဒီတိုင်းပဲ Yeah, you do it too early, you run into 5 heroes. That's not what you wanted. Yes. You do it too late. Well, that's maybe a smoke potentially wasted. As in this case, Yandex do manage to retreat fast enough and Very make cool a idea. smoke play of their own Yeah. now behind the tier ကျွန် 2. တော် Maggie ကကောင်းလိုက်တာကွာ night class That's the danger. ဘယ်လို waste လေးနဲ့တော့ stand တော့ stand ပေးထားနေတယ်အချိန်တွေကနော်ဒီဘက်က break out the trees and it just ကဲ no one လည်းပြန်ပတ်တော့ညီလေးတို့ဒီဘက်ကကျန်တဲ့ notice တို့ပါတော့အောက်ရောက် Magi farming out bottom. That's right. That's right. Getting closer and closer to ဟော that နိုး site. ဘယ်တော့လျှက်စီးတော့လက် Can you imagine? အေးအဲ့ဒီများပါ fire ram နဲ့ကုန်သွားပြီ no one မှားပြန်ပြီ All right, you're getting ahead of yourself. That's like. အိုးဘက်ချတယ်ဇာတာပဲကွာငါလည်းကွာဘောင်းလက်ထွက်ရိုက်လိုက်တာဘက်ချသွားတယ် He's done. He's dead. ဘုံဝိုင်းရတော့မဟုတ်တော့ဘူးကွာနှစ်ခါချိပြီအဲ့တိုင်းပဲဘလို့အပ်တဲ့နေရာတွေ fire ram နဲ့ရှောက်သုံးလိုက် Huge find in this အော် game. He doesn't ဇာတာ have ရဲ့ဟိုဘောင်းလက်ထွက်ရိုက်တာ You're stand getting a lot of power back control of this, which might No, be down more up game, valuable. Yeah, notice is pushed out the bottom lane enough. Somebody's gonna have to deal with it, but the death timers are ဘုံ so ကဲနေပါစိုးနေတာကွာဘာမှနော်ဘောင်းလက်ထွက်ရိုက်တာ stand ထားခဲ့ပါလေငါလည်းကွာတစ်ချက်တည်းနဲ့ stand ထားသွား I mean, you What? got it, right? It's either you do it during Roshan or you do it during heroes being dead and forced buybacks. Man, what a bash. ဒီဘက်ကိုစကန်ဘက်ကိုကိုမပြေးပဲနဲ့ဟိုဘက်စကန်ဘက်ကိုတရားစီသွားလက်တာအမ်ပါ Delivered. ရှုပ်ကုန်ပြီအမ်ဘာဘိုင်ဘက်ကြီးမပေးရတော့မလားဖေနေရတော့ဒီဘက်မှာ force တဲ့အမ်ဘာဘိုင်ဘက်ပြီးတော့ပေးလိုက်ရပြီနောက်က nullify roll တွေကြောင့်တောက်လျှောက်စစ်တန်းနဲ့ share ပြစ်ဆိုရဲလောက်မှာ Maggie ကပြောင်းသွားပြီးတော့ပဲအမ်ဘာကဲဘိုင်ဘက်နဲ့တောင်တော့အစားရဆွဲနိုင်မလားကြည့်ရမယ်နော်မစစ်တန်းနဲ့တောက်လျှောက်တဲ့ DL ပြက်ခွဲတာတယ်ဆိုပေမဲ့ Waxan ချိန်မှာ Sprout နဲ့ပဲညီလေးအားလုံးတော့တယောက်တည်းရှင်းမှုကြိုးစားတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော် damage အဲ့လောက်ကြီးတော့လောက်နေလို့ရှိမှ no one CRN ချိန်အောက်မှာတောက်လျှောက်တော့ Waxan နောက်တော့ပြီးတော့ကတ်တာပြီး head တီကြားမှာပဲဝင်းဝေကနေတော့ sector အလားလေးတော့ကဲပေးထား Waxan BKB ဆိုပေမဲ့ no more sit down ဆိုရဲနောက်မှာပဲ nature proper ကျွန်တော် hit check တွေအောက်မှာတော့ကဲခါရကျွန်တော်ပြတ်သွားပြီးတော့ sit down နဲ့နောက်ချိန် back line ကြီးဖြစ်သွား melody ဖြစ်သွားကျွန်တော်ထက်ရသွားပြီးတော့3 minute down You go higher. အော်ကျွန်တော် Amber ဘိုင်ဘလေးနဲ့တူပဲဒီဘက်ကညီလေးပြခွဲချက်တွေကို show နော် nature proper ကအပိုင်တွေဟဲတာ high ground ကနေ Maggie ကဘာဖြစ်လို့ပြတ်သွားမှမသိဘူးအခြေအနေကကျွန်တော် Yandex From Satanic, just get. ဘိုင်မတ်တွေတော့ပြန်တော့သုံးမှတော့ရတော့မယ် Maggie ကဘာမှမထောက်သွားတာနော် BKB လည်းမသုံးရဘူးခုံးကမန်လည်းမထောက်သွားဘူးဒီကောင် Siege. An early buy. Malady is gonna be the first to pop the buybacks here. But there's certainly more to come as all of these lanes, all 3 of them are being pushed in. You're going to need some core stuff to defend, otherwise... He got to the Okay. overhex. ဘိုင်ဘက်က share မပေးမှာမပေးရင်အောင်မက2လမ်းလောက်ပေးရမှာနော် You need some more Trees are hitting tier 3s, Beastmaster creeps are hitting the melee barracks top. Another 14 seconds till the ဖြ monkey ည်းဖြည်းချင်းတော့ back နှဲ့ up. ယူရမှာပဲ DM. His X will pull him out of range here, but it's still the building down. The first lane of racks going to Pvision here. Off some sick high ground defense execution. The monkeys back up, but they will not retreat. And now it's 20 seconds till the SF. ကဲစစ်ချက်နဲ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ mega 2လမ်းယူပြီးတော့ကြိုးစားနေပြီအဲ့တော့မဟုတ်ဝင်ပြီးတော့ထိန်းတော့ထိန်း ace mat ဒီကြားမှာတော့ ace ပဲဒါကရှင်တော့ပြင်းနဲ့ပြတ်ဖတ်တော့မှာဆိုတော့ Satanic before they can get away. ကဲ mega ကတော့တလန်းလောက်နဲ့ပဲတော့ရှင်းနေလိုက်ရလိမ့်ကိန်းကွာနော် damage အောက်ပို့တွေကတော့စောင်းဝန်းကျက်တယ်နည်းနည်းလေးတော့မှားလို့မရဘူး
than Yandex have gotten out of all of their overwhelming firepower. It feels as if they need more Lincoln's Lotus is something. Just prevent that initial goal, or you just jump and start the fight on your terms. Like, you just yeet yourself in, drop a Wukong stun, instant BKB, and don't allow these Hexes to have that advantage that they're having right now. But you got to have some sort of game plan. Because look at the committal. No one's even committed in this fight. Yep. Like, they're poking you. You're getting sprouted. You're getting changed. You're getting solar bound. There's a Will-O-Wisp pulling you back in. Now all of a sudden, the second you're Hex, Satanic commits the long-range right clicks. There isn't a clear turnaround opening in these fights. Well, let's see what Yandex learned from that. Is it never go high ground, or is it going to be the better item usage? We do have the Lincolns being built by Malady. He recognizes the problem that they have. He also has just hit level 25 off another round of Wisdom, so he's got extra impetus damage. Same goes with they have their own burst damage. Problem's just been finding the initiation, which is hard to get when you're the one sitting on the low ground. I like the Lincolns, again, recognizing the situation. I think it will come down to, can you start a fight on your terms? Can you get this Wukong placed down on top of some heroes, stun some people up, and pop BKBs and get the job done? I don't think you can afford to let Pvision continue to play the poke game here. Their long-range poke is really causing you issues. You don't have a good response to it. Top lane is such a nuisance. Yeah, they're not fighting never Kunkka just has to sit up here until the fight starts. It's really obnoxious that Yandex can't have him on that front line with the Hex. Yeah, it's just not nearly as easy for DM. Fine, he's not there at the start. Okay, still have some big lotuses here. Sustained to play around, but there's the Beast Refresher, so you have the Roar Hex Roar, you have the Coddle Hex, you have the Fine, they don't do it, no? Because nature proof got the fine him so long. I mean, so what, madam? And the call fly MKB combo dinner, and the cool of Philo Meow, not all. That the last year, oh, yeah, right? Oh, yeah. I mean, they got a plan for it. Ogre was working on this for a while. They were on the back. I'm not going to style like flying material, no? Other than me, KG. How do we itemize in order to give ourselves a chance? Well, flying in a going to tell MKB, tap on here, ain't not going to Mass Scythe device it is. It's the sign of an elite team. Your ability to itemize yourself out of the hole, out of the situation, come up with a solution. This late game is not easy going against all this SF monkey scale. You really have to have a good idea of how you're going to play the fights and how you're going to use your net worth to mitigate their physical advantage. Chow Navy. To defend your high ground, it's a whole nother to take a team fight that is out on the map. Chow Navy, Chow Shui hold there has and I'm Amber, Peter 2 Navy of a notice BKB. So we will come to my JD, I'll go piano, jump up for lower, there's a nature of the ball, move and what's a fight if you're quite like we have a sit 10 minutes or a Pagala, Pico, we will come to me. And it all my Lele, Quaquay, or Pico, Misapura. Turn the ball on a pillar, Bishop Noah. There the BKB pan or Chila Yadlo, the Baga Channing in it. For Pvision and Sapura Nakon, Pine Panero. The chain of better ground, or piano Yala or Chile. Chinia, the channel by Mago Town in the Paro Bame, not even Roshan Navy. Chinia commit him instantly to go for this Roshan. And yeah, sick tidal wave from DM. You really have value in this game. Yeah, the channel by Mago Meow, and Mapedo Meow, Sapura Nakon by Man and Lega. I don't channel by Magina showing all it out. No winning chance of your one. Care of Sayela. Yandex. Simura Sina, and near to Toy Mia, channel by Mapea, Madima, Will-O-Wisp, near of Petter Tower, did Nama. Okay. Sexa, Bushra, Nature Prophet, oh, a sharpshooter of New Orleans, a machine, Emma. No, think of my hell, lay out in a tractor, you know, Pvision Opian sign or Yanni, Yandex. Get Rochelle, or Dimama, 3 or so on the name. Oh, I hope my Goni, Gong Lady, I left it shot. Oh, no, so no Rochelle, you have a poor fit that did it. Okay, where someone going there, Rochelle, Bob Pitta, and the Lime Maria. Oh, yes, a heavy shade is going on. Okay, look you all. How dare Pvision? How dare Yanko, payment at all? Why is it heavy shade?
နော်တကွက်ပြောင်းသွား Yandex Aegis တော့ပေးရရပြီ A successful Roshan in the end. But now the turn to Pvision. You have the advantage. ဒီမှာ Yandex ကအပေါ်တက်မယ်တင်ပြီးပဲဒီကောင်ကြီးကနည်းနည်း You willing to go တော့တစ်ဖက်ပြီးပြန်လာမယ်ပေါ့ဟိုနဲ့လမ်းမှာဝိုင်းစတန်ပြီးပြတ်တက်ပလိုက် I think you have to try and send it to some degree. You can do it with some split push pressure though. You have a bit more tools at your disposal in how you take this fight, particularly with hexes. And you can kind of sit the fear on. He's hitting the tower. Yandex are forced to commit a little bit unless you can like force staff tidal wave him in. We could see a similar situation. But you can also park summons on one lane, start hitting the other, see what develops out of that. And you always have that Fury on buyback to commit to an aggressive push. 60-minute items. He committed Okay, for they the are fighting change as them well. at TR. He's going to continue to bobble. Win for the vault. ဟိုရမယ်မထင်ထားတဲ့ပုံစံနဲ့ smoke သွားပြီဒီရန်အမေနောက်မ lotus နော် Team Master အနေနဲ့လည်းဖြတ်ရောလို့တော့မရ You gotta remember this evolved is different on Universal Heroes. He gets to 24 across the board. So it is technically more overall stats for a Universal Hero, and he's bobbling it. That's a lot of stats. အေးနော်ကိုရိုင်းတစ်ပိုင်းမို့ရတော့ဂျန်ငယ်တစ်ပိုင်းတော့စောင့်လိုက်ပြီဝါဆန် Regalia, at least for the SF, will up his damage. You did not get the Stygian on the monkey though. There's no way. ဒီလိုပွဲမျိုးကြည့်နေတာဒိုတာဆိုတော့ဟုတ်လား Pure Cheerier Junior. True. So a bad roll for him. အမေဒီလိုပွဲမျိုးကလည်း tournament တစ်ခုမှတည်းမှာ3-4ပွဲလောက်ပဲပေါ့ Harmonizer, Stygian Desolator, Book of ဒီ game ကြီးမျှသွားတာပြောလို့မရ50-50ဒီပွဲလုံး No, he hasn't made that decision quite yet. Book is pretty nice here. That Stygian is also pretty nice. Just you getting hits. ကဲရောက်ရင်ဒါပေမဲ့ Enchantress support ဆိုတာလေဒီ game ရောက်ရင်ဘာဆိုလားပဲเนาะဒီမှာယူထားတာ Dexo အကြီးနဲ့အဆောင်တော့နာမှာ Enchantress က Well, somebody's going to take that Stygian. It's going Dexo to be အကြီး Melody. နဲ့ဟို With ရှင်းပြ 115 extra movement speed, he's cruising around. And with this impetus, he's hitting pretty damn hard. The thing is, you rather have the Stygian on the monkey and the book on the Enchantress for the Rabble Rouser. Right, of course. Pure damage nuke back. So it's kind of sad for Yandex that they got it on the opposite heroes here. You do get it a little bit at least in the end. As Satanic has just အဲ့ Aegis နဲ့ Satan နဲ့နည်းနည်းလေးပြန် try ကြည့်မလားအမေနော်ပြဿနာက Pvision နေနဲ့လို့ support နှစ်ကောင်ဘိုင်ဘက်တော့ playing ပေးရလို့ဖြစ်တော့ပြောပါသူတို့ဒီဘက်ကဟာကိုပြန် try မှုကြိုးစားပဲမယ်နော် Shadow Page ကဘိုင်မမရလိုက် what he wants to play with here. He's just got. It's funny because like the Hurricane Pike has felt like a very important item, that extra attack range to hit the SF without being hit back. Right? Don't let the SF get the opportunity to swing with the Satanic. We haven't seen Watson pull that off a single time yet in these fights. အိုးဒီမှာ bro man kicking တခါလေးပြတ်သွားမှညီလေးအပိုင်လေးပြတ်ခွဲတဲ့နောက်မှာပဲဟုတ်တယ်ဟဲ့ဒီဘက်မှာအစားတွေမှာဆွဲပေးဦးမယ် no one ထောက်ချက်တော့တိုးပြီးနောက်တော့ J Raw နဲ့ဟိုဘက်မှာ sector ထိန်းကန်လိုက်ရပြီတကယ်ကောင်းတဲ့ notice က double raw တွေအောက်မှာပဲတွဲလိုက်ကြည့်တော့ရလိုက်ပြီးတော့ဒီပြန်နေခဲ့တဲ့ Amber Fire Remnant အဝေးကိုပြတ်ပြီးသွားခဲ့ရပြီးတော့ Yandex ကဲတော့ထပ်ပြီးတော့အိုးဒါကရီမှာခုံပြီးတော့ပြတာ Satan အရင်ကလောသွားလားဆိုပေမဲ့ကဲအဲ့နောက်မှာ Satan တွေတော့ပြန်ဖွင့်လိုက်ပြီးတော့ပဲတောက်ချောက်မပြတ်သွားသလိုအိုးနောက်မှာ supporter တကောင်တော့ပေးလိုက် Magic King ဘုံခုံးကမန်းနဲ့မှာတော့တောက်ချောက် notice ထပ်တော့မျောလာခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ Pvision သတင်းလုံးအနေနဲ့တော့ Yandex ကရိုက်ခွဲတာကိုခံရတော့မနိုးဝမ်းတော့တောက်ချောက်ကျွန်တော်ပြေးဖို့ကြိုးစားပြီးနောက်ဆုံးအရင်တိုးလာတဲ့ nature prophet ကိုမဆက်ပေးလိုက်ရပြီးတော့ပဲ Pvision အရှိ dive ပေါ်လာရောက်ရေးနှစ်ကောင်ရနေတာမကျေနပ်ဘူးဒီဘက်မှာ Satan နေနော်ဓာတ်ကားကြီးခုံဝင်သွား Holy shit ကျွန်တော် Mega နဲ့လည်းတော့ရလိုက်မယ် Satan နဲ့ဒါကြီးကတော်တော်ကြီး aggressive ဖြစ်သွားတဲ့ကိစ္စလို့တော့ပြောလို့ရတယ်ဓာတ်ကားကြီးခုံပြီးတော့အနားကြီးရောက်သွားတာ There's just no way to keep your base alive in any sort of engagement when there's so many creeps going for the rat action. အဲ့တော့ဘိုင်ဘက်တွေတော့ရှိပဲမယ်နော် You have a window here. Yandex တော့ပြန်တာသွားပြန်ပြီခေနေ Yandex ကကျွန်တော် Monkey ရဟူးဝင်ရနော်ဘိုင်ဘက်နှစ်ကောင်ပဲမရှိတယ်ဒီဘက် Pvision အဲ့3ကောင်လုံးပေးလိုက်ဘိုင်ဘက်9ကောင်လုံးမရှိတော့ Ended up using it because he never got that အဲ့ဒီတွေများသွားဘိုင်ဘက်နှစ်ကောင်တော့အနည်းဆုံးပေးမှရမယ်ကော3ကောင်ကနေဟောနဲ့တဲအဲ့ပြီးပါဘိုင်ဘက်တောင်းတော့မဒီချင်းကအရင်လေကင်းရောက်သွားပြီကဲအဲ့တော့အမဘိုင်ဘက်တွေ့တဲ့အတိုင်းပဲစိတ်တန်းနဲ့စိတ်လေးကိုရှော့လိုက်မလားအခြေအနေကလေကင်းကခုန်ပြရမယ်နေထားတော့မဟုတ်အဲ့တော့ဘိုက်ပူရှော့ပြန်ပြီး no ဘိုင်ဘက်နဲ့ပဲအဲ့တော့ nature prophet ကဲဘိုင်ဘက်မှာတော့ရတော့မယ်3 versus 5တော့ဖြစ်သွားပြီဟော game 3 scam များဖြစ်သွားမလားကဲ nullifier
And I'm Enchantress, Giant Dex, so you chew it. I only Victorian, and I'm a man, Comer, or Russian Varia, no? Sorry, Russian of the Master, Magari Varia, Yellow Giro, 10 and with you done if you have noticed. I'm a pet roar, Lingy, Head of Can say, or no, my way. Get roar, a piece of one, get a normal letter, Dodge of people, you'll find the 2 point, maybe of a different man, okay, Touch, don't come and now the chain here to get people in the low alley. For Bama, Jam Needle, and I'm a sit Janet, tell away people to like now to do or die. Sylvia Vladimir, visibly Petala, and now my sit Janet show of it nowhere. Then I don't do that, it's a Yandex, and in the other pain, 3 out for trouble. Oh, they're all so not true. But they'll be now not sign out, I mean, now so no. Russian, more Russian of it, and I'll let the Omega by Melo, but boy, 10 and like the Kisale. Some man want a Kisale of Piolo. Oh, no, Tigaro here, Dinama, who come. He lay lower, but they are young count if you take a call, Michel Pin pay out all like that, Mamma. Go up and follow me out, such sign like a chain, no? Okay, and the girl might day, boy, King the Rito, Tapir or Chiavi, Chania. Oh, but if she have done it all, what I mean? And I'm a dagger call me like that yet, the lower. Go show my people. Okay, rồi game three, puro high mà game three nó, rồi game one nó này rồi mà biết cũng mấy phê qua rồi, game two nó là咩rồi, game three này nó nhiều mấy mà phê ra rồi tiếp là, code còn mà phê qua nó, bây giờ chỉ còn mà name move đi rồi bắt đầu nó nhiều synergy đi vào đi rồi đâu mà biết nó thế à. Okay, rồi alo mấy rồi mà chơi game three, thì nên nhá, nó sống bôi này tụi alo biến tuổi gì mà thế, cái máy để bôi vào, nó thì nó bôi nhiều rồi thế này chi à.
hello တိတ်ကောင်းတဲ့ပွဲစဉ်ကိုနောက်တစ်ချိန်ကြီးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ ready ဖြစ်ပြီလားเนาะဒီတစ်ခေါက်မှာ no one ရပြပြီငါတော့ main လောက်ကင်တတ်တယ်မို့ငါတော့ ငါလည်း main လောက်ကင်တတ်တယ်လို့ငါ Yeah, the thing I about love Earth Spirit melee is violence. the strength of Earth Spirit တကားတွေပါလဲချက်တွေ comes အဲ့တော့ from no the one က like invoke Darkseer first duo, bed and တဲ့ဒီဘက်က Darkseer ပန် is ကူး the ရယ် host within the first phase of bans. keeper ရယ်နည်းနည်းများအသင်းပြောင်းနေသလားเนาะ And ဒီဘက်ကတော့ကျွန်တော် no one ဒါပန်ကူးတောက်ချောက်စောနေကြ also lead to the ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ spotlight ဒီဘက်က invoke ဖြစ်သွားတဲ့နောက်မှာเนาะပန်ကူးတော့ချက်ချင်းတော့ကြွေးလိုက်တယ်တော့မ win တော့ wide ပဲ For now instead. Yeah, the hero that အမိုင်းတကယ်ဟောလာတဲ့ supporter တွေမှာတော့ပါတယ် win တော့ wide ပဲနေတယ် everything gives you team fight, gives you setup for another round of spells later on, gives you fight reset. Very good against Pango because all his spells are physical damage, and then you can just split the fight. You can save whoever gets initiated on. Well, there's a hero that's still in the pool. That လုံးကျိုးဒါပေမဲ့ညီလေးကလုံးကျိုးမစောတော့ဘူးပပီငါတီးဦးတယ်နော်စိတ်တန်းနဲ့လုံးကျိုးကြီးကဆောင်းဆိုးတယ်တီးဦးတဲ့နှစ်ခေါက်လုံးမှာမှတ်မှတ်ရရနော် why ဘာလို့တော့ညီလေးဟီးရိုတွေအများကြီးရှိရတဲ့ကလုံးကျိုးပါတဲ့နော်အဲ့တော့ဒီနေ့တော့ any အများတယ်လုံးကျိုးပဲလေ Yeah, I mean, Lone Druid is always a hero you have to worry about, but Yandex are the one team in this tournament that have like led it through 4 times in a row and beat it every single time. So they have the most experience playing against Lone Druid, and they could bust out their carry Lina even if they feel like it's a good pick for it, because it just addresses the Lone Druid problem. Not just beat Lone Druid 4 times, they beat it 4 times in a row. Like, this is pretty much the statement. We're gonna leave it in the pool, and you have option to pick it, and if you do pick it, we have the answers for it. အေးကွာ cast တွေပါလွတ်နေတာပပီကနောက်ပြီးကွာတကယ်ပြောတာပါညီလေးမစောတယ်ဘူးနော် Sorry, I'd ပ like ပီ to ရဲ့ see, လုံးကျိုးမပိုင်ဘူးဒီကောင် coming out for Yandex. It's a ကဲအဲ့တော့မှ very good Chakiro hero, and I နဲ့ like that you're not ဒီဘက်က putting ဘာ in ပြန် straight ဆော့ up, မလဲ trading against Lone Druid, especially if there's တိုင်နေကြတော့လည်းဝင်တော့ it wide just ပဲနေ feels မ like တန် it's ဘူးဆို very, တော့ very difficult to play any type of a lane. Like some of the other heroes that they have used against it was Beastmaster as well is a good. Beast, answer. like Centaur, but these အဲ့တော့ပန်ကူကဘာဒီကပန်ကူတော့တိတ်မကောင်း leaning ဘူးနော် towards Enigma. ဘာမှမပြောတာပန်ကူစော့ခဲ့တယ်အဲ့တော့ပန်ကူကတော့မစ်ပဲဖြစ်ဖို့တော့များပါ Jakiro has made a big splash towards the end of the group Yes. stages, but it's been a little while ဘာမှမ since ပြ we've ပေး seen ပြီး him တယ် on တဲ့ that ပွဲကောင်း stage. တဲ့အရာသာပြတ်နေ It's ပြီ very good. Like when you think about ဒီကမားတော့ပုံမှန်ပါပဲအမြင်ဆုံးဒီဆွဲတင်သွားမယ်ပြီးရင်အဲ့လိုပြက်ပြက်ဆွဲချမယ်နော်မနေ့ကဆိုလေကျွန်တော် info ကဟိုဘာတွေဘာတွေနဲ့ဗာလေ theory တွေဘာတွေနဲ့တကွာပြတာရှုပ်လို့ Ice Pad is a very nice follow-up onto that. Plus, you also have insane amount of magic damage that you can throw onto the guy who is getting healed, and also super strong laner. Like we've seen, as you said, Shiver, this hero getting slightly more popular. Yandex It was Basom. Aurora who brought it back, and it looked very, very good. It looked like Ay, again, bueno, an cosa no, OP me hero pela, me playing timbare. with the right partner, killing the hero from 100 to 0. Yeah, I think this looks like a really good Jakiro game for the reasons you mentioned. But if Pango Ini is kini getting ma, countered by no, the physical dale damage kauna counter ba of be. Wyvern, then you just secure it with easy magical အဲ့ damage. လုံးတို့ and lane မှာ Jakiro တည်မှာနည်းနည်းထိန်းလို့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့ win တော့ wide ပဲတော့ချိတော့ချိတယ်အဲ့ဒီကောင်မှာ black hole တွေပါ We know we cancel already ခြင်း have the နော် carry, we already have the mid. There's not going to be a lane counter. နော် for နောက်ပိုင်း this. BKB နဲ့ဝင်ဆွဲလဲ winner cast နဲ့တော့ကျွန်တော်ထိန်းလို့ရရတယ်ကဲအဲ့တော့ button စပယ်တွေကတော့ကြည့်လို့တော့ကောင်းမယ်နော်ဒီဘက်ကလည်း Go with their pick. Winner This is card also the the invoker time fit whereထား they လို့ဟိုဘက်ကလည်းကျွန်တော် fan ကိုရယ် about what Watson will play Enigma ရယ် as the overall last. ဟုတ်တယ်ညီလေးကလုံးကျမကောင်းဘူးအဲ့ဒါကိုပြောတာ The Alina is still looking pretty nice, so I would imagine maybe that will be worthy of a ban. We got the axe pickup for now. Are we liking the axe coming out here? Yeah, this is preemptive axe, something like it's a Or a sunstrike signature. setup, so you can always go for a play. I think they needed a hero that's gonna be frontlining for them, somebody to start a fight, because other heroes want to keep the distance. So big fan of this. You don't see the matchup, but axe can always get something out of the lane, so definitely feels good on 18. Yeah, I think it's also Oh, leave the children, kind sure. of a pick that discourages from heroes like Kez. Because if you look at Yandex's draft, they've got a lot of ranged heroes. They've got the Jakiro, the Coddle, the Enigma, and they would have needed a melee carry to play with the hero into lane, and Axe is very much an anti-melee carry type of hero. So it removes the potential of Kez. And sure, you can pick something like a Lina carry now to play into the Axe, but then you've just got one Pango starting the fights for you every single time. For now, Originally they ကတော့ will- over ပဲကောင်းတယ် the နှစ်သိန်းလောက်ရေကုန်ရင်ငယ်ချိတာအကုန်ထုတ်တော့ပြီးတော့ grand fight နဲ့တော့ရမှာ Still looking for hero နော် for ရှိုးလို့မြ Night Rubid on the side of yes Pvision Rubid လည်း also ban တင် some ပါတယ်အင်းကောင်မလေးရှုပ်ကုန်မယ်နော်နိုင်ငံလည်း Rubid ဆို but not expecting that for the moment. And we got the Necrophos also removed from the pool. Necropho yes ban တင်တယ်
Escort also long can't drop. play that one either. I'm thinking if there's a hero, because you need to think about like. မင်းပြောရင် Yandex က drop အနေထားသွားလာနေ ring ကောင်တော့ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ SK lane လေးမှာနိုင်မှာမလားအဲ့တခုတော့ရှိတယ် S lane လေးတော်တော်များများ ring ကောင်တွေဆိုတက်လေအဲ့ ring ကောင်မဆို So not the easiest way to find the hero. I would be okay maybe with like Phantom Lancer that could come out for them, but it's also not a 24 PL, so it doesn't feel as strong. တိုင်နေရလည်းဘန်းလိုက်ခုနနော် long drone နေဆိုတော့ကဲ win run to counter it. So ပေါ်ပြီးရဒီဘက် drop တော့နည်းနည်းလေးဆန်းတယ်ဘာလို့တော့ပုံမှန်ဆိုလေ Angeles က win run စပူအဲ့လောက်ကြီးဆော့ရတယ်မပေါ့ပြီးတော့ညီလေးကလည်း long drop carry ကောင်းတယ်လို့မခံစားရအောင်အရင် long drop ship patch တွေမှာသိရမလားသူဆော့တော့ကဆိုလေရှုံးတာများတယ်လောက်ကွက်ပြောက်တယ်ဆိုတော့ drop တော့အရင်ကြီးတော့တိတ်တော့ဘောမကြောက်ဘူးကွယ် We'll see what he goes for. There's still half a minute left for them to think Okay, about Yandex it. The Wind Ranger came out scary. near instantly for Pvision, so that will be their position 4. Unless they want to run an Invoker in 4? Nah, crazy. Just a nice range support, something to play with the axe. တယ်ဘလာပဲဆော့လိုက်တာတတ်သိရှိတယ် window wipe တော့ရှိလို့ရှိ Make your lane much easier. I mean, Wind Ranger plus axe is a rough lane, even if you have Jakiro. Yep. Let's see what အော်တကယ်ထွက်လာဖက်လန်စာပွဲရတော့လာပြီ guys ဆောင်းလဲတော့ဆိုပြီနော် I see these heroes. It looks very good. It's အော်ရလေကိန်းတေးကြတဲ့ဘက်ကိုကျွေးသွားတာကွာဘလန်ဟိုးတွေရောဖက်လန်စာတွေရော Pvision တော့တော်တော် risk တော့များတယ်လေကိန်းလဲ this is a game ဝက်ကတည်းကမဒီအတူတွေလိုက်ရှာပြီးရိုက်ဖို့ဆိုတော့ကြီးမလွယ်ဘူးဟုတ်ဒီလိုမျိုးတည်းရမလားအရင်ရေးကြီးသွားတဲ့ game 3ဆိုတော့အနိုင်တေးကြတဲ့ကောင်တွေပဲစဉ်းစားတာဟိုဟာ Yandex ရ Finland နောက်ဆုံးကြည့်ရတဲ့ပွဲမှာတော့သူတို့မစိုးပါဘူးเนาะသူ့အချိန်ရောက်သွားတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ Vaccine Finland အလုပ်တော့လုပ် They have Tango Coddle, the combination is going to be insane throughout the whole game. Of course, it's very annoying to play against. They have Enigma. There is counter to Enigma in this one because, like, you have a Sunstrike, you have a Cataclysm, you have Axe. Really over ပဲကောင်းတယ်နှစ်ခုလုံး over ပဲကြိုက်တယ် duration ရော key ရော So it's not the hero အနေထားတော့ Yandex တောင်ကောင်းမလားမသိဘူးသိရမလားနေရင်းနဲ့ Finland လုံးစုကိုမှလုံးစုကစစ်တမ်းနဲ့ပြစ်နေတော့အားကြီးတကယ်ပဲ Finland အချိန်မရောက်ခင်ကျွန်တော် pressure ပေးနိုင်ပါမလားဆိုတော့နည်းနည်းတန်တရားတော့ရှိတယ်စစ်တမ်းနဲ့လုံးစုကြတော့ To me, it seems quite even again in အဲ့ terms တော့ယုံကြည်ရကြွေးကြပါနှစ်သိန်းလုံးအရင်မျှတယ် drop ကတော့ Yandex တော့နည်းနည်းတော့သဘောပိုကျတယ်ဒီပွဲ Vaccine Finland ဖြစ်အဲ့ဒီလိုပွဲမျိုးတော့တေချာလေး use like gas ပြီးတော့သိရမလား I think PL's lane should be okay as well. အကောင်လေးပွဲပြရမယ်ပွဲမျိုးပဲဘယ်လိုတော့မကောင်း decently dodge a few bad fights, then it is PL's game to win here. It is overall scaling in favor of the PL here. If this game goes late, Yandex has an edge. And we have seen this game go late. Game 2 was an example of that. It was very back and forth, very close. This time around, very different drafts coming our way, Lacoste. Yeah, this is what's kind of expected. This is Poppy we're talking about as well. So you are going to be getting different heroes. This is the guy that has been in Dota scene for 25 years. So he's seen everything, like every possible matchup, everything that has been changed. He has been through this. He has been winning the tournaments. He has been through pretty much everything possible that could happen in Dota, did happen to him. So having that experience behind him, seeing the potential draft that could work out for them in this game where it really matters. So not really surprised that we've seen teams go for completely different matchups, like completely different heroes. With that being said, there is an overall first pick Invoker, which is unusual and a little bit spicy, so that is... ယုံကြည်ရတဲ့ကြွေးရတော့ဟေးဒီပွဲရတော့တော်တော်ခက်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုပြောလို့ပဲ Finland လိတ်ဂိမ်းဆိုတာကြီးကတော့သိတဲ့အတိုင်းပဲသိကြတယ်ရေးရတယ်နော်အတူဆက်တွေခွဲခိုင်းလို့ရတယ်ပါညာဆိုတော့လိတ်ဂိမ်းပိုင်းလေးရတော့ကျွန်တော်နည်းနည်း Yandex ဘက်မှာနေနေတာတော့အမှန်ပဲဒီပွဲမှာအဲ့ဒီပွဲတော့ကိုတေချာလေး catch မှာပွဲကိုအဲ့လို view ဆိုင်ပြီးမ catch ကတော့ကြာတယ်တော့ပွဲတွေကအရင်ကောင်းမနေတော့ဒီလိုပွဲရတော့တော့တေချာ focus ပြီးတော့ပွဲလေးပဲ catch တော့ Going into playoffs, he managed to get easy 2-0s, but finally, in one of the highest skill games we've seen all year, this game 2, we did see both teams truly get pushed to the brink there. Yandex came out ဟုတ်ပါမလားကဲ Finland လေးကတော့စိုးတယ်နော်ခုနေ့ကြည်ပြီးသွားပြီ We'll make it to the grand finals. ဟုတ်တယ်လေဂိမ်းကြတဲ့ PL ထိန်းဖို့ကတော့အဲ့လောက် hero မရှိဘူး
Okay, look at Sexar. I got sense right. Me have me no. Say the first player near Sala. Nearly now I'm only take trainer ale. Oh, pit up pit time. Mari dilo yeji de poema. Tu so ne jam hold the hero you area so they are there. Now what pen in it or puppy ya shame ya trainer am do. Who are what all me are in the real video. The Invoker, the Enigma. See that go to my yama. Boy. As that last pick, some spicy clutch picks that have a lot of scaling power behind them. That's what strikes me this game. Like, this is not a game I think either team is expecting to run over. So you're looking to get some of these heroes that are going to that late game with some backup and try and put the pressure on you in those late game team fights. The PL could be a big problem in this game, but I do think between Invoker and Axe, stunning supports, you have ways to kind of catch him and just all in him. And I think the Bear can cause some heroes issues that forces the PL. No one, no, it will first pick. I'm buying Kono Kono. I'm a Chia Junior. Look to McCall, man. I'm doing no one will go. Axe Caller Shackle lands into Sunstrike into a Bear that pops out from Invis. It can just surprise you and kill anybody in this game. That is something the Yandex are gonna have to think about. But if it does go ultra late, I mean, there's just so much chaos in the team fight. Between Eidolons, Caudal Blasts, Jakiro spells, there's a Pango rolling in that you have to deal with, and then there's Phantom Lancer illusions running amok. Incredibly toxic lineup, honestly. I would not want to play against this Yandex line. This is like one of those lineups you see in a pub and you're like, come on, dude. Really, like, this is what you guys are playing? You know, why are you so try-hard? This is such a try-hard draft. We'll see if it works out for him. This is a hero they've gone back to. This Phantom Lancer that I feel, it's not a crutch, but it's like, how do we get out of this weird draft position? We'll last pick PL. Final mode, go on 9 or final one. Hope Watson can carry us on one of his signature heroes, and time see me final. So we'll see if it gets him into the grand finals here. Two of the highest ranked heroes here at EWC. The Phantom Lancer. What's up, Poma? The man, load of P. I'm up to me. Ain't or S names or ain't not Taram down. No, this guy did that. Boy, I. What's up, 2 down me in a lane in there or delaying in it or 2 Yaba. When I wipe man, move out there and win ranges. That it was worth giving this lone druid opportunity to Pvision. Do you feel like they answered it appropriately? No one got a yank piano about Congress or a fight or yard. What I mean. Actually, Janet, Chia Junior, busy and no level of more. Against lone druid, but I don't really know. I don't think late game is favored for either team. I think it'll come down to execution. They both have a lot of scale in the tank. I think the PL is one big factor. Like, in theory, he scales super hard here. But at a certain point, I can also see him falling off like ultra late against this Tripor if they get really big. And I think the Black Hole's always an X factor, right? You have a Wyvern Curse cancel. Yep. You have a Call cancel, because that AoE gets kind of big now. Sure. But the Black Hole's always late game threat. I do think they have good answers to the Lone Druid. Like, this is not a game where they gave it away and he's going to have a free game. The Solar Bind's annoying. The Jakiro spells are annoying. And they got their big lane counter for DM in this Enigma. This has been the matchup that they favored the most. They're going to give away the Lone Druid. They want the Enigma. Okay, Pierre, I say that it. Okay, train all around you. No, the share of Talumia. I'm a sense right. Oh, very fire. No, damn, me got a lot of love. This is what you want from the Lone Druid, and some extra sustain from the Wyvern definitely helps the Bear fight through some of the summons. This Enigma gets to level 3 and 5 uncontested. He's going to kick you out of lane. He's going to win this lane. He's going to dominate your tower. Very strong start. Yandex, go out, boy. That was going to go a lot better. Yandex, boy. 4 last hits on this Enigma. Be a legging out one, take my Hey, legging out one, I'll leave a safe move. Leave my 2 guy. I don't know what. Counter matchup. Got to win it elsewhere. Oh, my glass. I got fast car. How there? Notice or key or you know, Yaro, number 9 glass, let me show. And all your enemy be one. Let's see, silent lane one about. Into a straight ring of health. No, melee match, yeah, make a so got like no way. I love the move. Chia Junior tonight. Set up on already, and this is a lane that Axe wins. Like, you can't really win this lane as PL. There's just no way around it. You try and limit the damage, you get your own farm. It's not the worst matchup in the game anymore, but Notice should be having a very good time in the first 20 minutes here. Well, the upside of this early laning phase for Yandex will be the mid lane matchup, because Chiro Jr. is really taking it to no one here. 11s and eyes, 22 CS, has done very well for himself and even harassing no one quite a bit, keeping him farther back. But of course, that can all be kind of undone if no one keeps getting funneled Sunstrike kills, which, well, he hasn't gotten one yet. He is assisted. Still a good matchup in the game, too.
I've been impressed by how much this Pango's been able to put pressure on Invoker in the mid game. You just commit the early roll, just start running at him. Early glyph use. Trying to kick him out here from being able to get the last hit on these range ကဲ creep. နောက်မှာ Phoenix တော့ရောက်လာချီယာဂျူနီယာ He's got a swashbuckle, should be able Switch to get back, away yeah. from Oh, the yeah, no one will show one, Getting yeah. so low. Cold embrace to help, but it also means he's going to miss some CS while that happens. ပေါ်လိုင်းရလေဟောင်း Top ကြီး lane notice က going, ဆောင်းဆိုး he နေ does manage to get that ကဲ kill. တော်သေးတော့ Watson Watson is K တော့ able ပြန်ရ to လေအဲ့တော့ turn, though. လုံးဝများဆွဲချသွားမလားမသိဘူးဟောင်းကြီးပုံမဲ့မေတ္တာတာသွားခဲ့တော့သိလား Pvision ကတော်တော်ကြီးကြိတ်လို့ကောင်းပါအားလေးကင်းအဲ့မဲ့ Mid က Nova Crippin နဲ့အရန်ဟာဒီပွဲ Between a power shot and a sunstrike, You gotta bring him, show. something. Yeah. Salve. Yeah. ဟုတ်တယ် Nova ဘုကကောင်းနေတယ်တော့ပါတယ်ဟောလုံးတော့လုံး Being fine. Pretty low on mana, but as long as PL's farming, you don't really care about anything else. Be curious to see what 9 class goes on that Wind Ranger. 'Cause Don't say it, it's Opa. like, I think you could have picked 9 class any hero there. Your draft kind of had everything it needed to Okay. function. So it was what spicy pick does he want to play there? And they busted out the Wind Ranger, maybe for some more long range poke off of some of these stuns. Maybe they just wanted another stun in general. But it's not a hero I'm used to seeing him play or bust out when he has his choice. Sox says ပြီးရညီလေးကိုပဲမာနေမှာလုံးတို့ဒီပွဲကတော့ကြည့်ရမယ်ကိုကတော့နောက်ဆုံးမမရဒီကောင်လုံးတို့ဒီကြည့်ရမယ်အဲ့တော့ဒီဘက်တော့ Yandex ကအဲ့လို late game drop လေးကိုနည်းနည်းတိုက်တာရယ်နော်ပြီးတော့ ညီလေးလုံး drop ကိုတိတ်မယုံရဲတာကြောင့်ပဲပါ Oh yeah. Get very low cooldown swashbuckle, very low cooldown shield crash combined with him having the opportunity for rolling. ကဲအဲ့တော့ mid ကိုတော့နည်းနည်းလေးဖိကြည့်မယ်ထင်တယ်ဒီဘက်က keeper mana ဖြည့်တာလေနော်ပန်ကိုကလည်း rolling ရနေပြီဆိုတော့ And what if DM cuts over too? လုံးဝအောင်ကြည့်ပေးမှတော့ရ Be nice. He's kind of in the area farming up with Eidolons right now. The rune spawn bottom though, that means Chur Jr. is going to have to spend a lot of time getting this. They're going to lose their wave on a tower. No, they get the power rune, but that push moment with the catapult will be defended here. DM just trying to cut the lane. I mean, this tells you how poorly that LD lane went. Yeah. This is not a lane you want to go cutting with the Enigma on. This is a lane you want to be pressuring the bear. But it does put him in a position to always be able to farm up neutrals as well. If he can hold to it, but it also အဲ့ဒီမှာ DN အောက်လျှောက်တော့ကျုံတော့ကျုံငယ်နေရရင်ဟဲ့မင်း Satanic has ဟော run over blind leader Chur Jr. is the better of the two mid heroes right now. So အော်ဒီဘက်မှာလည်းဟောင်း9 class solo gate တစ်ပြက် Sunsprite ကိုညီလေးနဲ့တော့ရပြီ fight against 9 class ရပြီ and will lose that fight. ကဲ now war 2k နော် Pvision coming out strong in ဟို this မှာ game. ပြီးရ20ပုံပဲစား Two side lanes are မင်းက notice ကတကယ်ဟိုနိုင်တာပါတဲ့ the Yandex have to play around. ဟိုနေ့က 33s တောင်မှအဲ့လောက်ကြီးလိမ့်မှမပြဲနိုင်ဘူးဟမ် notice ကသိရမလားတော့ Waxan ငယ်နိုင်လားမသိဘူး Waxan ကဘလို့မှမထိန်နိုင်ဘူးသုံးပွဲအောင် sound fade တယ်ပေါ်လန်း Get some forward spirit action though. Meanwhile, you got to deal with the bear. Very fun game. notice တော့ကောင်းတယ်ပြော Almost killing it. Cold Embrace will spare it from ticking out. Call Sunstrike, top lane, Watson. အေးပြောရင်တွဲလောင်းကြီးကွာ notice ကတကယ်နော် Nowhere on Watson. Waxan ကိုပွဲတဲ့အပြက်ကြီးတွေလိုက်ထုနေပေါ်လန်း Call, and then Sunstrike dunk in just rapid succession. And we're going to see a couple more of these at least this game. Waxan ကပုံမှန်တော့ငြိမ်နေတယ်ပါတယ်ပြီးလို့အဲ့လောက်မလွယ်ဘူးသူကယ်ရီအမေ notice ကတော့တော်တော်ကောင်းနေပြော Like there's so much. ကဲ all ကျွန်တော်တို့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေနောက်ဝတွေတာပြီးတော့ PA ကိုအချိန်မပေးနိုင်တော့လေကျွန်တော် Pvision တို့တော့ဒီပွဲကတော့လွယ်ကူရိုးရှင်းမယ်အေးစေး Silver Edge line, then he's contributing to map pressure and some threat around the. This is where the map can just become really difficult to play, which to me has been the theme of the series. It's like how do you get the lanes out without dying, and how do you threaten? ကဲချီယာဂျူနီယာလှုပ်မှတော့ရမယ် Trying to get the lanes in. ဒီလေ Enigma will still. အေးစေးပဲသူတို့မှာတော့ Douglas Eidolons are with the drum. လေဗယ်လေးကိုယူနေတာဟဲ့အောင် Chur Jr. also Okay, call rotating it. out of lane. There's no way for them to. that side ထဲမှာ level 4ယူသွားအနှစ်ပဲ It's looking like for Yandex. That'll help offset the gold lead that Pvision currently has off of winning their side lanes. See how much damage they can get done on the map with the Enigma being able to run in enemy areas in this Pango. Should have a pretty nice timing on the defusal and then Chakra ကဲဒီမှာ chaos မဲတာဒါပေမဲ့မရအောင် no one နော်နည်းနည်းလေးပြန်တော့ပတ်မှာရ Keep defending this mid tier 1 if you're Pvision. Keep giving space to no one. Keep looking for some Sunstrike kills. Relieve the pressure from the Invoker. ညီလေးအဲ့နားကတို့အဲ့နော်လုံးထရိုးတော့ရှေ့ပွဲတွေတော့စိတ်ထုတ်ရဲကောင်းတယ် Nine Class enjoys this battle with Malady because he's got Wind Run, where a large share of the damage early on from Jakiro comes from that Liquid Frost. Chur Jr. is now hitting mid tower, and at some point, Pvision. အော်ရှက်ကလေးဒါပေမဲ့နောက်မှာဘူးမရှိမနေ Maybe they don't really have the
option to, especially since, I mean, who's going to rotate out of the side lane? Certainly not Satanic. Winter Wyvern's not terribly strong right now. You just got to keep out spamming it. Yeah. You're not going to bring your 2 side lane course this mid lane. The Axe is getting way too much right now. He's power farming. And this Lone Druid is not a hero that joins early. ဒီက over ကြီးပဲကြိုက်တယ်အမေအစင်ကတော့အခုသွားနေတာတော့နည်းနည်း ender အစင်ဖြစ်တယ်နော် To bring this Gee, Wyvern yeah. and Wind Ranger into any play you want. There's some benefit there. Just got to play for your first item timing. ကိုကြိုက်စင်တော့ over ကြီးပဲကြိုက်အဲ့တော့ဒီလေးလုံး drop ကိုတိတ်မယုံနိုင်ဝါကိန်းတော့မသိမှာသူအာလီအဲ့လောက်ကြီးဖိနိုင်တယ်လို့တော့မသိ Nice early in this game, but I think his lane just went too bad. He's just too low level to make that kind of rotation. If he had dominated this lane, taken the bottom tier 1 quickly, he could have gone for that mid swing. And it could have swept this tempo up considerably, but you just got to play it a little slower here. Does have Black Hole online. Could be a nice early game threat if you can have the supports back you up. Malady zooming the haste rune. That's a tanky axe, man. It's a tanky axe, it's a tanky bear. There are a lot of tanky things sitting in front of Yandex that they just can't really threaten in these side lanes. But all the meanwhile, Pvision are probably very ကဲ happy. အဲ့တော့ no war Scott's, 2k no one နော် to ကိုရတော့လို့ထိန်းနိုင်လောက်ထိန်းမယ်ဟုတ်လား Hammer, which Yandex will ကတော့ help him start chipping away at this mid tower, but also increase his farm rate. As long as Nee, the nee, die T1's zal staying maar, in ja. Pvision, I think they're very happy with what's going on. Diffusal Pango will pick the game up, but you're still a ways away from there. So you got some more time to work with, and Axe is doing Axe things, man. You got a အဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် notice က return ရင်သွားမှာဒါပေမဲ့နော် Rainer ရဲ့လေးတော့သူလိမ့်မှာနည်းနည်း ဖြဲလို့ရအောင်ဝယ်ထားတဲ့သဘောပဲခြေနေက with the Sunstrike backup. Like you get called into power shot Sunstrike, you get chopped. So you can't get too aggressive up here with the Phantom Lancer. Depends on what supports you see on the map. See 9 class mid, okay, you can kick him out of lane. You don't see the supports on the map, it gets a lot spookier to go for that kind of simple play. And there are some ancient stacks being cleared by Shearer Jr. here. Yeah, once again, Yandex seem to be okay with, I feel like they have the heroes to make moves, but they're okay just chilling and hitting a better timing later on. That'll be that Diffuser Blade timing. Get to that. I don't mind that just because this Enigma lane did not go the way they wanted it to. So your whole game slows down as a result, and you just have to respect that, not force any bad moves. Vessel's going to be the build-up for the Enigma. A lot of No early need for an investment. early Blink Dagger, that's for sure. ကိုရတော်တော်အေးတယ်ဟောင်း Get နော် something done with this Enigma build-up, though. If you go Vessel on this hero, you need to go fight. You need to get some charges. ဒီဘက်ကလည်းကျွန်တော် S လို့ပါတော့တာတော့တာရဲဆိုပေမဲ့ဒီကောင်ကြီးအားလီအဲ့လိုမျိုးကြီးလိုက်ချလို့လည်းကောင်းတာမဟုတ်သေးဘူးသူလိုအပ်တဲ့ dagger တွေ return တွေအရင်ဖမ်းနေသေးတာဆိုတော့ Yandex ကတော့ဘယ်လို့မှချလို့မရဘူးဆိုတော့ Like, it'll be a little difficult. အဲ့တော့ကျွန်တော် Chia Junior နေတဲ့ဒီဘက်မှာ diffuser ရရ They do have a Vessel. It sets up for the Illuminate Blast of Soxa. There is some magic damage to punish it, at least early on. And a smoke noticed. He went ring into Splint Mail into Blink. A very unexpected Blink if you're sitting here as the end. ကဲပြေတော့ဖမ်းပြီဟောင်း basket 2 main ပေါ် notice ရလှလိုက်တာခွဲနေတာကဲဝင်တဲ့ခါကျင်းနဲ့နောက်တစ်ခါထပ်ခွဲအောင်မလားတကယ်ကောင်းတာပါကွာ notice နော်ဒီနေ့လုံးနေတာတကယ်ကဲကဲဒီခွဲကုန်ပြီ share ဒီခွဲကုန်ပြီကျွန်တော်နော် dagger ရရချင်းပါပဲအဲ့ wax အောင်လည်း3ပွဲလုံးသူအသာဆော့နိုင်တယ်နော်ဒီပွဲလေးကျွန်တော်တို့ dagger ရရချင်းပါလေခေါ်လိုက်တဲ့ basket တိုင်မဲတော့လုံးဝ right time လေးပဲ More farming and like blade mail and ရပီရဲ့အချိန်ရောက်ပါမလားတော့စိတ်တော့ပူသွားတော့မယ်ဟုတ်ပါဆောင်းမှာ diffuser timing လေးနဲ့ဟမ်ပန်ဖို့က You steal some of the ancients, you get chops out of it, and you lose nothing. Yeah, Blink Dagger just paid for itself, basically. 100%. Sick move. And you slow down that diffusal on the Penguin, which is the one item you want to slow down in this game. Absolutely. I mean, that is just an immaculate move. You even get that mid tower, yeah, with the hammer. That's a 4-5k net worth Ali game မှာနေရတော့ဟဲ့ off of a surprise blink. Now You're what, just not full thinking gear about up here, that man. because you're looking at this axe. He has split mail. He has ring. All right, he's gonna finish up the blade mail, right? This is standard. build. return မှာတက်ရအောင်ဟဲ့ notice က Ali game ကတော့အဲ့လိုတကောင်တကောင်ချင်းစီဆက်ဆက်စားအောင်ပဲ 1,000 off of that. အဲ့တန်းတအားတော့ဆော်တယ်မကြခင်မှာရတော့မယ်15မိနစ်နော်အဲ့လောက်ဆိုရပြီတကောင် return Going to be a bit too late to contest the Wisdom Shrine again. His positioning not there for it.
But he almost Piano, has yeah. his Milner. Him and the Axe top the net worth chart. And Watson's trying to catch up, but it's just a slower farming hero. Manta will speed that along a little bit more, but it's time for Yandex to strike back here. But They'll get something just getting off to of it. call us off of this. Not going to be super happy. It's free though. That's true. But Chakra Magic, all these plays are free with the Pango. You're going to get something off of this move, but you're right. It's not a big target. It's the hero that Pvision are happy to give away here, especially with 3 cores all farming the map right now. And there's the Blade Mill for the Axe. So this Axe call just got a lot deadlier. Top tower is going to fall for free. They'll cut another wave, and they can absolutely bring him into another play. This is where the map becomes a little scarier to play, particularly around that mid lane. You smoke that Axe in a mid, he gets a nice call. It's going to set the whole team fight up because there's so much follow-up off of this stun. And no ပြီးရဲ့အချိန်ရောက်ပါမလားတော့စဉ်းစားကြရတော့ဖြစ်သွားပြီပွဲနေတာကဲအဲ့တော့မ smoke နဲ့ notice return မှာပါလာပြီ Chia Junior ဒါက time ရတော့နည်းနည်းလေးတော့စောသွားတယ်ဟော connect တော့မဖြစ်ဘူးဆိုပေမဲ့ဒီဘက် Baska လာလိုက်တာ return လေးနဲ့ return ပြပြီးရှေ့မှာလဲ win the cars ကဲဒီမှာပေးရပြီအားလီမာတွေကတော့ပြတ်တော့ပြတ်နေပြီဟောနော် notice အကောင်နဲ့ time ပတ်နေပွဲရ He's cleaning house this game. What a monster. Level 13 in this game right now. No one's even level 12. Does lose his courier at Alonso. That's a little unfortunate. But he's already got some early ဟုတ်တယ်ပေါ်မှာလဲ no one solo ကေးလေးတစ်ဖြတ် armor harvested by the 16 minute. ပေါ်လာမေးရော final land နော် Make a solo play. ကျွန်တော်ရိုက်တော့ရိုက်ဖို့ကြိုးစားတယ် TP ထဲထောက်ပြီးတော့ပြန်နောက်ဆုံးအော်ပြတ်သွားသေးတယ်ရော So that was actually a bit of a gift there. ပတ်စံကေးတော့ပေးလိုက်တာမတန်ဘူး A bit of a bad spot. And there's the Manta for the Fan Lancer. So he gets Manta completed plus that gold injection. Yeah, nice pickup for him. They're going to need the PL to salvage a little bit of this game. This Axe is doing work. ရတာတကီရိုကြီးနော်ဒီတိုင်းတော့မတိုင်တော့တော်သေးတယ် Blink Dagger next for DM. He's got Vessel charges, so you get this blink, you can definitely start getting involved in the game in a big way. This is the Mjolnir Bear, not attacking, still pushing. That's so silly. Ducalis is hoping to go blink for blink. He's just going to be the answer to the Enigma the entire game. ကဲနောက်မှာ sense right အော်ရှန်တိန်လေးဒါမရတော့ရပါပြီ The kill. နည်းနည်း Also လေး a Satanic who was halfway အဲ့တော့ Western P ရဲ့တော့ Southwest ကမယ်နေထားမယ်နောက်တော့ဘာမှမဆိုဖြစ်သွားနိုင်တဲ့ P ရဲ့တကောင်လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့နောက်တော့ 5K ဆိုမယ် P ရဲ့နောက် 8000တိရှိတယ်နော်အရင်ကတော့နေနေတာမျိုးမဟုတ် And ဘူး the Invoker. ဟိုရ And then the active Axe. You're going to be feeling... အဲ့ X က P ရဲ့ကိုကောင်းလာတယ်ဆိုတော့လေမိနစ်30ကျော်လောက်ကြည့်ပဲနော်30ပြီးသွားရင် Baska ခေါ်လဲ P ရဲ့ဘာမှဖြစ်တော့တာမဟုတ်ဘူး Heroes across ဘာလို့ P ရဲ့တည့်ရတဲ့ head is scar တွေနဲ့ဆော့မှာပြီးတော့သူတို့ highly damage ကောင်တွေမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ Return နဲ့ခေါ်လဲမနာတော့ဘူးလောက်လေကင်းရောက်တယ် some အဲ့ early ပိုင်းပဲနည်းနည်း help him contribute some damage. 30 35လောက်ထိပဲ P ရဲ့ကိုထိလို့ရမှာ X က Noticed on the hunt. He's got the Sunstrike, he's got the power shot. Every call is deadly right now on the map. So if you can occupy some enemy territory, it feels real good to take away the farm from Watson here. See Yandex just playing full defense here. Double offensive wards and double defensive wards basically placed in the same spots here. Both Yandex and Pvision. Trying to defend or attack the PL's farming rotation. Not a hero that's going to go do Ancients. So you kind of know where Watson wants to stay. They almost got to him there. Both carries just trying to get to their Ags uncontested, and the lone druid is very... ဒီနေ့ကလူတွေတော့များ crowd တောင်ဟမ် Damage on Chira Jr. And he finished his blink, so they're going to smoke, bring Watson into this play. They say he's strong enough. ဟိုရကောင်းတော့ကဲ DN တော့ဓာတ်ကပဲနော်အဲ့တော့ winner card တွေပါတယ်လွယ်လွယ်တော့သုံးလို့မလွယ်ဟုတ်လား Because they have this Lotus လွယ်သုံးလိုက်ရင်တော့ရှုပ်ကုန်မှာဒီဘက်မှာဟာရပန်ဖို့က amplify damage ကြီးနေနော် They ဒီ also ချိန် have ဆိုင်တော့မလွယ် Psalms ဘူး right where they smoked. ကောင်းတယ်ကွာ Messan Hard camp near the mid tier 2. So heads up ops placement from လိုက် that လာ class. ပြေးတော့ပြေးသွားပြီဒါပေမဲ့တွေ့သွားပြီ Watson That class will lead him on a little chase here. And he may eventually die. ကောင်းတယ်ကွာ TP သုံးသွားတဲ့နေရာလေအဲ့တော့မတန်တော့ဘူးနော်ရန်တက် Absolutely ချားဖို့ nothing ကြိုးစားရဆိုတော့ What is essentially like 4 heroes all hunting. And that's the risk with making these big plays, bringing the carry into it. That basically called you, it cost you 1,000 net worth. As these other cores are just mopping up the map.
That's why it's oftentimes so easy just to be the ones to sit back and farm, which is where that ကဲလောက်ပြန်ပြီ note ဘာစကားကြည့်မယ်ဒီဘက်က vision အားကိုးလေးနဲ့မင်းနောက်မှလည်း DN အပိုင်နဲ့ black hole နဲ့ထောက်ထားတာနော်ဒီတစ်ခေါက်ကျွန်တော် note အစင်မပြေပါမလား especially in a stressful game like this ကဲနောက်ဆုံးဘယ်သူကိုခေါ်မလဲဒီဘက်မှာလည်း Chia Junior တော့တွေ့နေပြန်ပြီဟောရေ Damn Baska နောက်က self track ခွဲခွဲအောင်ခွဲလိုက်အောင် He is on a rampage in this game 7-1 and 2. ဒီကောင်ကဲကောင်းတာလည်းပါရော note ကစမုံပြီးသွားတဲ့အဲ့လိုလမ်းကျော်သွားတဲ့တိုင်ပင်တိုင်းအဲ့တော့ South Baska ခေါ်လို့ကောင်းတဲ့အချိန်တွေပဲ Plus gold just off of his plays, right? He's gotten the bear another 1,000 or 2,000 with all the space that Satanics had to farm because there's no pressure ဘာမှမဒီကောင်တော့စမုံကြီးတည်မလားသုံးပြီးရောင်သွားတဲ့ဘာညာတိတ်မရှိ Now also level 15. မင်းခေါ်လို့ကောင်း So the map pressure is going to pick up considerably right now. Yeah, now it's no longer the lone druid bear with then Mjolnir just pushing out the bottom lane. He's going to take that off lane tower, make the map smaller. If you give Satanic this much space, he can farm out all of his jungle with the hero, continue to push waves with the bear. This lead is going to exponentially increase here. You just don't have the same amount of space to keep up. You needed some more fights going your way with this Pangolier. You needed to maybe get 1 or 2 extra kills with Black Hole. Be on their side of the map with the Enigma. You're losing too much ground right now. This lead is gonna explode. Eidolon spreading out through the map. Now they need little mobile wards to try and read these rotations to make sure that Watson is still farming uncontested, which he has been. He wasn't the one caught by the axe earlier. That was CJ. Jump on a 9 class here. Win ကဲ night glass gonna make it difficult for them, but ဟော ultimately ဒီမှာဖန်နေတော့တွေးလိုက်မလားနော် Chia Junior စားပါကဲညီလေးကောင်းတော့ဒီပွဲကတော့နိုင်ဖို့မရတော့ပါပြီ long draw at number 1နေရ Kill, but again, not a big ဒီ target. လေးကိုပဲကြည့်ရမှာ I think that's a thing that Pvision has consistently been better at is putting their supports in a ကဲ position. လာပြန်မေးအောင်ရေကို S နော် Baska ကိုခေါ်မလားဒီဘက်မှာ Melody no one နဲ့တော့ညှိနေပြီ On the Lotus by no ရ one. ပြီ အေးစေး That's a freebie ကဲ there. no one ဆိုရင် BK ပြီးတော့တွားလာတာ So they can still look for an axe play, and of course he can go in ဟော solo. ပြန်မသိဘူးအောင်ဒီပွဲ notice ကတကယ်လုံနေတာအော်ကောင်းကြပဲ ကဲဖန်နေလား He didn't have the mana. သူ့ဘောတော့ကြိုးစားမလွယ်ဘူး win the cars To stop this one. အာ notice တကောင်နဲ့တစ်လေနေတာပါ Yandex ဆောင်းရဲကောင်းလေနော်အသေးအောင်တော့လွယ်နေတော့ပြီ Your ancient stack ဒီကောင် F ကလို့ကဲကောင်းအောင်ကောင်းတယ် ripped away. အခါမှမရောက်ဘူးသူအဲ့ smoke ကဲလောက်တာ It's the bear. The Malefice slowdowns should be more than enough to get that bounty. It'll be 315 for Cheer. smoke ကဲလောက်တိုင်းလုံးဝနည်းတဲ့ကောတကောင်ရအောင်ရ These Have to find a way to regroup on this map. We're at the point in this game, past 20 minutes, Tormentor's online, Roche is there. You keep bleeding some of these kills, you're going to pay a way bigger price than you have so far in this game. Oh man. Okay, so Malady just they had a ward and they saw the Wyvern up here in this Lotus area. He placed a sentry saying, okay, he placed a ward somewhere over here. They found the old ward. They didn't find the new ward. So that could be pretty massive if Yandex, try and make a move through this area, try and take a fight on Tormentor. Let's see if it pays off here. Feels like they're Tormentor to take right now. There's no way you're doing it if you're Yandex. Right. You do have Blink Black Hole available, and that is an X factor here on these objective fights. Rolling Thunder, also pretty good around like Roche Pit Tormentor. Yeah, they definitely wanted to contest. Malady, he's going to work his way, trying to get through the gate. ကဲခဏလည်းလာတော့ set တော့ရပြီဘက်က as Baska ဟိုးမှာ no one ဘလာဟိုးတော့ဆွဲကြလိုက်ရပြီတော့ပဲ ကဲအဲ့တော့မနော်ဒီဘက်ကလည်း cancel လို့တော့ကတော့အဲ့လိုဘလာဟိုးတွေပန်ကို roll လေးနေတယ်တော့ပွဲကိုထိန်းလို့တော့ရတော့ဒီဘက်လေကိန်းကတော့သွားမှာပဲဒါစင်တန်းနဲ့လုံးတော့အဲ့လိုကြီး online မဖြစ်လာအောင် set တော့ရပြီမယ်အမှန်လိုက်ကျုံးတော့မှာဒီချိန်မှာ one နဲ့ဒါနဲ့ညင်နေတယ်လို့ပဲသူ့ဘက်ကဟို23မိနစ်ကျွန်တော်ဒီ long draw ကိုမတွေ့ရသေးဘူး Quickly reprieve there as Swashbuckle cleanses. ဘုံမလုံးတော့နေ set ပြရပြီဆိုအငိမ့်မနေဘူးတည်းလိုက်ရနော် battery လိုက်စားနေ Instead of just like going doing Tormentor with Bear or something. Right, yeah. Like Black Hole gets dropped for your Invoker. Okay, whatever. We'll do an objective. Maybe you can still do it here now anyway. Black Hole's a long cooldown, which could be an issue in this game, honestly. If you become more and more dependent on that spell to teamfight, along with Rolling Thunder, if your ults are down, what happens in the interim? Especially with the lineup that can do objectives pretty fast, push the waves out pretty quickly.
Look at this axe just farming in your face. Already BKB done. What are you gonna do to him? Absolutely nothing. Not a damn thing. လုံးဝ3កောင် KR Tornado. Attempted CJ blinking ahead of it, and he is so close to his Aghanim Scepter. I'm just watching this bear vacuum up the entire bottom half of this map. He is so. ဒီလေးရေမင်းနည်းနည်းလှုပ်လိုက်မလားလို့ He နော် can't control this area. He outfarms everybody in the game. တော် T2 လေးပါလေနည်းနည်းချိုးမလားနော်မဟုတ်လေအဲ့လို Roshan A အဲ့လို something 2ဖို့လို့နေဟုတ်ပါကဲ Roshan တော့လုံပြီ It's going to be spotted by the vessel 9 class. Lands that on him. ကဲဒီမှာ check လဲနောက်က sense right ဖွဲလို့ရပြန်ပြီ Some notice more armor. He's up to 13 and a half, by the way. This is a ကိုကတော့ခွဲ significant ထားတာပါနော်အော်မလည်းတော်တော်များ this တယ် early on. And a Roshan that is free for the taking with no black hole, no coddle, no way to fight. ကျောင်းရဲ့လူက VC နဲ့တတိယလူကမနိုင်တဲ့လူကဘဘုံနဲ့ final ဆောက်ရမှာ Clutch PL. Hello, Mio. You're not going to get there because this is classic Pvision. Control the waves, find the pickoff, translate it into an objective. They don't need the 5-on-5. Like they're not even looking for the 5-on-5. They're looking for the one kill that leads them into a net worth advantage. This is how you scale in Dota. This is how you gain a net worth lead. And that net worth lead will translate to that classic like 35-minute high ground. Oh, they've done this time and time again. Yeah. This game, the Roche was done a little later, so maybe that timing gets delayed a little bit. We'll see how strong Satanic thinks he is. I mean, this is a bear that is extremely farmed, and you always have Alacrity to throw on top of him. That is a lot of damage. And I always feel like the sooner you can pressure high ground against a Panel Lancer doesn't mean you ကဲ have to အဲ့ commit တော့ဒီဘက်မှာနော်ပြပြချင်းတော့ what နဲ့တော့ချိုးတော့ချိုး to တော့ join fights wherever that happens, the happier you are. Sure. ကဲစောစောသေးသေးတက်ဖို့တော့ကြိုးစားနေပြီနော် no one ages နဲ့တကယ်လေကိန်းသားတော့အားမပေးဘူးနော် final ကလည်း walk ကဘာမှလုပ်လို့ရမှာမဟုတ် Key point where he's currently working. အဲ့တော့နော် Pvision နဲ့မြန်လေကောင်းလေပဲဒီပွဲရတော့ So you take these tier 2s, and then all of a sudden, when you get that pick, မြန်လေကောင်း you လေ can ပဲ go high ground with it. That's what you're looking to achieve right now, because full silver edge done on the Panda as it's running across. This thing is just sprinting. It's like some death machine. And it might just find some death. There's some heroes swirling out this side of the map. Malady just dropping macro pyres. They're ကဲ throwing ဒီဘက်မှာ eyeballs Melody and microphone တွေတော့ပြေးကိုကြိုးစားပဲအုပ်လိုက်ကြီးအောင်ရေး we'll find ဒါ pickoffs. ပြီစားပြီးတော့ It's just full Oh, wrap. see, that is right now, let's show. Saber edge, but bad. Dots are on the mini map. It's all on the edge of the map. Someone's farming the top edge. Sox is on the the left. The Jakiro's on the bottom. ဟိုမှာအဲ့တော့ဟိုအပေါ်မှာပဲမူတည်တယ် Pvision ဒီသိရမလားနောက် ages လောက်မှာတက်တော့တက်မှာဒီကောင်လေး You don't have the vision for it. You don't have heroes that can do it safely. Especially when Noticed is off the map. He is back on the hunt. Invis Rune Axe. Around this mid lane, scan lands. Smoke is getting ကဲဒီဘက်မှာ no one အနေတော့မြန်တော့ as Baskar ကြားမှာ Enigma ထိငယ်မရှိမှလည်း final တော့ဝါးလိုက်တာချိုးပြီးဟို no တော်သေးတယ်နောက်ဆုံး Doubling ကတော့ခွဲခွန်းတော့ရသွားပြီးတော့မရှိမ no one တဲတံပဲ DM နေနဲ့တော့ ice wall တွေကြားမှာပျောက်သွားခဲ့ရပြီးတော့ပဲကဲ final ကအချိန်ကတော့တော်တော်ကြီးမရောက်သေးဘူးဟိုအေးဝက်ကဘယ်နှချမ်းမှမရဘူး final ရှောတော့ပဲ It's just the death of DM. And no one lived. No one lived and keeps no one ages နဲ့ easy Almost dying to the pollen bag on top of some of the Enigma damage. But lives with 15 HP. Perfectly executed here. They fed him he got the Lotus HP as well. So some of that early Lotus saving paying off and very timely shackle. Lotus are done for ကျောင်းရင်ကဲငေါလို့ပြည့်ရသေးပြီးတော့တင်တာဟမ်တောက်လျှောက်ဟိုမှာဝါးရိုက်တာ Malphus, stop the solar buying, get these heroes ငါ out. ကျင်ချက်တယ် Ice path macropire situations easier. And look at them, just so fearless. They know they have nothing to worry about. Hey, Diving Sharsha. well past tier 2s, going in triangles. အဲ့တော့ ages ရှိတော့နေတော့ဒီမှာ T2 ထက်ချိုးလိုက်လို့တော့ရတယ်နော် number 1 နဲ့ Do whatever you want in this game. Notice, is he going to find Cheer Jr.? There's the high ground ward, and Cheer Jr. is going to blink out. It's because that ward, that sentry that was placed earlier, didn't find the high ground ward placed by Malady earlier. That saved CJ's life. Still another minute on this Aegis. Not a high ground Aegis, but gives you a lot of confidence to look for anything here. Trying to find another clutch pickoff. That net worth lead is just growing and growing. Oh yeah. Pvision
will eventually be presented the opportunity to hit a high ground. It's like inevitable they will get a core pickoff. So far, it's been those support kills. Last time they got a core, it's pretty easy Roshan for ကဲ them. အော် Yandex ကောင်းပါပြီဝင်တော့ wide ပဲတော့ play တော့ရပြီတော့မ no 1ပြီးတော့တိုးသွားပြီး chaos man defender play အော် ice wall ကင်းမေးလိုက်ပြီးတော့ပဲဒီဘက်က DN ဟိုတော့တယောက်တည်း solo ကေးလေးပဲ no 1အလားဆုံးတော့ပြီးတော့ယူထားပြီးတော့ S pass ကခွဲပြီးတော့ sector ဆက်တော့ပြောက်သွားတယ်တဲနေ no 1 agent နဲ့နည်းနည်းလေးဖိတ်ပြီးတော့ပြေးတိုးလိုက်တဲ့အနေထားပဲအဲ့တော့မချီယာဂျူနီယာကိုဘောကတော့ကိုတွေးမှရတော့မယ်နားမှာဘလူးမှတော့မရှိတော့ဘူးကဲတော့မ save break ချုပ်သွားပြီးတော့ပဲ Yandex တော့ notice ကခေါင်းခွဲတယ်နေအောက်မှာပဲကဲကျွန်တော် high ground နေမှာတက်ခွင့်တော့ရသွားပြီ Pvision နေနဲ့ Especially if the PL can't stick in the middle of it. That's your ကဲ case. ဘောရတော့ပြည့်ရဲ့ချိန်မရောက်တော့ဟေးတော့29မိနစ်ပါနဲ့ high ground ရောက်သွားကွယ် The bear is just going to slowly kill you. This axe is going to find you. And the bear is also going to, when you win that fight, အာ notice ကလည်းအလွန်ကြီးပါကွာတပွဲလုံးကြီးထိန်းနေတဲ့ work sound kill, they can get it, slow down the Scotty. ကဲတော့ကျူသွားသေးလို့ He had the right target. Makes the အော်အမဝင်းတာကနေကောင်းကောင်း work sound backup plan. Stops ကဲကျူတာကောင်းပြီမများတော့ဘူး and there's no out for him now. ဟောရှော့ပြီ Hunt him down. အာ What a game from Notice. Absolutely showing up in this game 3. အော်မင်းမလည်း no 1ငါမအိုသေးတဲ့ပြကြပဲလက်ခမောင်းတွေခတ်ချက်ပဲရောက်ဒီက solo ကေးတက်ရှော့တယ်ပြီ Survive. အာဒီအောင်ပြန်တက်နေပြီကွာအပြန်လဲစိုးတယ်ဟမ် And Pvision did ငါမအိုသေးပါတဲ့နော် DM. no 1ကြီးကလည်း solo တွေကြီးလိုက်ကေးနေ A bit of a ကဲ mistake. နောက်မှာ S basket ကဲတော့မရတော့ဘူးကြီးတွေခေါ်ရတော့မယ် Yandex လဲကွဲပဲတော့ဒီကတော့ဖန်ကအချိန်လုံးမမရပါဘူးနော်အားလေးတွေကပွဲကြီးကပြတ်ထွက်သွား Bears just into the tier 4. It's a team wipe. They're going to team wipe them without any of them being near the other hero. Jared Jr.'s just going to die here as well. They've just Yeah, blown baby. one hero after another. And Don't all look of a on me, sudden, what the Chia place Junior is would have gone open there. for the taking. notice တော့ကောင်းတာပြောရမယ်ဆိုတော့ပွဲလိမ့်အရင်တောင်ဆော့ပေးနိုင်တယ် Satanic is going to take a mid lane of Barracks, go for top. There's still the tier 2 bottom, and there's probably not enough time to just go straight to tier 4. အားမလုံးလို့မရအင်းကမလည်းဒီဘက်မှာ BKB တွေပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအချိန်ကြီးလိုနေတာကွာ Yandex draft ကအလုံးလုံးဖို့တော့ When there's so much map pressure, it just compounds that issue. How are you ever going to get out on the map again? How are you going to play any of the lanes and not get picked off? Yeah, Yandex better get real comfortable with their base. This is going to be their home for the future. They're just going to be locked inside here. And this is how you punish some of these really hard carries that just can't come online fast enough to exert their own presence in the game. Like, you just start picking people off the map collapses. Oh, They no, don't what have a lot of timing, places to wow. farm. You get that one clutch find, and the game just breaks open. And you never get to hit your timing on this Phantom Lancer as he tries to work towards the Scotty. And what carry is အာပါပီပြောတာပါကွာ Excited နော် about that. ခုတ်ပါပီကလည်းခုတ်ပဲပြောရမယ်ဆိုခုတ်တပါပဲဟုတ်လား one pick off, one fight away from closing out a series and going to the grand finals. They can chill out, wait for Aegis. Yandex will see whether desperation bites at them enough to go for a smoke out play into that Roshan, or if they're just gonna wager on a high ကဲနောက်ဆုံး DM ဘလာဟို5 man လေးဆွဲကြမယ် Your item timing. နော်အားလုံးပြန်ပြီးတော့ Pango. Game 3လေးအသက်ဝင်သွား And the Scotty is done on ဘလာဟို5 man အဲ့တော့ P ရရှေ့ရိုက်နော်အဲ့ဒါဆိုတော့ damage လောက် Just another round of items before that base push comes in. This is as good as it gets. You're going to need some big ultimates to land. You're going to have to try and bait a clump out from Pvision. The initial smoke isn't going to find anything here. It will get them into a position to take back some of this mid lane and bottom lane, get wards on their triangle. But ultimately, time is kind of against them here as Pvision can just wait things out, wait for a better opportunity, some sort of pick. And the lanes are just going in. Roshan in 3 minutes. You have to deal with top because you lost Barracks here. They're pinging Watson up here. They saw him throw the lance. Notice. They see the real one running backwards. They get the call onto him. အော်ပြန်ပြီလာပါဦးကဲနောက်မှာ basket He does manage to double ကဲ trigger. ဘာလဲ One တော့ man ဒါ to မဲ့ do အေးစေ it. Gets ဟို away from တူ the တွေကိုစပယ်တွေပြစ်ကျွေးနေတာရောက်ရင် dangerous. All of Yandex TPing back to bail out their carry. See if there's a punish available here. Tag ဒီ notice. က damage မရှိပါမလဲနောက်မှာ work ကြိုက်တဲ့ပြဿနာနဲ့ချီယာဂျူနီယာ solo ပါပတ်ခံလိုက်ရငါလည်းကွာ Just kill them ဟုတ်တယ်ကွာတေချာဝိုင်းပါပီကကွက်ဖဲတယ်နော် This BKB စစ်တမ်းတွေကိုလုံးတို့တဲ့ code train နာတယ်လားကွာ Rules out here. All that time inဒီ the ပွဲကြမှာတန်းပက်တာ jungle လုံးတော့ insane item timing for Satanic here. secret weapon တွေထွက်လာပြီ Satanic, his hero, doesn't even need to be here. Nope. He's just been farming up the triangle the entire time. Very slowly,
But it's getting the job done, getting the extra farm for them. It is racked up to almost 30,000 net worth lead for Pvision. Yandex on their last legs here. They will have to find something miraculous in the next team. ဝက်က fly နေငါကွာတော်တော်ဆို Jump, I think that goes out the window. And the So bear you even really hitting have the to high watch. ground without the BKB. It's already taken the tier 3 satanic. Ah, yeah, keeping Satanic theပြန်back. pressure Oh, Richard, up you on over. them, saying, are you going to deal with this bear? Are you going to kill it? The reward for killing the bear is not terribly high because he's just going to make the resummon. And the risk is, well, we saw people high. all set up behind that bear. You just go wait for the Roshan. Put an Aegis on one of these guys, you send it up the hill. With the man damage, I mean, it's just going to be a disgusting amount of strength. They want to go for another one with this? Look for a pick off. Yeah, For some lane pressure. Here comes that Silver Edge bear. ကဲဒီနဲ့ဘာလုပ်ချင်တာလဲ Bottom. He's looking on like the one cam. တခေါင်းလုံးများရှိမလားဗောအေး၎င်းတကယ်ရှိပြီဩနည်းနည်းတိုက်မယ်လေ Oh, Malady just saw his life flash before his eyes. As if he was on that cam. ဟုတ်တယ်နှုံးကပြောတာเนาะဒီအားလုံးကပတ်ပီပြောတဲ့အတိုင်းအကုန်ဆော့နေကြတာပြီးတော့အဲ့စစ်တန်းကလည်းပတ်ပီအောက်မှာ It's disgusting. တော်ပူကောင်းလာတယ် Pvision ပတ်ပီ really က wanna slow play this, they can't. နှုံးဝဲလိုပလေယာတော့ပြောနေဆိုတော့တော်တော်အခန်းကဏ္ဍများတယ်ပတ်ပီက Yeah, just keep throwing things Yeah, at you could buildings. just and- throw. နော်ကူရိုနဲ့မတွေ့လို့ရတော့ပတ်ပီကတော့တာနေအောင်ပါပဲเนาะကူရိုကဒီမှာလူရင်ကားလေးနည်းနည်းနဲနေလို့ What are they gonna do, right? You အုံနောက်ချင်းကခြေလုံးရမယ်လူရင်ကားလေးနည်းနည်းတော့ကွာနေလို့ Roshan. Gonna get an axe. Nó tìa nhau màတွေ့မယ် To have a true 6 slot. ဇဲကောင်းတဲ့ပတ်ပီကိုကူရိုကြီးကပြလိုက် And Yandex are not in a position to be able to contest. No, they were never going to be in a position to contest this. You just have to play for the base defense. See how fast this bear chops it down. Pretty damn fast here. Gonna give it to no one again. Just make that team fight even Got the call more on difficult. DM. The Cataclysm. အော်ဒီအန်ဘိုင်မမရှိပဲအော်ဘိုင်မတော့ရှိတော့ရှိတယ်ပါပြန်ထွက် That was made way too easy. Soxa being hunted down on the other side of the map. Now you can get an easy buyback at the very start of this Aegis. Bear's still trying to hunt down Satan, or Soxa rather. Gets the Steps wisdom up to the shot. high ground, gets a TP away. The bear is not going to be close enough to hit. ကဲတက်ပါပြီ They go Range high ground Barracks is anyway. almost dead just purely off Ford Spirits. In fact, is dead. Double Siege Wagon, Ford Spirits. ဟုတ်တယ်ပတ်ပီဘယ်လောက်ကောင်းကောင်းကူရိုတဲ့တွေ့ရင်ဟိုရင်တော့အဲ့လိုမျိုးစလို့ရှိတယ်ဘယ်လောက်ကောင်းကောင်း Thunder. That's what I'm saying. ဇက်ကွနဲ့တွေ့ရင်ပြန်ရတာပဲဟုတ်လားပတ်ပီနဲ့ They hit it with the ice bat. Now they're rolling Okay, Thunder comes Pango. in, trying to kill this ဒူတော့ bear. ကြိုးစားနေတယ်ဒါပေမဲ့စင်တန်းကအေးစိတ်ပါ Initiation. Cold Embrace comes in. There's the အော် call, ကို too. အမ်ဘရီတော့မဘတ်စကတ်2 man နော်တော်အင်းကမှာဘလောက်ကိုဆွဲလိုက်မလားဒီရန် He's got the Aegis. Soxa still ခြေရရှိုးနေတယ်ပြီးရင်ကတွေးရမရောယူနောက်ဆုံးတော့ S ကိုတော့လဲတော့အိမ်နေဆိုပြီးဘတ်စကားရေးကြားမှာပဲ no one ကဲဒီဘက်က S ကဘိုင်ဘတ်တွေနဲ့မဆိုင်မှာဟုတ်တယ်ဝက်ဆန်တော့ကျိုးသားပြီးလုပ်ပြီးမှ DN ကြီးကနောက်ဆုံးအချိန်ကြီးဘာမှတေချာမထွက်ပါဘူး Second life though, the glyph gets popped. The building's almost dead. Killed the bear one time. What about the second bear though? It's gonna be ကဲ coming ဘက် back. ကတော့ထွက်လာအိုးအစ်စ်ကြီးတောင်ကောင်းလိုက်တာလူပေါင်း3000လောက်ကြီးရတယ်အစ်စ်ကိုတွေ့သွားတယ် what the Hit the fuck call button. That's the drop. He's down. Another buyback. Gonna be forced out. Meanwhile, they've got ကဲဝက်ဆန်ကျိုးသားပြီးရိုက်ပြီးရအခုတော့နည်းနည်းလေးရိုက်လို့ရကျင်နေပြီကွာဒါပေမဲ့အင်းကအရင်ကွာသွား Call the braces bailed it out. And Watson, a final call. ကဲကြီးပါနော်ဘာမှမလုပ်ဘူးကြီး guys Is called. They don't even အဆုံးပေါ်ရကြည့်မကောင်းဘူးကွာ game 2လို့ quality boy လေးကြည့်ကြတာ grand finals. ဟုတ်တယ် grand final တော့ရောက်ပြီ Games 1 and 3, they just စစ်တန်းနေတကယ်လိမ္မာလာတာကွာပပီရဲ့နော်ပြောစကားတွေအောက်မှာလုံးတွက်လေတော်တော်လေးတော့တိုးတက်လာတယ်ပပီမရှိခင်ကလုံးတွက်လေအခုလုံးတွက်လေ not seen anybody who can survive it. And what a game by Notice. This is the guy they brought in for this season to make some big plays from that ကဲ offense. တော့ရန်နက်ကလည်းတကယ် stable ဖြစ်ပြနေတယ်ဘာညာ favor ပြောရမယ်ဆိုရင် Pvision တက်တော့ favor ဖြစ်တာဒါပေမဲ့လည်းနော် Pvision နေနဲ့ပပီလောက်မှာအများကြီးတိုးတက်ပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော် notice ကလည်း Waxel 3ပွဲလုံးရှင်းအောင်ချနိုင်ခဲ့တာဆိုတော့ပွဲကတော်တော်ကြီးလွယ်သွားတယ်ဆော့ရ Yeah, you shut down Yeah, the they're all on me. this Pango pick, but then he gets back in the game because ခုလိုမျိုးလာကြည့်ပေးကြတဲ့အတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နော်ဒီနေ့ကကျွန်တော် Pvision ကတော့သူကောင်းတဲ့အတင်းတော့ပြောသွားတာပေါ့လေနော် Yandex ကလည်းဒါတောက်လျှောက်ကောင်းခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ so much time to farm on a hero. ချိန်တွေကတော့တိတ်ပြီးတော့နော်သူတို့မလုပ်ပြနိုင်ဘူးပြောသွား Just never ဘေးမ look ရီ back.
insane map control from this team. Somebody, well, I guess there's only one team left that can challenge it, and that's BB in the finals. They have to find a way to break the lane control, the pickoff potential. ကဲအဲ့တော့အားလုံးပဲ around these objectives. That is ခုနိုင်ပါအခုလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဝင်းနေတဲ့တူတာပွဲလာကြည့်ပေးတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်เนาะအားလုံးပဲ Good night guys bye bye ပါအဲ့ဒါ agent နဲ့